Faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei taeao ua tatou ulia mai le Aso Tofi le aso 23 o lenei masina o Iulai i lenei tausaga 2026. Ma e matou te faatalofa atu ai i le paia o le tatou atunuu i le tautua lenei a le siufofoga o le laumua o le Samoa Capital Radio. Toe amatalia lana tautua i lenei aso. E alo mai o le tatou sauniga lotu faleaiga, taitaia lea le susuga i le faafeagaiga Reverend Faaluatele Ape Talosaga Savea o le Ekalesia Holy Valley Samoan Assembly of God i Upper Hutt. Usi maia le faafofoga. Maleifua maia Samoa i fanuga matagofie o lenei foi taeao fou. Soifua manuia ma le lagi matafi, tapenaina lea e le Atua mo i tatou. Manatu ua tuanai atuava o le pogisā ma atuvasa o le pouliuli, lafuia mai o malamalama o lenei taeao, ina ua tu matietie le alofa tausi o le Agaga Paia. Na ou manatu lea Samoa o se laolao ma se avanoa lelei ma le matagofie ua le mafai ona faagaloina ai tatou uma, ona o le mana faasoasoa fesoasoani mai o lo tatou Atua soifua mo i tatou. Moni ai le Isaia le perofeta, e galo ea i le fafine lana tama ua susu, na te le alofa ea i le tama a lona manava, ai lava e galo ia te i latou, ae le galo lava oe ia te au. Na manatu lea Samoa ou te valaau atu ma le agaga faaaloalo, aumaia si o tatou ositaulaga i le Atua i lenei taeao. Tapuaiga i le suafa mamalu o le aiga Atua i le lagi, i le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. A o au, ou te faatalitali ia Ieova, ou te faamoemoe i le Atua o lo'u olataga, e faafofoga mai lo'u Atua ia te au. Si o tatou tatalo, lagona le agaga faafetai lenei taeao Agaga Paia, ina ua e toe fafaguina lo matou ola, i le malosi faafouina ua e foai fuaina mai, se mafuaaga ona o lou alofa e le uma lea mo i matou. Uiga lea o tapuaiga faifaipea i lea taeao ma lea taeao, se o matou sulaina lou faamaoni ona o lau tausiga. Matou valaau Agaga Paia, matou te manaomiaina lou mafutaina o i matou, auā le tapuaiga o le afaia nei. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le viiga ua saunia. Faavaleina, faaneeneeina, ia siitia, oe le Atua. Faavaleina, faaneeneeina, ia siitia, oe le Atua. Ia faapaleina, ia faaneenee uma, laulau faiva, gagana uma, ia alalaga, ia uviiga, suesue mai oe, ma silafia, ua silisili lava oe, le ona mea uma. mamalu le viiga. Faafetai mo le viiga i lenei taeao, moni ma le faamaoni e fevalauai moana, patilima laau, patilima vaitafe ae pepese fetu o le lagi, ma lagi fetaliai viiga o le Atua. Faapea foi le tagata soifua lenei taeao, tatou ala fai mai, tatou te viia le Atua. O le tusi faitau ua ou filifiliaina mo lenei aso e mulumulu aufoeina ai foi le folauga o lenei aso. O le tusi a Iosua i le feagaiga tuai. Iosua i lona mataupu e 8, ou te faitauina le fuaiupu e 30. Ona atiae ai lea Iosua o le fatafaitaulaga ia Ieova, o le Atua o Isaraelu, i le mauga o Evalu. Ona atiae ai lea Iosua o le fatafaitaulaga ia Ieova, o le Atua o Isaraelu, i le mauga o Evalu. Le Atua e, e magumagu le mutia, e toulu lona fuga, o au afioga paia, e tumau lea e faavavau, e faavavau lava. Amene. Ona atiae ai lea Iosua o le fatafaitaulaga ia Ieova, o le Atua o Isaraelu, i le mauga o Evalu. Autū faaautuina ai le talalelei mo lenei taeao e faapea, aua le fefe, e tatou te savavali i ni suiga fou. Aua le fefefe, e savavali i ni suiga fou. E tafafao ma lalavale solo o taliga o le tofuga uli, ma tau faalogologo solo i le uiga o iuleo. O loo talatalapipi ma feaveai solo i le matagi, i le faatalatalanoaina o le tele o le suiga o mea fou ua aliali mai i le siosiomaga o le tatou lalolagi lea o loo tatou aumau ai. O ia suiga o le talutalu fou, ua tele ina te'i ai faai'a o le tai papau, o lagona o tagata o le au faatuatua. Peitai ane, i totonu o le talalelei a le Atua soifua, e lē fou o ia suiga fou ma nisi o mea fou ua aliali mai. O le uiga lea ma le aano o tusitusiga a Iosua. E ui lava ina e le o matuā mautinoaina lelei, po o Iosua se perofeta o le Tusi Paia pe leai. Peitai ane, o loo i ai ni tusitusiga o loo masalomiaina o nisi o valoaga faaperofetaga o loo faamaumauina ma tusiaina lea i totonu o le tusi lomia a Iosua. O ia valoaga faaperofetaga ua oni faamaumauga o se maliliega na faataunuina ma faatinoina e tagata Iuteia. O le vaega tonu la lea o loo lilifa ai nisi o talitonuga o tagata e toatele o Iosua o le perofeta. Ae pau le vaega o loo ua matuā faamaoniaina o Iosua, o ia o le taitai au fou, ua saunia e le Atua mo ni suiga fou. Manatua foi lona uiga faalauaitele Samoa o Aikupito ma lona siosiomaga ma lona lalolagi, o se ata faamaumauina o ni vaegamea ua tuai, ua faatusaina o se lalolagi tuai. Le lalolagi tuai lea ma le siosiomaga o mea tuai, o loo ua noanoatia ai le saogalemu o le nuu o le Atua. O le o ese mai la o Isaraelu mai Aikupito ma le oti ai o Mose, o se ata manaia lea ma le manino lea o le matuā fuli o tatou tua i le lalolagi tuai ma ona suiga tuai ma mea tuai. O Aikupito le lalolagi tuai sa tatou nonofo pologa ai, Aikupito le lalolagi tuai, o le ata o mea tuai sa tatou nonofo toilalo ai. Faapea le tala a le Tusi Paia, ua tau le taua a Iosua ma le tupu o Ai. Ona manumalo a'ia'i lea o Iosua i lea taua. Ona fai mai lea o le tatou tusi faitau, Iosua le 8 fuaiupu e 30, ona atia'e lea Iosua o le fatafaitaulaga iā Ieova le Atua o Isaraelu i le mauga o Evalu. Mana'o ina ia e iloa le vaega lea Samoa. E le o se faatonuga mai le Atua iā Iosua ia fausiaina se fatafaitaulaga i le mauga o Evalu. Ae o le manaoga o Mose a o le ioti o le taitai lea o Iosua, ina ia fausiaina ma faatuina se fatafaitaulaga i Evalu. Teutelome 27, fuaiupu muamua e oo i le 5, mai ua fai atu Mose ma toeaiina o Isaraelu i le nuu, a outou sopoia atu le Ioritana, ona outou faatuina lea o nā maa i le mauga o Evalu, ma ia atia'e foi i lea mea le fatafaitaulaga mo Ieova lou Atua, o le fatamaa lea. O lona uiga, o le faatuina o le fatafaitaulaga i Evalu, o le faailoga lea Samoa, o le sopoia atu e le nuu o le Ioritana, ae ulufale i Kanana le nuu folafolaina. O Kanana Samoa, o le ata o le lalolagi fou lea i lagona ma manatu o tagata o Isaraelu. O se ata foi lea mo i tatou. O Kanana, o le ata o suiga fou. O Kanana, o le ata o se olaga fou. O le gata foi lea, o se mea fou foi lea mea i le olaga o Iosua, o lona fausiaina lea o se fatafaitaulaga fou. O le uiga lea o le igoa o le fatafaitaulaga na fausiaina e Iosua, o le fatafaitaulaga o le faafouina, po o le fatafaitaulaga o se amataga fou. O le fatafaitaulaga fou la Samoa e faaulufale i ai Isaraelu i totonu o le nuu fou o Kanana fou. O le fatafaitaulaga fou mo suiga fou i totonu o le nuu fou mo Isaraelu. Uiga moni lea o le faaautuina o le talalelei lenei taeao. Aua tatou te fefefe, e tatou te savavali i ni suiga fou. Aua tatou te fefefe e fai suiga fou. Le a tatou sauni atu foi mo galuega faatino lenei aso. Aua e te fefe e fai ni suiga fou e faataunuuina ai au fuafuaga o lenei aso. Afai o lo o e matuā mafatia ma e matuā pologa ona o lou tumau pea ma tamau pea i ou talitonuga tuai. Afai foi o lo ua e matuā ma'i ma gasegase tigaina tulou ona o lou taofiofi mamau pea i le lalolagi tuai o e i ai. Fautuaga le talalelei lenei taeao. Aua, aua, aua tatou te fefefe, tatou te savavali i le ala fou. O le uiga moni lea o le tala a Iesu na i le Mataio 9 fuaiupu 67. Fai mai Iesu, e leai se tasi na te fonoa le matuā ofu i le ie fou, auā e masae le ofu i lona fono, ona atili ai lea ona masae. E lē utufia foi le uaina fou i le fagupa'u tuai. A faapea, ona pāpā ai lea o fagupa'u, ona masa'a lea o le uaina, e maumau foi fagupa'u. E matuā alagatatau le fono fou i le ie fou. E matuā onomea foi le uaina fou i le fagupa'u fou. Onomea foi suiga fou i se faaaliga aumai o ni mea fou, o lona uiga Samoa, a faaali mai le lokou o ia o le ola fou mo se faamoemoega fou ma ni mafaufauga fou mo i tatou. O lona uiga, e matua manaomiaina oe Samoa se tagata fou. Faamalosiau o le talalelei lenei taeao, afai ua tatou molimauina ua fou suiga ua aliali mai, ia e faataga le Agaga Paia o suiga fou, ma te taitaiina oe e te ulufafo ma ulufale i lenei aso fou, i le matautia o le Atua o lo o ia tapenaina suiga fou. Fai mai Solomona le poto, e leai se mea fou i lalo o le la. Ae tali Paulo le aposetolo o Samoa i le 2 Korinito mataupu e 5 fuaiupu 17, o lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma. I le suafa o Iesu. Amene. O le a tatou faaiu i le tatalo. E lē faaitiitia le agaga o le faafetai atu ia te oe Agaga Paia, ona o lou faamaoni le molimoli maia o au Afioga Paia, matou taliaina ma le agaga faamaualalo, ina ia aua ne i o matou atuatuale pe matou te fefefe, pe a oo mai suiga o mea fou, lea ua matou vaavaai ma molimauina i le matou lalolagi, lea o lo o matou ola ai. Faafetai Agaga Paia ona o lou faamalosiau mai o matou tagata aumau i lenei ola. Faafetai i le ola ma le malosi. Faafetai ona o le faaatoatoaga o lau faamalologa i lo matou ola. Faafetai ona o ala eseese o lo o ua e faamanuia mai ai mo i matou. Faafetai tele Iesu i lou tapenaina o le faaolataga ua faaolaina ai o matou agaga a o matou i ai i lenei lalolagi. Faatoese ma le agaga faamaulalo ina ia e faamagaloina lo matou ola aumau. Matou te talitonu ua lava ma totoe lou maliu o lou alo pele o Iesu, lona toto paia na ia manumaloina ai le satauro, le oti ma le tuugamau, e ui magalo ai matou. Agalelei mai oe ma faamanuia mai lau afio i lenei aso ma ona galuega fai. Faamanuia le aufaigaluega totofi o le talalelei, faamanuia i fetu ea o si o matou atunuu, ona o lo latou soifua matutua. Faamanuia ia matou fanau uma lava. Faamanuia i le ofisa galulue o le matou leitio faasalalau ma lona pulega. Tatou a ma oe Agaga Paia i lenei aso. Iu lenei aso ina ua po, tumau lou alofa i luga ia i matou, foi le viiga ia te oe. Auala atu lenei tatalo ia te oe Iesu. Amene. Viia le Atua i lenei taeao, Samoa le atunuu pele lona ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou sauniga lotu faaleaiga. Na avea ai le susuga i le faafeagaiga Reverend Faaluatele Ape Talosaga Savea o le Ekalesia Samoa Holy Valley Assembly of God i Upper Hutt i lenei taeao mo tatou ositaulaga. Ia momoli ai tatou i luma o le nofoalii o le alofa tunoa i lenei aso. Momoli le agaga faafetai ma le faamalo i lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai mo talosaga molia talosia ai lo tatou atunuu, feau ma galuega o lenei aso, ae a le upu folafola a le Atua, to matauina ai pea i tatou. Le tatalo saga faamanuia pea le Atua i lau susuga i le faafeagaiga, le faletua le nofo alo, tainane le tapuaiga a le Ekalesia, manuia tele lenei aso. Pesepesega faaleagaga mai le Katinas Iesu e ua faafetai toe taliu mai le polokalame o le ata o le taeao. Tautua ma ona siufogo le Lomua i Wellington. Iesu e ua ou sau nei, ua le mafai ona ou faagaloina lou alofa e silisili ese. Taimi ou te faagaloina faamanuiaga ua e saunia, faafetai i lou alofa. E ui ina faigata, ua ou iloa nei, ua na o oe Iesu. O Ou te sai. Ua ou sau nei fakamaualalo, sisii ou lima ia te oe. Iesu e faafetai i lou alofa, i mea uma ua e faia, ona o oe lou faamoemoe. Iesu e faafetai. Oh. O le alofa ua e faaalia i luga o le sa tau ina ia faamagaloina o au agasala. O ai au se tagata faatauvaa, ua e manatu mai ai alofa tunoa, ua e foai mai. E ui ina faigata, ua ou iloa nei, ua na o Iesu, ua na o Iesu, ou te sao ai. Ua ou sau nei, faamaualalo, Iesu, Iesu e faafetai. I lou alofa, i mea uma, mea uma ua e faia, na o oe lou faamoemoe. Iesu e faafetai. Aua nei ia te au lou viiga, ae ia faafoi i le Tama. Faafetai, o le pese o lou nei loto. Faafetai i mea uma. Ua ou sau nei, faamaualalo, sisii ou lima ia te oe. Iesu e faafetai i lou alofa. I mea uma, o na oe lou faamoemoe. Iesu e faafetai. Faafetai i lou alofa. Faafetai, Iesu e faafetai. Atoa ma lou agalelei. Faafetai, Iesu e faafetai. Iesu e faafetai. Faafetai Iesu. Lou Alii faafetai i lou agalelei. Iesu e faafetai. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Moe. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Siufoga laumua, ata o le taeao. Ia, le polokalame na ata o le taeao, Laugh of the Morning, tautua mai o le siufoga o Lomua i Wellington, le Samoa Capital Radio Te Ofo Ia, ma faatalofa atu i lau fita faafofoga Samoa i lenei foi taeao tatou lia mai le aso Tofi, ia, le aso 23 o lenei masina Iulai i lenei tausaga 2026. Fiafia e faailoa atu foi i lo tatou atunuu. Ia, maua le avanoa ma te faatasi atu ai ma le susuga le alii aoao, ia, le tofa ia Silia Laei, Simona Seumanitafa lenei taeao, ia, aua le tatou polokalame. Malo le soifua manuia i lau susuga le aoao, Silia Laei. Ia, tau fai faamalo lava i lenei taeao. Soifua manuia i lau susuga i le alii faifeau. Ia, failauga o le talalelei. Malo le soifua manuia, malo foi le lagimatafi i lenei taeao. Viia le Alii i lenei taeao. Ia, lau susuga le aoao Silia Laei, viia le Atua ua tatou toe feiloai foi. Ia, i luma o nuu, ia, aua foi le faafofoga mai o le tatou atunuu i luga o peau galugalu o le ea. Na, o foi lau tala lea na fai nei i le taeao ina ua ta feiloai e, o pei ua lea ua ou sau ua, o pei ua ua ou fiafia foi lele ua, o lea ua ese foi le siosiomaga lea ua ou i ai i lenei aso. Ua leva foi ia aso ta te le i toe paga, ia lea ua ta tapaga mai lenei aso 23 o Iulai. Ah, ia, ae maeu foi le vaavaai atu foi i lau susuga e Tai. tumau pea o lau fofoga lalelei ma lau fofoga tausaafia ma le ataata i le taeao. E faaosofia ai foi le malosi ma le fiafia e galulue i lenei aso. Ae malo. Ia le alii. Sili na e maualuga le aoina o le masina. Malo faafetai i lau susuga le aoao Silia Laei. Manaia foi e avatu foi i lena itu e Ia. a feiloai foi le tatou atunuu. Ia, faafetai malo. Ia, e fai foi au ma fofoga o le latou leitio faalogologo le siufofoga o le laumua. Ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu i le paia o le tatou atunuu ma le ifua mai faguga lelei lenei taeao matagofie. Ia, faatalofa atu ia i le paia le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faamaota le malu pe faa o lo o fitaituga i le galuega a le Atua i so o se fatafaitaulaga ia i totonu o le laumua nei Wellington aemaise foi o Aotearoa nei ia po o fea foi tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga. Ia malo le tauatai, malo le faatoatoa i le galuega. Faatalofa foi i tamā ma tinā matua o toe ulutaia o le tatou atunuu. Ia o lo o po fala ma ula le mulila i maota ma laoa e tapuaia foi le alofaiva o le tatou atunuu, fegasoloai aemaise foi o fanau i aoaoga. Ia malo le soifua manuia ma le lagi matafi i lenei taeao. Faatalofa foi i le lautele o le tatou atunuu o lea foi ua aga atu i feau ma galuega masani, ia aemaise foi i latou o lo o faia pea le tautua i totonu o aiga, ia aua le tautuaina o tatou matua nofo aiga. Ia faatalofa atu foi i fanau, lea foi ua agai atu i latou i a latou aoaoga i lenei aso, ia matou te faatalofa atu, ia toaaga i le aoga e aua le o atu nofonofo ia ma tietie pasi ae le o i le aoga. Ia, o tatou paaga o lea e faafofoga mai i luga o peau galugalu o le ea, ia, o fea lava le tafa, po o fea lava le atunuu o lo o e maua mai ai tatou faasalalauga, ia, i lenei taeao, ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu i le Suafa Manumalo Iesu Keriso, le ao o le Ekalesia i lenei taeao. Ia, talofa, talofa, talofa lava. Malo faafetai i lau susuga le aoao Silia Laei. Viia le Alii ua tafeiloai foi i lenei taeao. Ia, ua tatou i ai le tau malulu ia, i lenei foi taimi. Ia, o le faamanatu masani lava lea o lo o ave i le taeao taitasi. O le laei e le laei tatau, pei ona vaai mai foi le atunuu i lenei taeao, ia, o ta laei mai. Ia, o le o laei o le tau o le malulu. Na, e la e faapea ia le atunuu faapea, sole lea la popoa mai le aualii, ae le iloa o lea e taitolu taofu i le taimi lenei. Ah. Ia, ia pei o le tulaga lena, o lea lava e o tatou amata na vaaia le suiga maiga o le malamalama. Ia, moni. Lea ua amata ana oso mai le la, ia, o lea lava ua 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 taeao po, o lea ua vave na oso le la malamalama mai, o lea ua amata na afa le lima, ua amata na, na sau le taeao segisegi e pei ona, a, ia, a o lea lava e tumau lava le malulu. Moni. Ia, o le ala foi lea e tau lava foi ona faaeteete ai tatou, ia, aua pei o le, o le agai agai i luga o tausaga ua matutua tausaga, ia, e ese foi le faalogoga o le tino i le pai mea o le malulu. Aua o le ituaiga malulu ia, le ituaiga lea i outou i le taimi lenei, e pei lava e le malulu i le fa, a, ia, aemaise outou ia sa ola ma soifua i inei i Niu Sila. Ia, e pei o le ituaiga tau foi lea na ta sau foi ta ita o talavou. A, se, se fai mai e malulu, masani foi le tino. A, a lea la ua toe faalogologo atu, a, leai alii. Ua iloa i i ituaiga tulaga lea ua matua foi tausaga. Ia, ae pei o le tulaga lena, lea lava e mafanafana i latou o la e usu faigaluega. Ia, moni. Ia, ua atu foi faigaluega, ia, aemaise lava i latou o lea e faigaluega i galuega i fafo. Ia, aemaise foi o totonu o fale kamupani faigaluega. Ia, e pei o latou foi lea i totonu o ofisa, ia, la e o atu matua mafanafana lelei totonu o ofisa. Ia, aua foi ia latou kesi ma latou nofonofoga la e fai. Ia, ae malo, malo, o lea ua fegasoloai le atunuu. Moni. Lea foi ua tavaai atu i fafo, ia ua amata foi le pisi mai le auala i luma atu o le tatou ofisa nei. Ia. Moni lelei. Ia, la tatou tali mea faasolo i le tatou polokalame lenei taeao. Ia. Talo le tau, talo le tai, suiga o le tupe, avanoa faamanuiaga o soifua ma aso fanau. Ia, tatou faalogologo foi lea i mea na tupu i lenei aso i le tala faasolopito o le lalolagi. Tali Toilaevalu o tatou talafou ma tatou tala mai Samoa. Faamatino le tatou tautua i lenei taeao. Penina Tiafau, talofa Samoa. Tiafau lenei ua sa'o. O le vaaiga i le tala o le tau i lenei aso, valoia foi o le Ofisa o le Vaai Tau, le Met Service i lenei aso mo Aotearoa Niu Sila, tatou amata atu i le laumua i Wellington. A ua oo nei taimi o le taeao e ono vaai le mata o le la i se taimi o lenei aso, faasolo atu i le aoauli ona toulu foi nai uaga i le aoauli, faasolo atu i le afiafi ananei. 14 tikeri le fua o le ea maualuga faamauina i le aso, 11 i lona fua o le ea maualalo. Vaaiga i le aso a taeao le aso Faraile lea i le laumua, valoia le Ofisa o le Vaai Tau, ia o le a timuga, mafa foi i nisi o taimi, ia ma faamalumalu uiga o le tau i le aso a taeao i le aso Faraile, faasolo atu i le faaiuga o le vaiaso i le aso Toonai, faapea foi i le aso Sa. O le vaaiga i le tala o le tau i le aai tele i Aukilani i lenei aso, toulu nai uaga i lenei taimi o le taeao, ia ae vaaia le mata o le la i se taimi o le taeao nei faasolo atu i le aoauli. Faapena foi uiga o le tau i nai Hamilton, Tauranga, Rotorua, Gisborne, Taupo, e le gata foi nei New Plymouth i lenei aso. Nei pia sulu matagofie le la mo outou, ia, nei ao lenei taimi o le taeao, ia, ae kilia lenei taimi o le aso, faasolo atu i le aoauli, ia ma le afiafi ananei. Masitone sulu matagofie le la mo outou, faapena foi Palmerston North i lenei aso. Mo Tuisauti Nelesoni, valoia le Ofisa o le Vaai Tau lenei aso, lagi lelei le tau mo outou, faapena foi Blenheim, Sevagana ai Westport ma Franz Joseph, mamafa timuga mo outou i lenei aso, faamalumalu foi uiga o le tau. Le aai o Keriso i Christchurch, toulu nai uaga lenei taimi o le taeao, ia ono kilia se taimi o le taeao nei, vaaia le mata o le la i se taimi o lenei aso faasolo atu i le aoauli. O uiga foi nā o lo o faamauina mo Timaru ma Dunedin, faasolo atu i nai Invercargill lenei aso, vaaia le mata o le la i se taimi o lenei aso, toulu nai uaga i le amataga ia o le taeao nei. Faatalofa atu i si o tatou atunuu i Samoa, ia, o le ripoti o le tala o le tau mai Mulinuu i lenei aso, sulu matagofie le la mo outou i Samoa i le aso, 30 tikeri le fua o le ea maualuga faamauina mo le aso i Samoa. Nai o tatou uso i Tokelau, o uiga foi nā o le tau lenei aso mo outou, lagi lelei le tau, ia, i lenei aso 28 tikeri le fua o le ea faamauina mo Tokelau i lenei aso. Tatou see mai le tala o le tai, gataifale o Wellington i lenei aso, o lo o pe le tai i le taimi lenei, 3 minute e te'i le itula e 6 ona pe le tai i Wellington. Faatoa toe sua le 19 minute e te'i le itula e 12 i le aoauli nei. Ia ona toe pe lea i le afa o le itula e 6 i le afiafi ananei. Gataifale o Mana ma Porirua lenei taeao o lo o sua le tai. O le 17 minute e te'i le itula e 4 na sua ai le tai, faatoa pe i le taeao nei i le afa o le itula e 10. Toe sua lea i le toe 9 minute i le itula e 5 i le afiafi ananei, ona toe pe lea i le 1 o le minute e tea ai le itula e 11 i le po ananei. O le tala lena o le tai, tautuana le saogalemu, ofu faaola i luga o vai ma ogasami, tautuana le taimi tou te tuva atu ai, ia ma le taimi tou te fuafua toe taliu mai ai, logo le aiga, ave se telefoni feaveai, ia ma fua uma faiga faiva ma fagotaga i tulaga o le tau. Ia manuia ia faiga faiva o lenei aso i le tatou atunuu. Tatou see mai le Tala o le Tupe o lenei taeao, o le Faletupe le ANZ o lo o avatu ai tatou Tala o le Tupe i aso taitasi. Tasi le tala Niu Sila i lenei aso, maua le tupe Ausetalia e 87 sene. 87 sene. O le malosi o le tala Niu Sila i le Malo Amerika, ia po o le Malo tele i lenei aso, na o le 52 sene e maua ai, 52 sene. Ia, a mo Samoa i lenei aso e pei ona auina mai foi ai le tatou ripoti, tasi le tala Niu Sila, maua le tupe Samoa tala 47 sene. Ia sina paua le tatou tala i le ANZ. Ia e manaia lou asiasi pea i nisi o auaunaga pei ona i ai le Digicel, le Click X ma le MyCash. Manaia latou rate aua le lafoina o tou seleni. E faafetai le agalelei le au mafola, ua sao i nai o tatou nuu ma afioaga i Samoa, o ekalesia foi pe a valaau mai, ia ae a nai o tatou matua ma aiga, ia o outou manuia na, manuia lafoina o tou seleni i lenei aso. O le faamanatuina foi lenei o aso soifua i latou uma ua aulia mai o latou aso soifua faamanatu i lenei lava aso. Ia, matou te faamanuia atu o outou aso soifua, ia faaopoopo pea e le Atua o outou nisi tausaga se tele mo outou, maua le malosi tino, silisili le malosi faaleagaga, ia aua le feagai i tiute ma tofi ua tofia ai. Ia, a o le tusi lenei ua maua mai i le Tusi Paia e faalaeiau foi ma taialaina ai le folauga, ia, i lenei foi vaitau o le tausaga, Maua mai lea i le tusi o Roma o lona mataupu e 8, a o le fuaiupu e 37. A ua tatou manumalo a'ia'i i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. Ia, lea lava ua aumai e Iesu lo tatou manumalo, ia, e ala i lona sosofaina o le satauro ma le tugamau, ia, ua toe tu manumalo mai mo i tatou, tatou manumalo faatasi lena, taiala ai foi i tatou, faamalosiau mo i tatou. Alofa tele, ia, ma ia manuia o tou aso soifua. A o le pese lenei, ia, e taina atu mo outou. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu o le vaaiga nei mea na tupu lenei aso i le tala faasolopito o le lalolagi ua tatou lia mai le aso 23 lenei o Iulai. O le aso o le tausaga 1851, faamauina i le tala faasolopito o Niu Sila, ia, lea sa i ai se faalavelave i luga o Gasami, ia, na faaletonu ai, ia, pe na magoto ai, ia, le vaa lea igoaina o le Maria, ia, i ina i le Cape Terawhiti, ia, i le motu i Saute, ia, o le aso la i le tausaga 1851, e 26 soifua na maimau ai, ia, i le agai mai o le vaa lena o le Maria, e agai mai nei Wellingtone mai Saute, ina e latalata ane i Cape Terawhiti, le aso la i le tausaga 1851, ia, o i na amata ai ona toe faatumauina, ia, ma laga mai ai le faatuina ia o ni moli i le ava, ia, e mafai ona faatonutonu ala, ia, i vaa e agai mai i lena vaitau le 1851. O le aso o le tausaga 1952, o le tamaitai suafa ia Yvette Williams, ia, o le uluai tamaitai lea ua mauaina le pine auro i le Olympeka, ia, i le taaloga lea o le long jump. Ia, o le aso o le tausaga 1952, ia, na ausia ai le tamaitai Yvette Williams, le uluai tamaitai Niu Sila, ia, ua mauaina se pine auro i le Olympeka, ia, na manumalo i le taaloga lea o le long jump. O le aso o le tausaga 2015, ia lea faatoa maua ai e le faalapotopotoga lea NASA a Amerika, ia i ai foi le isi paneta lena e taua, ia po faaigoaina e latou Kepler 452b. Ia e pei e pei e i ai ona vaega e ono pei o nei a tatou i le laueleele lenei, ia o le mea ua oo ai le suesuega ia a le NASA latou i le 2015, ai e i ai se isi paneta e pei lava o le laueleele lenei o lo o tatou i ai, ia ua latou mauaina faaigoaina foi o Kepler 452b. Ia ma le tala mulimuli o le aso le tausaga 2021, le aso 23 o Iulai 2021, ia lea sa aumai ai le iuga a le Faamasinoga i Samoa, ia lea na faamautuina ai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi lea ua tu i le foe, ia ma lea na avea ai le uluai tamaitai Palemia o le Malo o Samoa le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. O le aso la i le tausaga 2021, lea na aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga, ia e faatumauina le faaiuga o le faiga palota lena tausaga, ia mo le Vaega Faaupufai a le FAST, ia ma avea ai ia le Afioga i le Sao Faapito ma le uluai tamaitai Palemia ia o le Pasefika i lena vaitau. Nisi na o tala mea na tupu i lenei aso i le tatou falepisipito o le lalolagi. Toe maua le isi faaopoopoga i le aso a taeao. Faafetai. Le fale na ia moa lau iula e pou i toa fale o le Atua Poupou i le alofa tunoa Lana silafaga paia Ua fesilafaia i taua Lona malamalama O lou ola lea ma lou soifua. Le tapau e i le lagi ua le faapitu manu ia tasi. Le toto le tamai mamoe e togi olaina ia uma oe. Lona toe tu manumalo o se tala faasolopito. Tulai mai a tatou mua ia ma faasao. Malie, malie. Mua fale i moana, tua fale i le papa. Maatui ma le maatala fola i lo tala. Siufofoga ua oo mai, tulai e savali ai ou sevae e faaaogaina ou te aumai. Se Siuvaga matagofie o le tina ia Annie Grace, le fale na ia Moa. Ina ua toe 2 minuti toe ni ona taleo le itula e 8 lea ua tapena mai tatou talafou e ma tatou tala mai Samoa lenei taeao. Ia. Faatalofa atu i lau ave pasi. Ei. Ua ou manatua ina ua atu pasi atu le pasi lea alu atu. Ia, i latou o lo o tautuaina le mamalu o le tatou atunuu i luga o taavale afi. Ia, o ave pasi ma ave taxi. Upa. Ia, upa. Ia, manatua faifai malua o tou faiva lenei aso. Ia, ma ia lau mataataata. E le mafai ona tuua i lalo le latou galuega. Ia, o se galuega e pei e foliga e faigofie, ae le faigofie. Moni. Leaga e eseese foi ia le siosiomaga ma amioga a tagata e faaali i totonu o pasi aemaise foi totonu o taavale laupasese. Moni lelei. Ia, ia maua pea e outou le onosai ma faaaoga lelei le matagofie o le aso lea foi ua manaia le aso o vae. Ua amata ona suluia mai uluulu o laau i le vaavaai atu i le matagofie o le la lenei aso. Moni lelei, ia lea ua agai atu foi nei matua e momoli nai fanau i aoga lenei taeao. Ia o fautuaga masani lava ma le lapataiga foi masani. Ia le saogalemu ma le saosao e tatau ona i ai i le faatulagaina ia pe a latalata atu i luma o aoga. E i ai le taimane lena o lo o i ai. O lona uiga e pasi loa le taimane, lona uiga ua tatau ona i lalo ifo o le 15 i le 20, ia le kilomita i le saosao i le itula e pei ona faatulagaina, ia i latalata ane i aoga mo nai fanau i lenei aso. Manatua e i ai kolosi. E i ai taimi e tuai mai faiaoga, ia a la ua fia kolosi tamaiti, tatou la ave taavale e tatau ona tuu le avanoa ina ia kolosi ai ma le saogalemu nai fanau aemaise matua. Taua tele, aemaise lava le au savali lea ua vaai atu foi i fafo o le tatou ofisa lea ua amata foi ona tui ia se vae savali ma ua agai foi e faamalositino i lenei taeao. Na, manuia tou savaliga. Ia, atoa loa le 100 mita, ia ua lava i te i se isi, o lea malulu. Te uma foi le ta polokalame ta o ta savali. Ioe, o le a se malu o le taeao, Sililaei? Ia, afai foi o lea ua le taeao, pe afai o lea na tapena mai ni faipula ananafi, o le suafa'i lava le taeao. Ia, ona fai loa lea o le toast e alu ai le suafa'i ma le, ma le fuamoa a le toeaina ma le lomatua o lenei taeao e sui ai. O le suafa'i foi oi o le polesi ananafi. O le polesi ananafi. Tasi. Ia, ua e susu mai o le suafa'i lenei taeao. O le taumafa lena a le susuga ia Tasi. O le polesi. Lau loa le tama e faatau lava taga polesi i le tele o. Ia, ae lau faafofoga mai, ia, tasi vai sau suafa'i fai lenei aso, na e tele le faipula i faleoloa i le taimi lenei e faaaoga i ai, ia aemaise foi o nai matua. Ia, la tatou alo i tatou telefoni ma tala mai Samoa tatou faasoa pe a maea tatou telefoni nei taeao. Faatalofa atu lenei aso tofi lo tatou atunuu i le isi faaopoopoga o tala mai Samoa, usi mai le faafofoga. O le umia e alo ma tama fanau o le atunuu o tofiga maualuluga ma faauluuluga o pisinisi ma kamupani faapena foi faalapotopotoga faava-o-Malo i atunuu i fafo. O se laasaga taua tele lea mo taumafaiga ma le agai i luma o alo o le atunuu. Pei foi ona ua faalauiloa faalauaitele ai le faasee ane o le isi foi alo o Samoa e faauluulu i ai le faletupe o le PSP i Samoa nei, lea foi sa seei ai le isi foi alo o Samoa ia Taituuga Maryanne Lameko Vaai. O le tamaitai ia Jennifer Ula Fruin, o se tasi o sui sinia o le faletupe o le PSP i le atunuu, na ia muai faafetaia le lagolagosua a lona aiga, aemaise si ona tuaa ua faiilagi le folauga, le tama ia Tunumafono ae Faalata Ula, ma le tina ia Maria Walter Ula, faatasi ai ma si ona tina ua faiilagi le folauga ia Jennifer Marion Lincoln Ula. Faapea foi lea sa faauluulu i ai le faletupe ia Taituuga i lona foi finau, lea ua faasee atu ai le faletupe autu o le PSP i Papua New Guinea e tauaveina tofiga maualuluga o lea foi pisinisi. O Jennifer ua 20 tausaga o galue ai i le faletupe i tulaga faataitai, e aofia ai ma lona 10 tausaga o le tomai i tulaga tau teugatupe, ma le 10 tausaga i le auaunaga tau inisiua. O se tasi foi o sui o laulauāfonu a nisi o komiti a le Malo, faapea foi ma le Pasefika. O lo o tuliloa e Autalafou se tasi o mataupu e tulai mai i le afioaga o Leauvaa, o se tama na faaoolima i ai nisi o le afioaga lava, ma e sa taofia ai le maota gasegase Ulumotootua. Na faailoa e le paaga faamoemoeina e Autalafou, sa i ai lava teuteuga na faia i tua, ae sa le i mamafa tele i mafaufau o aiga le faalavelave na tulai mai. Peitai ua toe laga le mataupu lenei ma oo ane le Matagaluega o Leoleo, ina ua maliu le sa taofia le maota gasegase Ulumotootua. i nai aso mulimuli ane. O le a tuliloa e autalavou lea mataupu. Ua faamaonia mai e le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataualesa Samuelu Afamasaga, e le i oo atu se mataupu na fesiligia e le au tusitala o se tagata faigaluega i le vaega o nogatupe a le NPF o lo o masalomia i lona toesea lea o se seleni e silia ma le $100,000. A o nisi lava o suesuega faalotoifale a le Faalapotopotoga o le NPF o lo o maua ai ni teugatupe se tolu o lo o vaevae i ai le seleni pei ona taua. Ma e i ai foi le sootaga o le o lo o masalomia ia i latou e ana teugatupe ia e tolu, na vaevae atu i ai le $70,000, o le $20,000 ae $30,000 i le isi. O se mataupu o lo o faaauau i ai suesuega faalotoifale a le Faalapotopotoga, a o faagasolo ai le latou galuega faaokika mo le sueina o tusi o lenei tausaga. Ua faagasolo nei le laasaga mulimuli a le Ofisa o Faiga Palota i le silia ma le 6,000 i latou ia ua faamauina i le lisi na resitala ae le i palota, ma i latou foi sa tatau ona palota ua agavaa ae le i palota foi i le faiga palota tele ua mavae atu. O i latou ia silia ma le 6,000, ua tuu i ai le avanoa e susu ane ai i le ofisa seia faailoa mafuaaga na le palota ai, ma ono toe faia ai ia se fesuiaiga pe afai o lo o talafeagai i ni tulaga le maalofia na afua ai ona le faatinoina le latou palota. Ae pe afai ae le susu ane i latou mo le valaauga mulimuli lenei, o le a tuuina atu loa i ai le faasalaga tupe e pei ona ua uma ona aiaia e $100 mo le tagata na resitala ae le i palota, ae $2,000 mo le tagata e le i resitala ae toe le palota foi. Ae pe afai ae le faatinoina foi lea tulaga, o le a faasee atu loa o latou suafa i lalo o le Tulafono e faia ai lo latou faaiuga. Ua faasalalauina faalauaitele mai e le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, o le malaga atu a le Afioga i le Taitai o lo tatou atunuu e feiloai atu i tama fanau a Samoa o lo o galulue i galuega faavaitaimi, e le gata e faamalosiau ae apoapoai atu foi ia i latou i tulaga uma e puipuia ai le igoa tauleleia o Samoa i kamupani o lo o galulue ai ma atunuu i fafo. A o faasalalauga a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, ua faailoa ai se finagalo faaalia o le Afioga i le Taitai o lo tatou atunuu, o le a faaitiitia avanoa mo i latou i lalo o le polokalame lenei mai i le 6,000 i le 3,000 i le tausaga. Ma o se suiga o le a amatalia ia Fepuari o le tausaga fou. Na maua foi le avanoa e feiloai atu ai i pule o ia faatoaga o lo o galulue ai tama fanau a le atunuu, ma o latou faaalia ai i le Taitai o lo tatou atunuu le lelei ona faatino e alo ma fanau a Samoa galuega, ma o lo o faamalieina ai latou ma faaauau ai pea lo latou moomia o nisi mai lo tatou atunuu e galulue i o latou faatoaga. O tala fou ia, manuia tele lenei aso Samoa, faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo le aso 23 Iulai 2026. Na faaalia e le Palemia Tuisinave Maulumoto'otua Christopher Luxon e leai se tofiga Minisita o Stuart Nash pe afai ae manumalo lana vaega i le faiga palota pei ona ia faaalia i luga o upega o fesootaiga i le pō anapō. Talu ai tala feaveai e faapea ua faamavae a Nash o se sui tauva mo le New Zealand First. Na faitioina Nash e faipule i le Palemene i le Aso Lulu ina ua ia saunoa e faapea e pai ē le faipule o le National i Napier ona e 9 masina e le faigaluega ae maua pea lona totogi. Peitai, e 6 masina na malōlō ai le tamaitai faipule o Katie Neiman mai le Palemene ina ua fanau lana pepe. Na faaalia e Luxon, tusa pe moni pe le moni foi lipoti o le faamavaega a Stuart Nash o se sui. sui tauva mo le New Zealand First, peitai ua ia faamanino e leai sona tofi minisita i lalo o lana faigamalo. Ae na faaalia le Taitai o le New Zealand First, Vaovasamanaia Winston Peters i luga o upega o fesootaiga i le po anapō, ua o latou taliaina le talosaga a Nash e faamavae ai o se sui tauva i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le New Zealand First. Muamua atu ona saunoa ai Nash e lē faatoese i ana tala na fai. Na saunoa le faipule o le Act, Laura McClure, le e ana le pili e taua le Deep Fake Bill, o le uluai sitepu lea e uunaina ai faipule ina ia manatunatu i le faalautelega o Tulafono talafeagai faapea nisi aoaoga ma Tulafono e faapitoa mo le Artificial Intelligence po o le AI. O le deep fake, o ni ata, o videos po o ni leo tau faasese ua gaosia e le poto faafoliga o masini komepiuta po o le AI ma faafoliga mai ai o ni mea moni peitai e lē moni. Na pasia lea pili lona faitauga muamua i le masina o Me ma na lagolagoina e vaega uma. O le a faalautele ai foi le uiga faaletulafono o se ata lē talafeagai e pueina ma tuu i ai nisi ata po o ni videos ua sui e le AI e aunoa ma le maliega o se tagata o lo o i ai i le ata. Na saunoa le tamaitai faipule i le aso ananafi i luma o le Komiti Faa-Palemene o se luitau tele mo leoleo le faia o se moliaga i lalo o le Tulafono o lo o i ai nei e faasaga i se tagata e na te faia se ata ma faaaoga i ai se faiga faapea ona faasalalau lea ona e tatau i leoleo ona folasia se faamaoniga e iloa ai o le ata na faamoemoe e faamanualia ai se isi tagata. Na saunoa McClure, ua molimauina le vave ma le saosaoa tele o le tekonolosi o le AI, po o le poto faafoliga o masini i nei tausaga ua tuanai atu, ma ua tele lava ina faaaoga e gaosi ma fai ni ata mataga ma ogaoga tele ona lafo solo lea mo ni mafuaaga le talafeagai. Ua faitioina le Sui Taitai o le Labour, Carmel Sepuloni, le faigamalo ona o tuuaiga e faasaga i pulega nuu e faapea o latou ua mafua ai faafitauli i le tau o le soifuaga. I faamaumauga a le Stats New Zealand na faalauiloa i le aso ananafi, na taua ai na siitia i le 4.1% le tau o le soifuaga i le tausaga, o se siitaga maualuga i le silia ma le 2 tausaga, a o siitia ai le tau o suauu talu ai le tau a Amerika ma Iran. Na saunoa ai le Minisita o Tupe, Nicola Willis e faapea, ua mafua le siitia o ia fuainumera ona o le Peresetene o Amerika Donald Trump, ma e le mafai e le Malo ona puleaina le tulaga faaletonu i le tau faava-o-Malo o le suauu. Peitai, e le na o suauu na siitia ai le tau o le soifuaga, na siitia foi le tau o le eletise i le tausaga i le 12% ma le 9%. Na saunoa Willis, o le fuafuaga a le Malo e faatapulaa ai le siitaga o rates a pulega nuu i le 4% i le tausaga, o le a fesoasoani tele e tuuitiitia ai le faigata o lo o i ai. Ae na saunoa Sepuloni, na siitia e pulega nuu lafoga po o rates ona ua o latou feagai ma ni tulaga faigata tele i le tau o le soifuaga. Ua soona faafaigofie e le Malo le mataupu. E le mafai ona latou faafoia faafitauli o le siitia o le tau o le soifuaga ma o latou taumafai ai e tuua'i le leaga i pulega nuu. Sa ia aumai ai e fai ma faataitaiga le siitaga e lata i le 8% o lafoga po o rates a le Pulega Nuu Aukilani, ma o se tasi mafuaaga ona o le siitia o tau o le poloketi o le City Rail Link. Ua faaalia i se suesuega tele i le lalolagi le soona faaaoga tele e fomai i Niu Sila o le tele o fualaau e tape ai siama po o antibiotics, ma e ono faatuputupulaia ai le tele o superbugs po o ni siama tetele. Na faaalia e Jess Barnfather o Invercargill e moomia lava le faiga o ni suiga. O Barnfather e faitau masina o faataotolia ina ua aafia i le MRSA, o se aafiaga e le gafatia e fualaau o antibiotics ona tape, e pei o le penicillin. Na aafia le tina i lea siama i le taimi o faia sona taotoga i le falemai Dunedin i le tausaga e 2020. E 4 vaiaso na taofia ai le tina i le falemai ma masina e 6 na taoto ai i lona aiga. Suesuega, na faaalia i le suesuega pei ona taua, o le tele o le faaaogaina o antibiotics, o le tele foi lea o avanoa e le mafai ai fualaau ona tape e siama. Na faaalia i lea sailiiliga pei ona lomia i le Lancet, ua sili ona tele le faaaoga e fomai i le lalolagi o ia fualaau nai lo le tulaga moomia I totonu lava ia o Niu Sila, e tatau ona 14.3 doses e faaaoga i le aso mo tagata e tai 1000. Peitai, na maua i le sailiiliga e 24.1 doses. Na saunoa Doctor Steve Ritchie o le Falemai o Aukilani, sa faatino ni galuega a le soifua maloloina e faaitiitia ai le faaaogaga o antibiotics ma ua molimauina ua faaitiitia, peitai, o lo o telegese lava ma e tele galuega e tatau ona faia i ai. Ua faia se faaiuga a le Loia Sili e faapea, o le Tulafono e taua o le leai o se tino maliu, leai se palola e ono soli ai le aiatatau a se tagata e saoloto mai le taofia faasolitulafono, po o le taofia e aunoa ma se faavae talafeagai. O le Tulafono e taua le Concealment of Location of Victim Remains Bill, lea o lo o finauina e le faipule o le National o Tom Rutherford. O le a taofia ai le avanoa o tagata na faasalaina le fasioti tagata faamoemoeina mo le palola pe afai e mumusu e ta'u po o fea o tanu po o nana ai tino maliliu o tagata. Peitai, i le vaega 7 o lana lipoti, na faaalia ai e le Loia Sili Chris Bishop, o se faipule o le National, e le ogatasi ma le Bill of Rights po o le Tulafono mo Aiatatau. Talu ai, o le taimi lava e maea ai ona tuli le vaega amata po o le faasalaga pito maualalo o se tagata, a faapea e faaauau ona toe taofia e le falepuipui, e tatau ona faavae lea faaiuga i le tulaga lamatia ai o tagata lautele, ae le tatau ona faapea o se isi faasalaga i lona tofiga o le Loia Sili o se tulaga le talafeagai, ma ua soli ai le Tulafono Aiatatau. Peitai, atonu e i ai nisi auala e mafai e le Komiti Faa-Palemene ona faaitiitia ai ni tulaga le lelei o le Tulafono Tau Faaofi, pei ona taua i lipoti a le Radio New Zealand. Mai le Pasefika, ua faitioina e Taitai o le Pasefika faapea ma faalapotopotoga e finauina le puipuiga o le siosiomaga se fuafuaga a le Malo o le United Stete e uunaia vave le faagasolo loa o le faatauina atu o se lisi mo le eliga o minerale i gataifale o ogasami a le Malo tele le lata ane i Amerika Samoa. E ui e tusa ma le 70,000 finagalo na faaalia ma tuuina atu e tete'e ai i lea fuafuaga, peitai na o latou taua ua le amanaia ai le tete'e o le toatele o tagata ma ua faamatauina ai foi tumaga lenei itulagi i lo latou soifuaga faaleaso faapea ma le siosiomaga o meaola o le sami. I lalo o le faagasologa o le fautuaga lea ua tuuina atu e le United Stete, ua taua ai e 60 aso ua tuuina atu i le Kovana o Amerika Samoa, Pula Ali'i Nikolao Pula, e toe iloilo ma faaalia i sona finagalo a o le i ono tuuina atu e le Pulega le taua le Bureau of Ocean Energy Management se faaaliga mulimuli mo le lisi. Na saunoa Doctor Sabrina Sulua'i Mahuka o le Finafinau i Amerika Samoa, E le na o le eliga o minerale o lo o aofia i lalo i lea fuafuaga. E mafai ona latou fuafua le faatauina o se lisi e faaaoga ai le gataifale, ae le mafai ona latou lisiina pe aveesea lo latou faasinomaga. Ua tutū faatasi tagata o le Atu Mariana e lagolago iā Amerika Samoa. Na faaalia e le BOEM faapea, po o le Bureau of Ocean Energy Management, O le tuu atu o le faasilasilaga faataatia mo le faatauina o laisene, e le faapea ua mautinoa le a faatauina ai se laisene po o le a iu lava ina faia ni suesuega po o ni galuega e aoina pe eliina ai minerale. I taaloga, sa taumafai faalapotopotoga o le lakapi a le lalolagi faapea Egelani ma Uelese i le Aso Lulu e taofi ma poloka ni tagi a ni tagata sa taaalo lakapi e faatatau i manuaga o ulu ma le faamatalaga e faapea ua tele taimi e o atu ai loia e le lava a latou mau autū mai le tulaga tau i le soifua maloloina. E lata i le 800 tagata lakapi faapolofesa faapea ma tagata e le i taaalo faapolofesa ua faia a latou tagi e faasaga i le World Rugby faapea le Rugby Football. Football Union ma le Iuni Lakapia Uelese e faapea e lē faatasi ona lavevea o latou ulu ma o le ala lea e ogaoga ai ni aafiaga i neura ma o latou fāiai. Na taua e loia a le Itutagi, sa soli e Faalapotopotoga Lakapi o latou tiute tauave i le lē vaaia ma puipuia lelei o i latou mai ia tulaga ogaoga. Peitai o le finau a le lakapi o le lalolagi e le o sona tiute lea, ma o manuaga foi o ni tulaga lamatia e tutupu lava i le lakapi. Na amata mai lenei mataupu i le tausaga e 2022, peitai na tele ina tolopo ma faatuai ona o le tuai ona tuuina atu o faamaumauga ma faamaoniga e manaomia e le Faamasinoga. O lea lava faafitauli o lo o feagai foi ma le isi tagi ua faaulu e ni tagata sa taaalo muamua i le lakapi liki. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao. 17 minute ua tea le itula e 8 tauluga atu le faaopoopoga muamua o tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa. Tala mai Samoa fogaina le susuga Tasisa Lam Sam, tatou tala fou i Aotearoa Niu Sila nei, Pasefika aemaise foi nisi o tala mai le lalolagi fogaina e Savalina Kasiano lenei taeao. Ia faatalofa atu i le susuga ia Seiuli Siuta Sua lea mafuta mai luga o le Facebook, Fetalai Opa lea mafuta mai, ia le gata foi le nisi o tatou paaga lea mafuta mai nai Napier. Le faletua ia Erica Maoe, malo le soifua manuia. Ia o Puafiti Fetoai, malo le soifua. Sianava Tevita Sianava, malo le soifua manuia, taulelei ma mea. Ia le gata foi lea, ia o le susuga ia Benjamin Nehru le faatalofa mai nai Tufutafoe i Savaii sile la i lenei taeao. E. Faiga Tufutafoe. Tama le Alataua. E vaai la i le tatou faasalalauga lea ua oo atu le pito i lalo o Savaii. Ah, Wow. mea o lo o goto ai le la ia Falealupo ma Tufutafoe. Ia, faatalofa atu i le tatou pitonuu i ina, malo. Ia, ae faatalofa atu foi i le susuga ia Tuivaione faapea foi le faletua ia Piu le faafofoga mai ma matamata mai i Melbourne i Australia. Ia, aemaise foi nisi o lo mafai e le mafai ona oo atu i ai le ta faasalalau. Ia, a la e lava e maimoa mai ma matamata mai ia taua i lenei taeao. Ah. Moni lelei. Sila e i malie o tala ia mai Samoa i lenei taeao. Ia. O lea ua pe a ma le nei masina lea ua tea ma le tausaga talu ona maea le faiga filifiliga. Ia a le tatou atunuu lea sa tatou atu, alo atu i le tausaga na tea nei. Ia lea ua valaau mai le Ofisa Komesina o Faiga Palota. Pe a ma le 6,000 tagata ia sa le palota, ia o tagata foi e le i resitala e palota. Ia manu te i maua sau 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 sala foi le a le o le $100 o le a o le $1,000 a o le 2,000. Ae manatua foi i Murray o ua aoga le ua aoga foi le 150 lea na tufa. Ah. O i ina ou te iloa lea na tele ina fesoasoani e maua uma ai latou. Resitala. Lea e le i lesitalaina i le faiga palota. Ia ma i latou foi e le i palota. Aua lea na toe pei na toe aafia uma ai lola palota e toe faamaopoopo mai ia lisi o tagata. Ia, a vaai la i le toatele, 6,000. Ah. Ia, o lona uiga la o se fuainumera tele tele pe a fua i ai. Ia. Ia, o lona uiga, ia, e tatau lava ona manaia se Tulafono e, e toe iloilo e le Palemia ma le Faigamalo e foi lele ina ia faamalosia ai latou fai palota. O le manaia o le vaega lea na aumai nei tatou tala mai Samoa, afai sa i ai se mafuaaga tatau, ia o se faalavelave, o se maliu, ia pe na malaga mai foi i fafo, ia faailoa ai i le ofisa. O le valaauga muamua la lea ua aumai. Ia ua misi la le valaau muamua, lona uiga, ia e toe aumai le isi valaau, ia a leai, ia ave loa ia faamaumauga i le ofisa o leoleo. Na, manatua, o tatou e, e vaeane foi le tautala ma le faaaloalo, o tatou e i ai le, le itu foi lele e augata. Ia. Ma e le manatu mamafa i ai i le faiga o le palota. O aso la, ia, i faiga palota, e tele ai ina alu afai o oe lea la e tamoe mai o i Faleata. Ia. Ia o lona uiga, ia lava au taavale e te alu e ao mai au tama palota e ave, e ave e fai le palota. A, ia, e matilatila foi lena mea sa, sa masani. Ae peitai lea ua oo mai lenei vaitau, ua matua malosi ai le Tulafono. Ua le mafai, a. Ua le mafai ona e toe alu e, ua le mafai toe alu lau pasi pe alu foi sau pikiapu e alu e, e ao mai lau palota. Ia o lona uiga la ua sau lava le tagata palota e, e sau i i le fale palota e fai le palota. A, pei la o i ina lea na, na mafua ai ona, a, ia, o lea tau faamasani, pei e le i leva ona tu atu loa po o nei 2021 lea na mafua, lea na amata na, na fai le suiga lena. Aua ne i toe, ne i toe alu le faipule. Ia, ua tusa a e alu loa e aumai lona uiga, o lau faatosina foi lena. Aua la ua e alu loa ao mai le pasese, ia, ia le taimi lena le alu o lau komiti i tua vai le $20 le, $20 vai le pa, vai, vai lau ekisi. Ia, ia, faapena, ia, ae faafetai o lea ua, lea la ua maua mai, ia, o lona uiga ua tatau ona fau lelei le Tulafono, ia, ina ia matuai samala ai le vaega lea o le, o le, o le le o e palota. Aua ne i galo $100 e le sala, ia, o lou resitala ae te le i palota, ia, ae 2000, ia, pe afai e te le i resitala, na ua e agavaa e palota. I le palota lea na maea atu nei. Ia, o nai faamanatu na o lenei taeao i nisi foi o tala mai Samoa, ia, i le faafofoga mai o le tatou atunuu. Le isi tala lenei mai nei tatou tala mai Samoa, lea ua faasilasila e le Taitai o le atunuu, ia, o malaga mai foi i nei Aotearoa Niu Sila. Faaitiitia le numera o i latou o le a malaga mai, amata atu ia Fepuari le tausaga fou. Ia, i galuega faavaitaimi, lona uiga, ia, o le toatele lava latou e foi e galue le maumaga ma tulaga foi i nai aiga. Aua e molimau atu i le saunoaga a le Taitai o le atunuu, toatele ia ua fai mai fafo ma malaga mai. Ia, a o si o tatou atunuu, ia, o le molimau lea i ai, ua, ua tau leai nisi e galueaiina tulaga o le tamaoaiga i si o tatou atunuu i Samoa. Manatua e taimi lea na a o afuafua mai ia le, le tulai mai o le Sao Faapito e avea ma Palemia, ia, sa tauagiga ai i le fuafuaga a le Malo i lena vaitaimi le, le taumafai ina ia fai se faiga foi lea e faaitiitia ai latou nei. Aua o le mea moni lava, o lona uiga ua leai nisi e galueaiina ia, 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 ia fanua ma talaloa a tatou nuu. Malie. Aua le te i lau vaai, lou vaai atu i, i Hawke's Bay ina ua susu atu le Palemia. Ua faapea au, e le faapea la le toatele. Ia. O i latou lea i Hawke's Bay. Ae agai atu foi i lalo i, i, i Blenheim. 700 ma tupu. O, o le mea lava e tasi, o faapea lea. Lea la, le vaega e lua lea i inei, ae le o, e le o, ta, e le o maua ai i Ausetalia ma, a, ia i latou foi lea o i Ausetalia, faapea. Ia, a o i latou foi o lea e tutū i le Amerika Samoa, a, o faapea loa, ai, o le matuai toatele lava. A, o lona uiga, ia, ua manaia foi le fai o se fuafuaga faapena, ina ia tau faaitiitia ae nofo nisi e, e moi o laua, aua o le mea moni lava ua oo i ai le tatala, ae vaai i le suiga la ua sui ai ia, ia totonu o nuu ma alaalafaga. Moni lelei. Ua pei lava ona fai atu i le ma talanoaga foi i Tufua i le isi aso po o tasi. Ua le toe vaai i se fale, se fale Samoa foi e ato i lau ua tu mai i luma. Malie. A o aso la pei lava e savali atu e pei o le tele lava i tai nuu e tietie atu e fale afolau, fale Samoa. Ia le taimi nei, ua le toe i ai se fale Samoa. Lau nana i tua fale Samoa, ia lau pito mai luga le fale palagi. Malie. Ia ona e mafua, ia ua, ua tele le tamaoaiga lea e alu atu i inei, ia aemaise i latou ia e galulue i inei, ia ae leaga e tatau foi ona tilotilo ma vaavaai i le galueaiina. A tatou atu ua vaai ai e, e le i taitai aina lau eleele o Samoa i le taimi pe a e tietie a alii ma. O le tulaga lena Sinilai i le matau foi i le tatou atunuu. E lua ai itu o le tupe, ia lea ua aumaia le faasilasilaga a le Taitai o le atunuu. Ia talosia aua lea e i ai isi vaega o faamoemoega ma poloketi ia saga mananao ai o tatou tagata, ia aua e le tatou te le tuua le tulaga foi lea o faamanuiaga lea e maua atu i galuega faavaitaimi. Ia ae talosia e i ai ni fuafuaga e mafai ona faamanuia ai o tatou tagata ia o tatou laueleele i o Samoa. Ia a pei o nisi na vaega lea e i ai, o i ai foi le Taitai o le atunuu i Aotearoa Niu Sila nei i nisi o feiloaiga ma i latou o lo o galulue i galuega faavaitaimi. Na, o le manaia la, ia ave le faamamafa a le Malo i le mea tau faatoaga, le Ofisa o Faatoaga, a, ina ia lava ni tupe e ave i le aufaifaatoaga aua le atinae mai o nuu i tua. Ina ia lava le sau o le talo, aua lea lava e le i oo mai le container talo i inei ia tatou. Sole. A, na lou vaai atu lava i le aupepe faalala mai faapea ana pepa talo i le Aukilani. Ia, aemaise foi o le ulu. Ia. Faalala mai le ulu, o le, e oo foi i le poge ma le alogo o tavae atu i Aukilani. Ia, a lea e le i oo mai ia tatou nei i lalo nei. E oo mai loa ia tatou nei, ona faatoa ou faapea loa lea, lea la faatoa oo mai Niu Sila le, ia, ia, a, ua a gata i Aukilani, ia o le isi foi pitonuu o Samoa. O lea e tau fai se ma pisinisi ma le, ma le, ma le toeaina ia Tasi. Ia, tatou polokalame foi lea mafaufau. E fai se ma polokalame foi, se ma pisinisi foi e aumai ai ni, a. Ia. Ni tatou oloa mai Samoa. Ia ou te iloa o oe le isi tagata e tatau ona e, Leai, ou te le i ai, mautinoa au i ai e leai ni tagata faatau. Mafaufau ai tulaga na amata i Luau, ia lea la, ia, au te iloa, ia, pei o le manuia ia Aukilani, ia e talosia, E i ai se taimi ia, ia oo mai ia tatou i nei i laumua, ia aemaise foi le faasolo atu i le motu i Saute ia, ia vaega ia o tatou meaai mai Samoa. Manaia tele, afai ua oo i ai se lua fuafuaga i le tulaga lea, Murray matua ia ou taliaina, ou te i tua la, ou te lagolago mai maua ma Tufua i tua, ma te le omai, aua ma te omai loa i luma mautinoa ua leai ni tagata faatau. A o lua la ma tasi, aemaise lava la ia tasi, o tasi o tagata lelei tele i le, i foi le lelei na maketi i fafo. Ia. O le tagata tonu lava la na lea la lua toalua na te maketiina le, ia le tatou foi lele, o pei o siana ataata e. Ioe, ioe. Ia ma e lelei foi tasi e tele ina tufafua ai a tatou mea na. E leai la se tufafua i le pisinisi lea maua e upa. Ia, e leaga o lea e taumafai taua e maua se polofiti Ia. ia i ta pisinisi. O le mai nei tala fou Sililaei e Savelina i lenei taeao. E matau atu foi le i nisi o Tulafono lea ua tau faaofi mai i totonu o le Palemene mo le puipuiga o le tulaga lea o le saosaoa tele o le o le malosi lea faatekonolosi o le o atamai ia faafoliga po o le AI. Le matau atu i ata foi e le ua fai e tagata mafai ona fai e tagata, suia ata, ia o ata video tulou, ia ua ogaoga lava mea ua mafai e tagata ona fai i foliga o isi tagata e le i aumai ai se faatanaga, faataitaiga la, o ua alu fai se AI ia i vaeane foi lava lau susuga i le aoao. Ia, ua e talanoa mai, a, po o le a se mataupu, po o le a se mea, ia ona nofo lea e tuu i luga o upega tafailagi foi lea ma faasalalau, ae le o oe lea e talanoa mai o lea ua fai e le AI, a o ou foliga tulou le faamamalu foi o le tatou atunuu. Pei o i lea ua, ua vavevave le saosaoa o le tekonolosi, ae tuai mai tua Tulafono ma le vaega e aiaia ai le faaaogaina o ia tekonolosi. O le matautia ua e, ua, ua aumai e le news le vaega lea, ia afai ua oo i ai se fuafuaga a le Malo ua tatau. Ua e ese foi le mataala o atunuu nei i le tulaga o le sau o le tekonolosi fou lea ua i ai. Aua e moni, ua mai nei le tala fou nei Savalina i le taeao, ia o lea lava ua tatou vaaia le tele o, o suiga. O le tele o vaega ia ua i luga o le Facebook, Murray matua ou le talitonu ai. Mea foi na ua ou tau le fiafia e faitau ni, ni tala mai luga o le Facebook. Ona ua, ua uma vaitau na sao ai. Na o tala matautia. E oo lava i le taua la e fai i Israel. Ia. Ua mafai lava e le AI na suia uma fai mai lava e oe ia au faiga i luga o le AI, mai lava o ata tuu i ai, sui loa. Na pei lava laia lea o la e malo Iran, la foi e malo Amerika. Ae tatou te le o iloa. Yeah. Te vagana la ua sau le news sao mai o, faatoa, vaega lea le BBC o le Fox ma. Ia, ae pei o tulaga na manaia tele le faiga o le Tulafono lea. Aua e mafai lava na ou, na ou, na ou tago na ou tago atu i le tele o app ia ua i luga i. Ia. E mafai lava na ou tago atu, ave le ata o tasi faatu i luma o le, o le Palemene i tai Ia. i le PIF. Ona lauga ai lea. Ia. Ae le i oo i le Palemene. A la e le i oo i ai, o la e moe tasi i o i le fale. Matau, o le matau. E te i, vaai ane foi o fai faataitaiga le tatou i le faasalalau. Ia. E te i le tagata lea i le vaai atu, e ese le mea la e tu mai, o la e lauga mai te i, tuutavili mai loa le tagata. Sole, Ia. ona fea le fai lau lauga lea? Ia. Oe, ia, a le, o la e te i atu. Ia, ae ona o faiga a le tama lea o AI. Ia, e lelei leaga foi. Ia, moni lelei. E i ai foi lou talitonuga e oo foi, lau iloa e i ai lava se taimi e i ai foi ni suiga a le Ofisa o Aoga. Aemaise Department of Education pe a oo nei a New Zealand. E oo ina i ai ni suiga ma ni tulafono suega a mea nei o whanau, a tatou whanau. Ona e mafua mai le suiga lea ua i ai le AI. Taua tele le tulafono lea, o mea o deep fakes lea aumai nei i tatou talafou. Ia, ou te iloa, ia, o le faaaogaina o ata ae leai ma se faatanaga, pei o le mea taua lena, o lou faatagaina o le isi tagata e faaaogaina vaega nei. Ia, e toe foi lava, pei ona tatou talatalanoa i lenei taimi, ia, ua, ua vavevave ma saosaoa le alo o le tekonolosi ma suiga fou nei. Ia, ae faatuai mai lava tulaga o Tulafono. E oo atu la le Tulafono, ua me'i foi la le tekonolosi i le isi laasaga. Ia, ona toe taumafai foi lea, ia, ae o se sitepu muamua lea ua pasia i le faitauga muamua, ia, lea ua faagasolo nei i luma o le Komiti Faa-Palemene. Ia, faitau ai le faitauga lona lua, ia, ma talosia. O lea e lagolago uma e Vaega Faaupufai a le Palemene i le taimi nei, lona uiga, ia, e ono avea ma Tulafono, ia, pe a maea le faitauga lona lua ma le faitauga lona tolu. Ia, aua o le isi vaega na manatua foi o lea ua i ai, e vaai i le isi app lea na ou matamata ai foi i le lua vaiaso talu ai. Na lou, na le faapea ai o leoleo, a, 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 a. Ia. Na na pue ai le vaega e tago ta i lalo ma le pese e te manao e usu. Sau le. Ia, sau loa la ia le ma le pese o la e te usua mai le pese lea. E matautia. Ana le a, a, a. Ana le a, a, se i tau maua mai e le vaega le tone o lou leo. Ia ona nofo loa laia lea, tuu loa oe oe lea ua usua mai le pese. Sorry. Ia, a o le matautia ia o le vaega lena lea ua i ai. Ia, ae ou te iloa e talosia e le o aafia tele ai le tatou atunuu i Samoa. La e fai si tuai o le alu o le AI i Samoa i le taimi lenei, ia ona o pese, pese Samoa, a, pese Samoa lea tau faitioina ai matou ia faia pese AI. Ae la o le o le faiga o pese ia o mafaufauga, a. Ia ae le i faapea a mea ua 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 foi lele o solia se tulafono. A. Lea ua lea ua fai mai le tulafono sao la e tape ai le vaega lea le vaega lea e fai ata. O ata, tusa o ata mea nei ma mea o video. O video. A o pese ia le ae se afaina o i ai pau le mea, fai lau pese, a ia lelei le faiga o upu o pese. A. O le mea foi lele, e manaia foi e lelei leaga foi lele, ae manao lava foi lea la e la ua te i ua e tu mai luga o le Sky Tower, pe o la e te malaga foi lea, le te nofo atu ai Porirua, la ua te i ua e vili mai la e te oe le matafaga la i Hawaii, a. Ia ona o mea foi e faigofie mafai ona fai. Ia e faaseseina ai la soli. Tele o tupe a le tagata lea e alu i Hawaii, e le iloa la e nofonofo i A la e nofonofo atu ai nei Porirua. A, a la fai mai la ua i Hawaii. Ia, o nai vaaiga faapena, aua e mafai lava ona e tago aumai le, aumai, e mafai lava ona e tago aumai le ata o Waikiki Beach. Ia. Ia tuu loa lea ma lou ata. Ia faamigoi loa laia lea a la e, a. Uofo. Tatou o le faafiafiaga lenei taimi o le taeao, ia i le faatatalanoaga faapitoa foi le masani ai i taeao Aso Tofi taitasi, ia ma le afioga ia Leaupepe Tele. Ia la talatalanoa atu ai foi le susuga i le aoao atu ia Sililai. Ia ma le susuga ia Leaupepe lenei foi taeao. Ia po o a mai le tatou auaunaga Digicel. Ia ma le talo ia faatau mai. Petiki, tolu aso, tolu po. E tolu po, e tolu ao, ia iu nei le mana volei a. E tolu po, e tolu ao, ia iu nei le mana volei a. O le tama ua ia poloai, ia iona ina ia talai. Ae peitai ane ua musu i le saua tele o le nuu. O lona faatuatua ua itiiti, na ia alo ese ai mai le alii. Lona manatu o le a ia sao, i le malaga e alu i le mea mamao. O lona faatuatua ua itiiti, na ia alo ese ai mai le alii. Lona manatu o le a ia sao, i le malaga e alu i le mea mamao. E tolu po, e tolu ao, ia iona i le mana volei a. Siufofoga matagofie o le susuga ia Betty Key, tolu po tolu ao. Nisi o faasilasilaga faapisinisi ma se faasilasilaga faalauaitele felogoina atu i lenei taimi o le taeao. Tautua mai o le siufofoga o le Laumua i Wellington. Manumalo i se pepa talaoloa mo au faatau i le Pak'nSave po o le New World, pe utu fua foi lau taavale le pamu o le pipi. O faamanuiaga nei pe a e manumalo mai sese'i a le Digicel i aso Faraile taitasi. A lafo sau top up $30 pe sili atu e maua lou avanoa i le se'i. E faapena foi pe a lafo sau seleni e $300 Niu Sila pe sili atu i Samoa i le MyCash a le Digicel e faaaoga i ai le ClickX. E lima faailoga ta'i $100 shopping vouchers ma le lima petrol vouchers ta'i $100 o le a se'iina i aso Faraile taitasi. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Seki a Digicel. Ia, o le tatou faaaliga faalauaitele lenei, o le a taoto ia lafi lalo o paia Samoa i le atunuu tofi, aua e leai lava se tufuga faafialima maeaea na te atofuluina faaleatoa ou mamalu, ia Vaivanu ma Tifato aua Samoa le atunuu tofi. O le fale foi ua soo ona taiao, ia ma le fale tulutulu i tao tulou. Ia taoto ia la faamaene, ia faatailoloto le usoga a Tumua ma Pule, ia e laulau a Pule ona o Salafai, ia ae tainane le paia i aiga o Tupu, aiga o Ee, aiga o Papa, ia ma aiga o Falealii. Ia aemaise o lau tapuaiga mamalu ma lau faafofogaaga Samoa, tulou, tulou, tulouna lava. Ia, ua laga lava foi si o matou leo ona o si o matou tama sa taulamua lava i lenei faagatama o le kirikiti faa-Samoa. Ia, o le so le fetalaiga ia Lupe Tau, le Faoseu Leti Iiga. E ui lava ina ua faiilagi lana folauga, ia, ma lagomau mai tiasa, ae matou te manatua pea lona naunau ina ia faamasani, ia, ma fealofani ai tupulaga o si o tatou atunuu i lea foi taaloga o le kirikiti faa-Samoa. Ia, o lea ua afa e tasi ai si o matou lagona mo i latou e fiafia i lenei taaloga, lenei faagatama o le a faia le tatou liki kirikiti i le faaiuga o lenei tausaga, le aso 28, 29 ma le aso 30 o Tesema, faia lea i le Fraser Park i Lower Hutt. Talosia ia momoli atu lo outou soifua ma lo outou ola, ia, mo lea foi faamoemoe taua. Ia, faia lava ma le faaaloalo, ia, o alo ma tama fanau, ia, Lupetau, le Faoseu, Leti Iiga. Ia, ae manaia foi ae faailoa atu, ia, ma taualumaga o le tatou taamilosaga. Ia, lea lava ua aumaia tatou faailoga o le men's prizes, o le ipu autu, ia, e $5,000 le au e siampini ai, ia, o le run up, o le vaega le tulaga lua, ia, e $2,000, ia, o le plate, ia, e $1,500, runner up e $1,000, o le bowl a alii e 700, ia, ma le runner up e 500. O le talitā i vaega pito i lalo, $300, ia, ma le au e na final play runner up e $300. Ia, o le taamilosaga tamaitai, ia, o le ipu e $3,000 le siampini, runner up e $1,500, ia, o le plate e $1,000, o le runner up e 700, o le bowl e 500, ia, le runner up e 300, ia, ma le talitā e $200, le runner up pe a manuma pe a faiaina e $150. Ia, o lo o i ai foi e tatou faailoga taitoatasi, individual prizes, ia, o le aisilia e $100, o le olosilia e $100, saposilia e $100, ia, ma le faiaoga pito sili na malie tausaafia e $100. Ia, o le ipu lea a Solupe Leti Iiga Cup, ia, o le po o le tamaitai, ia, sili na manaia lana taalo, ia, e $200. Jerry Taumoli Cup, ia, faapena foi, ia, e $200. Ia, afai e fia maua ma fia lesitala lau au, ia, ona e agai lea i luga o le Facebook page, o lo o i ai le Lalelei o Atua and Lalelei o Tumua Facebook page, ia, e lesitala o lo o i ai le link i ina, ona lesitala ai laia lea pe faafesootai foi ia Leka Leti i le telefoni o le 021 245 8960, 021 245 8960. Faafetai. Malo faafetai o lea ua tulai le tatou taimi ua toe 19 minute o totoe nei ona tali o le itula e 9 tali itula 9 le faaopoopoga lona lua o tatou talafou. Ae i le tatou faatalanoaga ma le Digicel ia i le toe 10 minute i le itula 9 i le taeao nei. Ia tatou talanoa i le afioga ia Leaupepe Tele. Manaia lava lenei taeao, agai atu a tatou fanau, ia ua fiafia foi ia nai matua nofo fale ua maua se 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 foi le se filemu ia mai mai lena vaiaso ia i le leai o se malolo i tamaiti i le fale. Moni lelei. Ia, a lea pei o lenei taeao, ia lea ua ou te iloa lea ua agai atu i aoga, fiafia foi nai matua ua maua se taimi, ia e le gata ina toe malolo ai, ia pe toe fai foi nisi feau taua i totonu o maota ma laoa. O le aso ananafi na ma faasoa ai ma le Susuga ia Tasi, ia o fautuaga foi o faamalosi o le aso e ave i le tatou atunuu, aemaise le au galulue la e faalogologo mai. Aua na taua e tasi o i aso ia i le aoga o ia o le tagata e tu i le va. Ia o le tagata foi e faatupuina le filemu, foi le, le, e le masani i le mea lea o le fusu. Tonu aoga ma... Faapea au e te saunoa mai e tu i le va o faleaoga. Faapea, faapea po o le a mea ua alu ai le tama taua tu i le va o faleaoga. Oi, o ia la e tu i le va. Tu i le va. O ia e vaovaoa ia tulaga o fusuaga a tamaiti foi i aso ia fai atu. Manaia le faamalosi foi lea. Ia o le liu loa lea o le ma faamalosi i le atunuu foi lele i galuega foi lea. Ia avea oe ma se tagata foi lele tu i le va, faatupu le filemu i le va o uso ma ia ma talanoa ia ua te i lava ua loloto lava le oo o le ma faasoa foi lea ua oo ai i ekalesia ma ulugalii ma ia ua oo ai le faamalosi i tu i le va. Ia ma ia foi lea taumafai foi lea ia e faatupuina le filemu. Ae vili mai se tila atu ia te fua la lau tu i le va ia i lau saogalemu. Ia. E vaai atu e te la e te afaina i luga totonu o le mea lea. Ia fuafua lelei. Ma e ese lava mafaufauga o le susuga i le alii faasalalau. Ua mamao tua. Ia, a lea la ua taua mai ai le va ulugalii. A oo lea ina vevesi le ulugalii, o ai la e tu le va? Falau. Vai, vai, vai. O ina la, o ina a uma na alu le isi tu le va, toe sau le isi tu le va. Lona uiga, e fai ai le tulaga foi lea o ai, o ai e lagona le, le foi le, le, le loto maulalo ma le toafilemu o lona loto. Manaia. Ia aua e pei o le manaia tele la lua mataupu na, na, O le, o le mafaasauana ananafi. Au te iloa le faamalosi i lenei aso foi lea ua vaai atu foi ia ananafi o le tu i le va ia o nei. Ia, o le isi mea lea e matau ai mea o galuega foi le tiga la e vaai atu i le mea e tatau ona fai ia tulou lava le vava ma le tatou atunuu. Ia te faatalitali ai se i fai e le isi. Le a sau sau faalogo mai i le vaega lea ua oo atu. Manaia tele, manaia tele na. Te le iloa la po o le a le, le vaega le. O le isi vaega o le faamaoni, faamaoni i le galuega. O lena tonu lava lena te, na ua e saunoa ai. O lou faamaoni, o le tulaga foi lea e le faapea e faamaoni i se pito tasi. So o se mea e, o totonu o le siosiomaga o lou aiga e amata atu ai e oo atu ai i fafo atu, alu i le fale faigaluega. Aua e sao ai, e sao ai ia oe aua e tiga na savali atu ia totonu la fale faigaluega. Ia manatua la o la e foi e i ai Tulafono e foi le te galue ai i totonu o fale faigaluega. Ia a tau atu lava foi lele i le lapisi la e taatia, e tatau lava ona e tago e tuu i totonu o le lapisi le vaega lea i totonu o le fale faigaluega. A i ai foi ni vaega taatia foi lele e te iloa e ono faatupu ai se faalavelave i se isi tagata. Ia, taumafai la oe e foi lele fai se faiga i ai ina ia taatia i se tulaga saogalemu i totonu o fale faigaluega. Faapena foi la i totonu o aiga, e le foi e oo mai totonu i ia tatou. Faapena. Galuega. O mea a tavaai atu laua pe o faapea la o lea ua uma nei na inu lau ti ou alu ae taatia ai le ipu i. Ia e te susu mai loa e vaai ai e tago loa ave i o. E foi le, e leai ma se tomumu. Foi na mai a ave loa tuu i o. Ia toe ngā mea foi le mai soli. Tale alii e alu ai tu. Manaia, manaia. O le galuega na galue faatasi, ia. Aua e i ai le taimi o la ua vave, ua rush le isi tagata e alu, ia taatia lea, e le o i ai lona mafaufau. Ia, a o le isi tagata, ia ona o galuega e vaai tele. Ia, foi gane a vaai foi lea o, ia te au atu, se vai, vai lau telefoni lea o galo. Ia, ia, faapena. Ia, ae pei o tulaga pena lea e sau, manaia. O le mea o le galulue faatasi. Manaia. Felagolagomai, galulue faatasi. Tusa e tu le va nafi au nei, nei la, galulue faatasi. Manaia. O le galulue faatasi lena, e mafai ai ona maua le fegalegaleai ma le fefaasoaai. Ae foi lele, e aua tau lamalama. Ala i foi, ala i foi tatou tama lea nei, Ou te le fia paga i le tama la. E toso lava la faalauaitele ua mamao le mea na oo ai le ma faasoa na filitu le va amata mai foi le ia ae vili mai le ilua ia o le mea foi ia e talanoa foi ia. Ia ae taua o le faamaoni ia nei lava sui galuega ia ae manaia la le vaega lea o le galulue faatasi ia totonu o le aiga ia aemaise foi o le ekalesia ma a uma vaega o le faalapotopotoga. O le tama lea tatou e i ai e tele ana taleni. Ou te iloa foi e ono oo se, e oo se, se foi lele manaomia e, i ni faalapotopotoga e alu atu e fai ai sana saunoaga i tulaga ia, ia aua lava le faaleleia o vao tagata. A i ai ni faafitauli i ni faalapotopotoga, ia aami mai le tatou tama e alu atu e fai sana saunoaga, ia ma sana faalaeiau, ia ina ia faanofo filemu ai ni faafitauli. E i ai le polokalame sa masani ona ta vaai nusipepa i aso ia. Ia. Fomai o faafitauli. Lona uiga la, o le, o le title, o le title tonu lava lena a le tatou tama. Ia. O le fomai o faafitauli. Fomai Ia, o aua o le, o le, o Ia. le, o le a foi le igoa, o le, o le matafaioi lena a le tagata e tu i le va. Ia. O ia na te fofoina faafitauli. Manaia. Ia ua manaia se i toe oo mai se taimi na tatou galulue faatasi ona fa, ia ona faapea lea, ia o lau susuga lava o le Fomai o faafitauli. Ia. Ia ua ma, ma matua leai lava lea o se, lea ua malamalama mai le atunuu. Ioe. E, e sau loa le tama i luga i o le fomai o faafitauli. Manaia, manaia feau lelei aso tausoa faatasi Laveka, galulue faatasi Ioe. manaia. Ia tatou faalogologo mai foi i lau faafofoga i lenei aso. Ia, ave ma tatou lenei aso lena faamalosi manaia. Ia, le tapena mai le tatou faatalanoaga ia lau susuga i le aoao, ia aemaise foi le afioga ia Leaupepe Tele. Ia lava le tatou polokalame sina pese. Manaia. Mai a Masilina Masoe, ia, saili i lalo malo. Mai vai le manaia o le pese. Ua e tau atu i le lalolagi uma, lou faasausili ma lou faamaualuga. Ua galo ai o sa'u tautua i aso uma. E ua na o le gata e fatia ai tau pulapula. Ua e tau atu i le lalolagi uma, lou faasausili ma lou faamaualuga. Ua galo ai o sa'u tautua i aso uma. E ua na o le gata e fatia ai tau pulapula. E ui le tau le fua ma lafo i le tele o aso, ou te tatalo i le Atua e faamagalo, talia mai se tuualalo, e lei fosia Roma se aso. A fai atu se lagona ma se manatu, a ola tali e te faalumaina ai au. Nai o manatu e suamalie aniu aati. E malu ai via nai o lagona e faalia. A fai atu se lagona ma se manatu, a ola tali e te faalumaina ai au. Nai o manatu e suamalie aniu aati. E malu ai via nai o lagona e faalia. E ui le tau le fua ma lafo i le tele o aso, ou te tatalo i le Atua e faamagalo, talia mai se tuualalo, e lei fosia Roma se aso. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu, o lea foi ua i luga o le tatou leitio faasalalau le afioga ia Leaupepe, ia le afioga i le Manino, ia ofo alofa ma faatalofa atu i lau afioga i lenei foi itula o le taeao, malo le soifua manuia. Ia, e faafeiloai atu lau susuga le aoao, ia, aemaise le lua sa seelua i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i paia o Samoa o lo o mafuta mai i le tatou polokalame. Malo le soifua manuia. Ia, taufai faamalo, e faalogologo atu foi ma le totoa i lenei taeao e na e malosi mai lou siufofoga. Ae o sologa lelei feau ma galuega masani o le aso. Ia, fai si puaoa o matou i Aukilani ia lau susuga le aoao. Ou te le iloa po o tau faapena outou ua matua le vaaia le mata o le la i lenei taeao, ia e iu foi ina aafia ai foi malaga a vaalele. Ia e pei ona masani ai matou a malosi loa foi le puaoa, ia ua taofi foi ia malaga a vaalele ona o le tulaga foi i le saogalemu. Ia, po o a mai le tau o tatou i totonu o le laumua. Ia, ua saunoaina foi e lau Afioga, ia, o lea lava e sologa lelei le tau. Ia, na vaaia foi le sulu matagofie o le la i le taeao, ia, ae fai lava ma puaoa i nisi o taimi, ia, ma toe sulu mai le la. Ia, ae moni a au, o lea foi na vaavaai atu i lena foi nai aso foi o tuanai, ia, o lea foi na puaoa lava outou ma taofia ai malaga vaalele i nisi o taimi. Ia, ae talosia ia. Ia, a o lo o sologa lelei lava le tau seivagana lava le malulu lea e te silasila mai foi, ia, o lo o fai lava si mafiafia o matou ofo o lo o vaeane le faafofoga a le atunuu, ia, ona o le tulaga o lea lava e tumau pea le malulu. O le mea lena lea ua ou tau fia faafesili atu ai. Ia. Po o fea le aualii ia e masani na usu mai i le taeao? Afai o lea ua malulu lona uiga ua oso foi le mai foi lele e mafua i le malulu, a, lea e le mafai na tu ai i luga ua faaletonu aao. Ia, e pei o le mea lena lea e tau faafesili atu ai. A, i le tulaga ua i ai maiava ma tufue, ia, lona uiga, le a le maua le le inua o fualaau. O la lava ua leva na aumai ai e le fomai fualaau. O la iloa ua maua le gugu, ae le mafai lava e mananao ae fai mai e malolosi. E le maua la ua le faamai lea. Ia, alofa atu i ai i le au uso pe a te ua maua se avanoa tou te mafuta i lenei aso. Ia, ia ua tale ai atu, ua e faasalalau lava gasegase o nai tama i luga o le, o le tatou faasalalauga. Ia, ae sao le tala a le toeaina, o tasi lau mea sao. Ia, Leaupepe, o le vaavaai atu o ma talanoa nei ma le susuga i le faifeau ia Murray. O matou vaavaai atu lava o tasisi ane au ia, ia au talo, ia aemaise foi o ulu, ia aemaise foi o le poge ma le alogo lena ua faaoloaina ai outou i ina. Ia a lea lava ma te talotalo po o afea o le a oo mai i lalo nei a matou po o i ai se fesoasoani a lau kamupani. Ou te iloa e le o, e le o toe mamao, Ia. ona o lea ua amata atu nei i Aukilani. O au e fai sina ou ofo o Niu Sila, o le matuā tele o le i'a, i'a felesi, a. Ia, e le i ai sou mafaufau e, e fiafia le tatou atunuu e, e toe foi e taumamafa i i'a ia, aemaise o i'a o la e tuu aisa aumai ai pei o le alogo, o le pone, a, a, o le fuga. O, o i'a ia e te faapea, se, se i oo foi i Samoa na tatou a, taumamafa ai foi la ia. O le faasoa mai a, a nisi o faleoloa ia ua latou aumaia le tele o i'a nei lea e aumai mai Samoa, Ia. e lua lava i le tolu aso uma. Sole. A, Ia. e lua i le tolu aso, aemaise lava la i'a ia o le alogo ma le pone, aemaise foi le, ia le fuga. Ia manatua leaga o le fuga e faasa i inei i Niu Sila na, a, ma isi atunuu, Ia. ona, ona latou faaaogaina le i'a lea, ona o le i'a e fesoasoani e faaola le ʻamu. A o tatou la i Samoa, oi e leai la, o la la e, e, o le i'a pito i sili lea na fiafia i ai le toatele o le fuga pe a, Sao. pe a maua mai faiva ma e taugata foi. Ia, ae i le tulaga o lau faafesili mai, o le tele ia o nai pisinisi ma nai atinae lea ua ta vaavaai ai foi nei i Aukilani, Manaia. ona o lea e pei e faigofie le taunuu mai nei o vaa. Ia, ae ou te talitonu lava, e uma loa Aukilani Wellington e le tulaga foi lenei i tagata toatele i tulaga o Samoa, a, ia, Toga, Toelau. Ia, ou te iloa e le o toe mamao foi. Ia, ae taumafai foi laia lea o pisinisi i Wellington e fesootai ma galulue faatasi ma pisinisi i Aukilani, ina ia mafai ona faasopoloa atu foi ia ia lea auauna, ia lea auaunaga. Ae o Samoa ma Fiti lea e sau ai le i'a. A e feoloolo foi le tele o le i'a lea le alogo ma le pone lea e sau mai, lea e sau mai Fiti. Fiti. Ia, ae le na o tagata Samoa foi o lea latou te faataua. E oo foi lava i, a, i le au Fiti ma le au Toelau ma o lea latou te faataua. Ia, o le ala foi la lena e, e vave ai le alu o le i'a. Ia, ae le taugofie foi. Manaia. Manatua la foi e totogi ai mai le tua i luga ma le pasese o le i'a na sau ai i luga o le vaalele. Sa. Ia, tuu atu i ai ma le tax a Niu Sila. Ia, ae lea ta te vaai, ia, e le o faavaivai ana i o tatou tagata. Ia, ae ia ona o le mafaufau foi lea le matai ai i le i aso ia a taumamafa ai foi i i'a nei ua e fesili mai ai ia lau susuga i le aoao. Ia, faafetai Leaupepe, mea sili o lea ua tali mai le fesili a le mamalu o le atunuu. Ia, o lea sa tuufesili ai, lea la ua faafofoga mai. Ia, ona o le ta taimi e manaia loa lou oo i le tatou faalauiloa e pei ona i ai le tatou kamupani i lenei foi vaitau ma lenei vaiaso. Ia, a o le i oo atu le le ta faatalanoaga i le tatou promotion, o le mea lena e ta te tau popole i avatu i'a ia i ina. Ia. Ia, aua o le i'a e le le mafua ai le ma'i na e maua ai tufue ma maiava. Ioe. Ia, ne i te i foi ua avatu ma atili le faigaluega, ia le aualii lena, ia ae le afaina. Aumai pea. O le tulaga ia o le tulaga ia tatou faapitoa, ia, o le aso a taeao o le a fai ai le tatou sei lona lua. Ia, pei ona i ai a tatou vouchers tai $100, ia, e utu ai lau taavale le BP, ia, ma le voucher foi $100 e fai ai lau faatau le Pak'nSave, po o le New World. Manatua afai e le i ai sau entry, ia, a vili mai le tou aiga e fia avatu se top up, e tatau la ona $30 agai i luga le top up e lafo. Ia, a vili mai foi se seleni, ia, e tatau ona 300 Niu Sila agai i luga lau seleni e lafo le MyCash a Digicel. Ia, ona e agavaa foi laia lea i le tatou sei lea e, e faagasolo i Aso Faraile taitasi. Ia, ae mo nisi faamatalaga o le tatou tautua, ia, o le tatou numera masani o le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Ia, mafai foi ona e fesootai mai ai e isi a tatou tautua pei ona faagasolo atu ai le faiga o le cash power i Niu Sila, ia faapena foi le faiga o faatau. Ia, pei ona i ai isi a tatou auaunaga, ia, o lo o tele na faaaoga online, ia, e fesoasoani ai foi i le mamalu o le atunuu, ia, aua foi le tausiga o aiga i Samoa. Ia, faafetai tele lau susuga i le aoao, ia, aemaise foi le susuga i le faifeau, ia, ia Murray, ia, alofa tele atu mo oulua, aemaise foi le feagai ma tiute ma faiva o lenei aso. Maua se isi avanoa tatou faasoa ai foi i le vaiaso a sau. Faasoifua ia. Ia, faasoifua ia, manuia foi lau Afioga ma le aiga o feagai ma galuega, faafetai. Ia, manuia lenei aso. Faatalofa atu lenei aso tofi lo tatou atunuu i le isi faaopoopoga o tala mai Samoa, o se mai le faafofoga. O le umia e alo ma tama whānau o le atunuu o tofiga maualuluga ma faauluuluga o pisinisi ma kamupani faapena foi faalapotopotoga faava o Malo e atunuu i fafo. O se laasaga taua tele lea mo taumafaiga ma le agai i luma o alo o le atunuu. Pei foi ona ua faalauiloa faalauaitele ai le faasee ane o le isi foi alo o Samoa e faauluulu i ai le faletupe o le PSP i Samoa nei, le foi sa seei ai le isi foi alo o Samoa ia Taituuga Marianne Lameko Vaai. O le tamaitai ia Jennifer Ula Fruin, o se tasi o sui sinia o le faletupe o le PSP i le atunuu. Na ia muai faafetaia le lagolagosua a lona aiga, aemaise si ona tuaa ua fai i lagi le folauga, le tama ia Tunumafono ae Faalata Ula, ma le tina ia Maria Walter Ula, faatasi ai ma si ona tina ua fai i lagi le folauga, ia Jennifer Mariana Lincoln Ula. Faapea foi le sa faauluulu i ai le faletupe ia Taituuga, i lona foi finau, lea ua faasee atu ai le faletupe autū o le PSP i Papua New Guinea, e tauaveina tofiga maualuluga o lea foi pisinisi. O Jennifer ua 20 tausaga o galue ai i le faletupe i tulaga faataitai, e aofia ai ma lona 10 tausaga o le tomai i tulaga tau teugatupe, ma le 10 tausaga i le auaunaga tau inisiua. O se tasi foi o sui o laulauāfonu a nisi o komiti a le Malo, faapea foi ma le Pasefika. O lo o tuliloa e Autalafou se tasi o mataupu e tulai mai i le afioaga o Leauvaa, o se tama na faaoolima i ai nisi o le afioaga lava, ma e sa taofia ai le maota gasegase Ulumotootua. Na faailoa e le paaga faamoemoeina e Autalafou, sa i ai lava teuteuga na faia i tua, ae sa le i mamafa tele i mafaufau o aiga le faalavelave na tulai mai. Peitai ua toe laga le mataupu lenei ma oo ane le Matagaluega o Leoleo ina ua maliu le sa taofia le maota gasegase o le Motootua i nai aso mulimuli ane. O le a tuliloa e autalafou lea mataupu. Ua faamaonia mai e le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataualesa Samuelu Afamasaga, e le i oo atu se mataupu na fesiligia e le au tusitala o se tagata faigaluega i le vaega o le nogatupe a le NPF o lo o masalomia i lona toesea lea o se seleni e silia ma le $100,000. A o nisi lava o suesuega faalotoifale a le Faalapotopotoga o le NPF o lo o maua ai ni teugatupe se tolu o lo o vaevae i ai le seleni pei ona taua. Ma e i ai foi le sootaga o le o lo o masalomia ia i latou e ana teugatupe ia e tolu, na vaevae atu i ai le $70,000, o le $20,000 ae $30,000 i le isi. O se mataupu o lo o faaauau i ai suesuega faalotoifale a le Faalapotopotoga, a o faagasolo ai le latou galuega faaokika mo le sueina o tusi o lenei tausaga. Ua faagasolo nei le laasaga mulimuli a le Ofisa o Faiga Palota i le silia ma le 6,000 i latou ia ua faamauina i le lisi na resitala ae le i palota, ma i latou foi sa tatau ona palota ua agavaa ae le i palota foi i le faiga palota tele ua mavae atu. O i latou ia silia ma le 6,000, ua tuu i ai le avanoa e susu ane ai i le ofisa seia faailoa mafuaaga na le palota ai, ma ona toe faia ai ia se fesuiaiga pe afai o lo o talafeagai i ni tulaga le maalofia na afua ai ona le faatinoina le latou palota. Ae pe afai ae le susu ane i latou mo le valaauga mulimuli lenei, o le a tuuina atu loa i ai le faasalaga tupe e pei ona ua uma ona aiaia e $100 mo le tagata na resitala ae le i palota, ae $2,000 mo le tagata e le i resitala ae toe le palota foi. Ae pe afai ae le faatinoina foi lea tulaga, o le a faasee atu loa o latou suafa i lalo o le Tulafono e faia ai lo latou faaiuga. Ua faasalalauina faalauaitele mai e le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, o le malaga atu a le Afioga i le Taitai o lo tatou atunuu e feiloai atu i tama fanau a Samoa o lo o galulue i galuega faavaitaimi, e le gata e faamalosiau ae apoapoai atu foi ia i latou i tulaga uma e puipuia ai le igoa taualeleia o Samoa i kamupani o lo o galulue ma atunuu i fafo. A o faasalalauga a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, ua faailoa ai se finagalo faaalia o le Afioga i le Taitai o lo tatou atunuu, o le a faaitiitia avanoa mo i latou i lalo o le polokalame lenei mai i le 6,000 i le 3,000 i le tausaga. Ma o se suiga o le a amatalia ia Fepuari o le tausaga fou. Na maua foi le avanoa e feiloai atu ai i pule o ia faatoaga o lo o galulue ai tama fanau a le atunuu, ma o latou faaalia ai le Taitai o lo tatou atunuu le lelei ona faatino e alo ma fanau a Samoa galuega, ma o lo o faamalieina ai latou ma faaauau ai pea lo latou moomia o nisi mai lo tatou atunuu e galulue i o latou faatoaga. O tala fou ia, manuia tele lenei aso Samoa, faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou ma le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. Ua toe faamalosi atili fautuaga a Niu Sila mo faigamalaga i atunuu i Sasae Tutotonu, pei ona folasia ai se lapataiga a le Matagaluega o le Va i Fafo e faatatau lea i fetauaiga a militeli a le United States e faapea ma Iran, lea atagia mai le ono faateteleina i nai aso o lumanai. I luga o le upega tafailagi a le Matagaluega o lo o faaalia ai le tumau pea ona le iloa o le tulaga e oo i ai osofaiga a militeli a ia Malo i nisi o nofoaga eseese i Sasae Tutotonu. Afai e faateteleina ona afaina le puipuiga, e le taumate o le a tapunia feoaiga vaalele. O le lapataiga mo tagata Niu Sila, afai e malaga e ui atu i Sasae Tutotonu, e ono poloka a latou malaga i ia vaega o le lalolagi mo sina taimi. Ua i le vaega 3 po o le Level 3 le lapataiga mo Niu Sila mo ni malaga uma e le tāua tele, faamoemoe mo Bahrain, Ioritana, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia ma le United Arab Emirates. Ua faailoa. faailoa foi se fautuaga le lalao le European Union Aviation Safety Agency mo kamupani vaalele ina ia taumamao mai le uia o vaega e feoai ai vaalele i le vai Fagaloa seia toe i ai se isi faaaliga po o le aso 29 o Iulai. O le siitia o le tau o le soifuaga aemaise lava le alu i luga o pili o faatauga o oloa e tausi ai aiga, ua faamaoni ai le tele o le auala ua poloka ai ni tupe faasao a tagata Niu Sila e tusa ai ma se lipoti a le Faletupe o le Kiwibank. O le tolu lenei o tausaga o faia le lipoti o le Kiwibank State of Savings Index, ma e matuā suesue ai amioga a tagata Niu Sila e faatatau i tupe teu ma tupe faasao. Na faatinoina lea iloiloga i le atunuu e le Talbot Mills Research, ae o lo o faaalia ai foi e tumau pea le tele o luitau i le tau faasaoga o tupe. Ui i lea, o lo o tumau foi le mausali o gaioiga a tagata Niu Sila e fuafua lelei ai a latou paketi ma le teuga o tupe. Ua maua i lea lipoti a le Kiwibank, e 44% o tagata Niu Sila e masani ona faasao a latou tupe faatusatusa i le 43% i le tausaga talu ai. Na faaalia e le Pule Sili o le Kiwibank, Steve Chirkovich, ua faaalia i lenei suesuega e ui lava i le feagai pea o tagata ma tulaga faigata i tupe peitai, o lo o faaauau pea ona faatulaga lelei e tagata Niu Sila a latou paketi, faasao ma saili ni auala e faalelei ai a latou tulaga tau tupe e ala i le faaitiitia o tupe faaalu ae faaaoga ni metotia fou e faasao ai tupe. 61% tagata na o latou faaalia e le mafai ona faasao ni a latou tupe talu ai e faamuamua lava lo latou ola ae le gata i lea ua le ʻaʻuʻaʻu le faasoa. Ae na faaalia le 74% o tagata o le taugata o le soifuaga o le luitau pito sili lea ona tele ua faigata ai ona faasao ni a latou tupe. 40% na o latou faaalia e faapea ua fai ni a latou aitalafu e totogi uma ai mea e moomia ina ia mafai ona ola mai lea aso i lea aso. 19% ua liliu atu e faaaoga auaunaga e pei o le buy now pay later po o le faatau nei ae totogi mulimuli ma le 12% o tagata e fai a latou aitalafu i tagata o latou aiga po o a latou uō. 12% na o latou taua sa o latou faaaogaina le AI po le poto faafoliga o masini e maua ai fautuaga i auala e faasao ai tupe, ma na taua e le 64% e faapea e i ai lo latou manatu sa fesoasoani tele le AI i lea tulaga mo i latou. Na toe foi falemai i le itumalo Waikato e faaaoga pepa ma pene ina ua faaletonu a latou auaunaga faatekonolosi i le aso ananafi. Na amata lea faaletonu i le lata i le 11 i le taeao. Na faaalia e Stephanie Doe o le soifua maloloina i Waikato o lo o faaauau pea ona mataitu lea faaletonu, peitai sa mafai ona toe faaleleia i le aso lava ananafi. E i ai nisi o siaki po o appointments na toe tolopo. Ona o lea faaletonu ma sa faafesootaina sao i le falemai i latou na aafia ai. O falemai na aafia e aofia i Waikato, Thames, Te Kuiti, Tokoroa ma Taumarunui. Na iu le palota a sui o le Pulega Nuu Aukilani e lagolagoina le fauga o fale e oo atu i le tai 15 fogafale i tafatafa pe latalata i nofoaga autū mo feoaiga i pitonuu lata ane i le ogatotonu o le aai po o le taulaga, faatasi ai ma fale e oo atu i le tai ono fogafale i nofoaga e i fafo atu o le 10 kilomita mai le nofoaga autū o lo o i ai le tele o pisinisi o le taulaga po o le aai. O fale e oo atu i le tai 15 fogafale e mafai ona fauina i pitonuu e pei o Kingsland, Mount Eden ma Morningside. Na faaalia e tagata e tetee ia fausaga e faapea o fale maualuluga o le a le maua ai le puipuiga mo nisi o fale o i latou e 500. Peitai na faaalia e i latou e lagolagoina lea fuafuaga e taua tele ona o le faatuputupulaia o le faitauaofa'i o tagata o Aukilani. Na faaalia e le Palemia Tuisinave ma Ulumotootua Christopher Luxon e leai se tofiga Minisita o Stuart Nash pe afai ae manumalo lana vaega i le faiga palota, pei ona ia faaalia i luga o upega o fesootaiga i le po anapō, talu ai tala feaveai e faapea ua faamavae a Nash o se sui tauva mo le New Zealand First. Na faitioina Nash e faipule i le Palemene i le Aso Lulu ina ua ia saunoa e faapea, e pai ē le faipule o le National i Napier ona e 9 masina e le faigaluega ae maua pea lona totogi. Peitai, e 6 masina na malōlō ai le tamaitai faipule o Katie Neiman mai le Palemene ina ua fanau lana pepe. Na faaalia e Luxon, tusa pe moni pe le moni foi lipoti o le faamavaega a Stuart Nash, o se sui tauva mo le New Zealand First, peitai ua ia faamanino e leai sona tofi minisita i lalo o lana faigamalo. Ae na faaalia le taitai o le New Zealand First, Vavasa Manaia, Winston Peters i luga o upega o fesootaiga i le po anapō, ua o latou taliaina le talosaga a Nash e faamavae ai o se sui tauva i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le New Zealand First. Muamua atu ona saunoa ai Nash e lē faatoese i ana tala na fai. Ua faaalia i se suesuega tele i le lalolagi le soona faaaoga tele e fomai i Niu Sila o le tele o fualaau e tape ai siama po o antibiotics, ma e ono faatuputupulaia ai le tele o superbugs po o ni siama tetele. Na faaalia e Jess Barnfather o Invercargill e moomia lava le faiga o ni suiga. O Barnfather e faitau masina o faataotolia ina ua aafia i le MRSA, o se aafiaga e le gafatia e fualaau o antibiotics ona tape, e pei o le penicillin. Na aafia le tina i lea siama i le taimi o faia sona taotoga i le falemai Dunedin i le tausaga e 2020. E 4 vaiaso na taofia ai le tina i le falemai ma masina e 6 na taoto ai i lona aiga. Na faaalia i le suesuega pei ona taua, o le tele o le faaaogaaga o antibiotics, o le tele foi lea o avanoa e le mafai ai fualaau ona tape i siama. Na faaalia i lea sailiiliga pei ona lomia i le Lancet, ua sili ona tele le faaaoga e fomai i le lalolagi o ia fualaau nai lo le tulaga moomia. I totonu lava ia o Niu Sila, e tatau ona 14.3 doses e faaaoga i le aso mo tagata e tai 1000. Peitai, na maua i le sailiiliga e 24.1 doses. Na saunoa Doctor Steve Ritchie o le Falemai o Aukilani, sa faatino ni galuega i le soifua maloloina e faaitiitia ai le faaaogaga o antibiotics, ma ua molimauina ua faaitiitia, peitai o lo o telegese lava ma e tele galuega e tatau ona faia i ai. Mai le Pasefika, ua faitioina e Taitai o le Pasefika faapea ma faalapotopotoga e finauina le puipuiga o le siosiomaga se fuafuaga a le Malo o le United Stete e uunaia vave le faagasolo loa o le faatauina atu o se lisi mo le eliga o minerale i gataifale o ogasami a le Malo tele le lata ane i Amerika Samoa. E ui e tusa ma le 70,000 finagalo na faaalia ma tuuina atu e tete'e ai i lea fuafuaga, peitai na o latou taua ua le amanaia ai le tete'e o le toatele o tagata ma ua faamatauina ai foi tumaga lenei itulagi i lo latou soifuaga faaleaso faapea ma le siosiomaga o meaola o le sami. I lalo o le faagasologa o le fautuaga lea ua tuuina atu e le United Stete, ua taua ai e 60 aso ua tuuina atu i le Kovana o Amerika Samoa, Pula Ali'i Nikolao Pula, e toe iloilo ma faaalia i sona finagalo a o le i ono tuuina atu e le Pulega le taua le Bureau of Ocean Energy Management se faaaliga mulimuli mo le lisi. Na saunoa Doctor Sabrina Sulua'i Mahuka o le Finafinau i Amerika Samoa, e le na o le eliga o minerale o lo o aofia i lalo i lea fuafuaga, e mafai ona latou fuafua le faatauina o se lisi e faaaoga ai le gataifale, ae le mafai ona latou lisiina pe aveesea lo latou faasinomaga. Ua tutū faatasi tagata o le Atu Mariana e lagolago iā Amerika Samoa. Na faaalia e le BOEM faapea, po o le Bureau of Ocean Energy Management, o le tuu atu o le faasilasilaga faataatia mo le faatauina o laisene, e le faapea ua mautinoa le a faatauina ai se laisene po o le a iu lava ina faia ni suesuega po o ni galuega e aoina pe eliina ai minerale. I taaloga, sa taumafai faalapotopotoga o le lakapi a le lalolagi faapea Egelani ma Uelese i le Aso Lulu e taofi ma poloka ni tagi a ni tagata sa taaalo lakapi e faatatau i manuaga o ulu ma le faamatalaga e faapea ua tele taimi e o atu ai loia e le lava a latou mau autū mai le tulaga tau i le soifua maloloina. E lata i le 800 tagata lakapi faapolofesa faapea ma tagata e le i taaalo faapolofesa ua faia a latou tagi e faasaga i le World Rugby faapea le Rugby Football Union ma le Iuni Lakapia Uelese e faapea e lē faatasi ona lavevea o latou ulu ma o le ala lea e ogaoga ai ni aafiaga i neura ma o latou faiai. Na taua e loia a le Itutagi, sa soli e Faalapotopotoga Lakapi o latou tiute tauave i le lē vaaia ma puipuia lelei o i latou mai ia tulaga ogaoga. Peitai o le finau a le lakapi o le lalolagi e le o sona tiute lea ma o manuaga foi o ni tulaga lamatia e tutupu lava i le lakapi. Na amata mai lenei mataupu i le tausaga e 2022, peitai na tele ina tolopo ma faatuai ona o le tuai ona tuuina atu o faamaumauga ma faamaoniga e manaomia e le Faamasinoga. O lea lava faafitauli o lo o feagai foi ma le isi tagi ua faaulu e ni tagata sa taaalo muamua i le lakapi liki. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao. Siufogo matagofie o le Afioga ia Suao. Ia, le ala i Takamoa, Felisi Mikaele ma le faafiafiaga ulufia o ao i lenei taimi o le taeao. 22 minuti ua tea le itula e 9 i lenei taeao. Ia, vaai atu i fafo sili lai. Ia. Tau ataata mai le la, ia, fai atu, ia ua faamalumalu foi ma o mai lenei taimi o le taeao. Ah. Ia, pe, pei ona ta talanoa ai foi le, lea foi na fesili mai le afioga ia Leaupepe, ia, o suiga, o vaaiga na o le tau. O se taimi ua aliali mai le mata o le la, ia o se taimi foi ua mou atu. Ia, ae o le mea sili ma taua, ia maua le mafanafana o fafo. Ia, a o le fautuaga lena, manatua foi le Tulafono a tatou faa-Wellington, po o le a lava le taimi e te taunuu mai ai, ia aua ne i galo lou jacket i totonu o le taavale. Aua e le iloa po o le a le suiga o le tau i le isi 2 itula i lumanai. Ia, pei o i ina e tatau ona, aemaise lava i latou o lea e faatalofa atu foi ia i latou o lea ua agai mai i totonu o le tatou laumua i lenei foi, lenei foi vaitau. Ia, malo lava le folau, malo foi le asiasi mai. Ia, i le laumua. Afai o lea ua taunuu mai i laumua i Wellington, ia, lea la faatoa taunuu mai lava i le mea tau o Niu Sila, le laumua, ia, o le tatou atunuu nei o Niu Sila. Ia, malo, malo le tauatai. Malo, ia, sili la ile na mai nei tatou talafou i le itula e 8 e savalina nisi o tala mai le atu Pasifika. Ia. E aafia ai nai o tatou uso i Tutuila ma Manua i Amerika Samoa. I le matau atu o lea ua i ai fuafuaga foi lea faapea e eliina ai minerale i le siosiomaga i gataifale o Amerika Samoa. E au faailoa ai popolega o taitai o tatou atumotu o le Pasifika i le tulaga lea pe afai e ono eli e elia e Amerika le Malo tele ia gataifale e eli mai ai minerale ma vaega ia o lo o maua ia i le alititai o Amerika Samoa. Afai o lea ua maua atu i le telefoni i le taeao, lea ua tu mai ia le atu Mariana e lagolago ia Amerika Samoa. Ia, e le tatau na o, e le tatau na o Amerika Samoa ma Mariana e faia le tee lea. E tatau ona o atu uma ia atu motu o le Pasifika, ia e faaali lo latou leo faa, ma foi lele ma ave le feau ia Trump, ia e tusa ai ma le puipuiga o le gataifale o le Pasifika. Ia, aua lea la eli nei le minerale, ia o le a tele lava se afaina. Manatua o tatou Pasifika, o le tatou tamaoaiga lea e faalagolago i le foi figota o le sami. Ia, afai o ia o le figota o le sami, ia e ono i ai se afaina. E ono i ai se afaina o le aliti tai. Ia, i le mea foi o le a faatino ai ia fuafuaga ia a le Malo tele. Ia, a lea e fai lava si latalata atu, pei e latalata i le motu lena o Tau, o Tau, i nai Manua. Ia, ae ou te talitonu ua tau i le Kovana ia ma le Faigamalo, ia aemaise foi o, e faapena foi tatou le atunuu i Samoa. Ia. Tau foi i le Palemia ona aumai lana lagolago ia ma le Kapeneta. Ia, e lagolago ai si o tatou Malo, Malo lea o Amerika Samoa ina ia faasao mai ia gataifale. O le tulaga foi lea i le matau atu i se tasi o faatalanoaga a le alii Kovana ia Pulualii. Faapea o le, pau lava ia nisi o figota lea ia po o ni i'a o lo o i ai i le taimi o le Starkist lea. Tele na, lea i le tatou tuna lena i le taimi nei Tutuila ma Manua. Ae o vaega o apa ia a le Starkist le Ia. E tulou lava le faafofoga mai o le tatou atunuu, le fafaga ai ia vaegaau, ia pe ave ia vaegaau ia Amerika i tele o sapalai ia o vaega ia o meaai tuuapa ia ave agai i vaegaau Amerika. Ae pei e vaai mai Amerika i minerale ma vaega o la e i le aliti tai ma gataifale o Amerika Samoa. Ia, e tele lava ia tulaga o le sosia ma le tamaoaiga lea e maua i ogasami o le Vasa Pasifika. Ia e pei o le manumanuga lena mo tatou ia i taitai i le atu Pasifika pei ona e saunoa ia le atu Mariana lea e tulai mai. Ae tatau ona i ai se manatu aufaatasi i ai taitai o le atu Pasifika. Leaga e fai la le isi itu o le tatou faitio agai i Malo ia pei o nei Saina. Pe a omai nei ogasami ma o e fagota i tatou gataifale. Ia ae pei e i ai ni vaega tau tupe lea e matau atu, o lea e ono ofo mai e le Malo tele Amerika. Ia ona o le isi vaega lea o se tasi o atunuu, ia po o se Malo, ia o lo o pulea mai e Amerika i Malo tele. Ia, e moni lau saunoaga, aua pei ou te iloa o le mafuaaga foi lena e pei e tau vaai atu e tau fai si malosi o le aumaiga o le mataupu a le Malo tele. E pei o se mataupu foi lele na ona aumai lava faafaigofie ona saini atu ma avatu le maliliega a le tatou motu o Tutuila. Ia, ae pei foi ona o le tulaga foi lea o lea e faatupe mai e latou. Ia, ae aua ne i galo ai, e le faapea e na o Tutuila ma Manua lea e i ai, o lea e i ai le Pasefika atoa e afaina uma ai. Ae moni a au, o le tele o le tuna ma, ma, ma i'a uma i totonu o le, o le, o le ogasami lea o le Pasefika, lea, lea e milionea ai ia, ia, ia Malo tetele. Lea foi e fagogota atu ai Saina o Iapani, ia oo foi i Amerika. Lea foi e o atu e, e aumai le tuna lea a tatou. Ia, ae moni, o le ala foi lea o le ola o le Starkist latou ma, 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 ma mea o apa foi lea tuu, mea ai tuu apa. Ia, na e aoga. Iloa po o le mea lena na ala ai ona fai faalaitiiti faapena le, le size o le wahoo lea. Ia, ina ia faigofie ona ave e le aualii ia, e le vaega lea e o i le api a. Ia. Ia, o, a o i ni, foi lele o i, po fea lea la o le a camp ai. Ia, tala la. E lau loa e, lau loa e 10 lava apa e fafa ai le isi tagata i le patu. Ia, ia katuni foi e, foi lele 24 apa i ai. Ia, ia, o lona uiga e, o se, o matua matautia le afaina lea la afaina ai ia tamaoaiga. Ae ia te au e sao, e tatau lava galulue faatasi taitai o Malo o atumotu o le Pasefika ina ia faaalia lo latou leo iā Trump, faateletelegese laitiiti, ia po o le lē faia foi o se mea. Ia. Aua lava le faia. A, lea la eli atonu e te ua mafua ai, ia na faaletonu ai lea a le tupu ai ni, ni vaega foi ni lologa po a, pe vivili foi le, le ogasami lea ma afaina ai ia, ia folauga. Ia manatua o tatou e folau i vaa. Ia. I vaa laiti foi e, e leai ni vaa lapopoa. Moni. Ia, ne i te i ua afaina, ia, ae ia te au ia, ia, ua manaia, manaia foi pe a o lea ou te faailoa lea e tetee ai ia le, le kovana le afioga ia Pula. Ia, manaia ae alu atu loa ma, ma le malaga a le afioga i le Palemia lea a tatou i ai, ia, ona atili loa lea ona faaleotele mai ia le, ia le, le leo o tatou atumotu ia aua ia le taofiga o lea vaega. O le faasoa mai le susuga ia Elia Lolouta Fusaga i nai Wainui. Ia, e tele foi sea i Rarotonga. Ia, ai ua, e ia masani na malaga ia, i le susuga ia Elia i Rarotonga. Ia, tele foi sea i o, ia, malia. Ia, ua tasi na figota ua langa, te ua le, ua afaina ua tasi na e tua foi i tatou i Samoa. Samoa. O le sea. Ia, ae, ae ala foi na, aua pei o le amo e mafua mai le tele o, a. Pei la ona malie i le faamatalaga a Leaupepe lea na fai mai, o le fuga. Ia. O le fuga na te faaleleia le amo. A. Vai, vai. Ia, lea matua pei o le i'a pito sili, tasi na i'a taugata i le maketi i Samoa. Ia, e te e vaavaai i le $50 i le fuga faapea lai. $50. $50 i le fuga. Ia, ae o le, o le afaina tele lena. E, e le na o Tutuila e afaina ai, e afaina ai ma tatou. Ia, lea foi la la fai atu lea, lea, lea faafitauli. Ia, la, la, la foi e le i foia le faafitauli o le vaa foi lea Amerika lea, o ia, a Niu Sila lea, lea e vevesi ai nei Safata. Ah, ia, moni. La e magoto i o, lea foi na fai ai lau tala i le isi aso o le ma polokalame ma le Susuga a Tufue. Sa tatau lava ona toso ese le vaa. Ia. Ah, aua ou te iloa foi tatou, e oo loa i ai ni fagotaga ni tamaiti, a tupulaga, o atu loa taumafai e molu i ai i lalo i le vaa lea. Ia, Ia manatua foi o vaa e le ni tamai vaa. Ia. Na pei e foliga. Ia ae loloto i lalo. A faapea la te ua alu atu naunau ae alu i totonu o le ana o le vaa po o a. Ia ae te i ua uma le manava. Ia o ituaiga tulaga faapena e, o le afaina lena e tatau ona vaavaai mamao i mea e tutupu ai. Ia ma tatau ona faasalo le ogasami lea na toe faagotaina e nisi. I. Mea lea e le goto ai le vaa, ae sa tatau ona o atu ia Niu Sila e tosotoso laitiiti, tosotoso laitiiti mai le latou vaa agai, agai i se mea loloto e le mafai ona, ona agai atu i ai ni fagotaga. Tāua tele. E tāua, tāua ia ogasami o le tatou Pasifika, ma e vaai ai e, pei o le uiga lena lea fai atu i, ia aua o le tau lena o le i'a i, lea la ua aumai i luga, tau lena o le i'a, faapea le i'a. Ia a fito, e fia le, mai $40 e ave, ae ave ma oe i le $35. Ae fai atu, sorry, taugata fai mai. Ia na foi te silafia e, e pau lava lea o le, e pau lava lea o le faiva e u i lalo le ulu ae u i luga vaevae ane le faafofoga a le atunuu. Ia o le tali lena e fai mai. Ah, ia faatusa le molu i lalo. Ia, Ah. le onosai lava lea i totonu. Onosai lava lea, ia, avatu, ia, malo, malo, manaia tele le tau o le i'a. Ia, pei o nai vaega na, aua o lea foi sa e malaga atu i Samoa. Ia. Ia, ae ou te iloa, ia, o le tulaga lava i le tau, lea na aumai nei i tala o le soifuaga, lea, lea foi ua oo i ai le faitioga a le tamaitai foi lea ia Sepuloni, a Carmel. i le le ua pei ua tuua'i mai e le faigamalo i i foi nai faigamalo laiti le taugata o le soifuaga. Ia ae le iloa o la e foi e fai, la e foi e fai sina popo'a o latou siitaga la i ai. Ah. O le mea maoae lena sila e iwa na ou talanoa atu i le polokalame o upu fai o Malo i le aso ananafi. Ia, Ua lea ua 4.1% le fua o le o le taugata o le soifuaga lea ua i ai. Ae pei la e tuua'i e le Minisita o Tupe agai ia Kalolo ma le a ma le taua lea e tulai mai sae tutonu la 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 e sao latou i le tulaga lena ua avea le taua ma tulaga ua siitia ai le tau o le suauu ma pena. Ae fai mai faamaumauga a le Ofisa o Fuainumera le Statistics, e le na o le pau lena o le mafuaaga. Tusa e, o mafuaaga na i fafo e leai se tatou pule ai aua o la e tutupu i fafo. Ae aumai foi i faamaumauga nei, e i ai vaega o lo o i ai le tusa o la e i aao o le Malo le, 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 le mafai ai ona, le malosiaga e fetuunai ai ia ni fuafuaga, pei la o pili o fomai, pili o le eletise, ia o vaega foi ia na ou talanoa atu ai le aso ananafi. O le polisi fou a le Palemia fou lea ua filifilia a Peretania, le, le ua sui tulaga ia Keir Starmer, ia o le, o le alii yeah. suafa ia Andy Burnham. O le aso muamua o Oketopa e aveese ai le lafoga foi lea, tusa o le latou VAT, tusa, tusa ma le tatou GST. VAGST le i Samoa. Ia, po o le VAGST Samoa. Mai, mai pili o eletise. Eletise. O, o nisi la ona mea la e mafai e Malo ona, yeah. ona latou faia foi lea. Ia, e, e toe fo'i mai ai i le mea foi lea o le faamuamua. Ia aua e matalanoa soo ai ma le Afioga ia Lauano, tele ia o tupe ia e i ai, a o le faamuamua ma le lufilufi, maumau e pe ana tatou Minisita o Tupe ma a. E tasi ananafi, maumau e pe ana ta Minisita o Tupe, ia, e ta te vaai ai ni auala pēnā, ia, aua e i ai mea e mafai ona fai, faataitaiga o le suauu, mafai ona aveese le lafoga foi lea a le Malo mo sina taimi e le faapea aveese, ia e le, ia, e maua, la e maua ai nai vaega e, ia o la e i le, i le aao o le Palemene ma le Malo le vaega lena. Ioe, na, na, na lavea foi sau tala i se isi aso. O lea lava e i ai masaloga, lea lava e i ai masaloga i le suauu. O lea e pei ua tau, ua tau ave uma i le taugata o le suauu. Ah, na aumai loa laia lea sii lava le suauu, sii lava i le mea. Ia, ae ou te iloa lava e moi lava o la e i ai foi nai sene a. Iloa po o i ai se 2 sene faapea, ia, tuu i ai sina 2 sene i le lita mo tatou. Ia, a manatua la, ia, e, e uma ifo le, e uma ifo le masina, ae ua faitau miliona ia le 2 sene lea lena i le tele o taavale ia e utu le lita i taimi uma. Ia, aua e, e, o le alu o le penisini, pei lava ona fai atu, sii mai lava i le taimi lena le tiso na sau i le $1.89. A, Yeah. sii mai lava le tiso, sau lava, sau lava le tiso, nofonofo i le $3 ma $4 i le isi taimi i le siiga lea na sii. Ia la la ua toe alu atu loa i lalo, alu atu loa lea nofo loa i luga i le $2.35 la ua ou vaavaai ai i Cannons Creek. Ah. Ia la e $2.55 i le isi. Lona uiga la, ia ua le o toe maua le, le tau lea sa, sa i ai ae le i faia le taua lea i Iran. Ia, o i ina la lea, ia lea la pei e foliga mai o lea lava e, e ese foi le tauaiga o, o polokiki a, ia ae manaia faafetai foi i, i le tali ai foi a, o le foi ua osofai e, e, e Sepoloni. Ia, e aua le, e aua le faia le vaega lea e le faapea o lea ua tele le siitaga lea o le 8% lea. Tusa o le mea lena lea e vaai atu ai foi le Sui Taitai o le Labour. Yeah. O le tulaga foi lea faapea na o le na o rate a puleganuu. Manatua mai la lea ua aveese ia le pili o le suavai foi lea na i lalo o rate a tatou i nei Wellington mai le mai le pili a le puleganuu a lea ua ave le tiaki wai. Lona uiga la o le faaiuga, e le iloa po o se aso lenei vaiaso, ia, po o le mea ua, ua taunuu atu ni, ni tusi o pili mo le suavai i nisi o fale, ia maota ma lao i nei, ia, e taua tele le mataitusiaki. Ia, e pei e aveese mai ai ma le pili a le council, ia, ae tusa o lea ua lua pili. Pau lava le mea ua eseese ai, o lea ua totogi ese i le isi faalapotopotoga ae le totogi sao le suavai i le pulega nuu. Ia, sao, a. Ua ou vaai atu ananafi na ou faitau foi ananafi i se tala e, e tai talafeagai ma le tala lea. I, e i ai aoga, mea manatua foi o aoga, aemaise lava i aoga laiti e o i camp, a, i le vaitaimi nei. Ia, a ua ou vaavaai atu e faaali lava ia le, le faanoanoa o nai nisi pule aoga i, i le itu i Aukilani i Saute. Ona ua matuai faaitiitia ia, ia, ia tamaiti ua o i camp. I camp, ia. A o le mafuaaga lea, ia ua le gafatia e le tele o aiga na tonu lava. Aua o lea na ou vaavaai atu, o le tausaga na tea nei sa 240 na o ai tamaiti, $250. Ia e oo mai le tausaga i $350. Ia. A, vaavaai la i le tele o le siitaga. A, ia lea la pei ua lagona ai le faanoanoa ona ua toatele fanau ua le mafai ona maua lea, ia manatua e taua foi vaega ia. Aua o lau susuga le isi tagata e, e masani na e alu i camp ia, a o taimi foi e aoga. Ia e taua foi, e o atu foi e foi lele e vaai ai ma i le suiga foi o le siosiomaga o lea vaega, ia aemaise foi e tau faamasani i le vaega lea o le mo le mo le mo le galulue faatasi o tamaiti. Ia aemaise foi ia le mo le vaega foi lea o le leadership, ia e taumafai ai ina ia o avanoa na lea e le i maua, a lea la lea ua ua le maua, ia e vaai ma le faanoanoa. Ia atonu e alu alu ia toe toe sau i lalo le tau o le soifuaga ia ma ma toe faatino ai vaega ia mo nai fanau. O le tulaga tonu lava lena, tele o mafuaaga e mafua ai na aafia ia tulaga o le taugata o le soifuaga. Ae pei o le faanoanoaga lena, e tele o fanau ua le mafai ona o i mea nei o camp. Ia e fai alofa la e o isi tamaiti a lea e nofo atu latou i le faleaoga ma pei o tulaga lena e mataitu. Aua e moni lelei lava lau saunoaga lau susuga i le aoao Sialai, o taua ia o camp nei. E te iloa ai, afai la e tele vaitafe, la e talatalata se vaitafe, faapuna le vai, a, mai e taumafa foi lea pe a leai se vaega. Afai la e te le iloa i le vao, e te follow, e tusa e i ai mea e aoaoina ai oe, life skills foi, e le maua i le potu aoga, e maua la i le siosiomaga ma pena. Taua ai la mea na, ia ae ua le mafai ona o nai fanau, ia o vaega uma lava nei la taofia. Na fai le tala i le aso ananafi, o le palota lenei o le tausaga nei le aso 7 o Novema, o le palota tau le taugata o le soifuaga, it's a cost of living election. O le uiga o faiga faavae, o polisi ma anavatau a Vaega Faaupufai, e taula uma i le faafitauli lea. Ia, e vaavaai foi la tatou po o fea le Vaega Faaupufai, ia lea e te silasila atu e ono lago i le faamoemoe lea e i ai le taugata o le soifuaga. Ia, aua lea na vaavaai atu i nisi foi o faamaumauga mai le lua vaiaso talu ai, ia, o le alu, le alu i luga o le Labour ae sau i lalo le National. National. Ia, aua foi ne i seetia ai tatou i le vaega lena. A o le faafitauli lava lea, Murray, pei ona ta talanoa foi i le tala mai Samoa, le tulaga lea o le le palota o tatou tagata Pasefika. Aua o le tele o tatou e talanoa i le Labour. Ia o nisi foi o lea ua mafai ona latou palota i le New Zealand First, ia faapea foi le National. A o le faafitauli lea e tupu, o le tatou le o e palota. Ia o lona uiga afai o lena ua e faasauni nei ia Novema a. Ia o lona uiga o le a tatou vaavaai ai, ia la ou te vaai atu lava lea e toatoa mai ai ia le toeaina o foi lele Tuisinave ma Ulumotootua, umi tele le igoa matai o le toeaina a. Tuisinave ma Ulumotootua. Ia e ui lava ina na tau alualu foi lele fesoua'i le sa o le National nei vaitau, ia a la ou te vaai atu lava la e toatoa mai lava ia ma lototele, ia e aumai ana polisi foi lele e toe maua ai le nofoa o le National e taitai le Malo. Taua tele le faiga palota o lenei tausaga, ia tatou mataitu pea, ia po o fea le taualumaga o le a oo atu ai. Ia faiga filifiliga i le aso 7 o Novema lenei tausaga. Tia maa ma le vaafiaga aso leaga, vae foi foi lenei taimi o le taeao. E ui na tiga Lenei mea ua e fai Ae ou te onosai pea Ma le loto taumafai E ui na tiga Lenei mea ua e fai Ae ou te onosai pea Ma le loto taumafai E tiga le tele o tala a tagata Ae le mafai talu lou alofa Na o le Atua na te silafia mea uma. Aluia oe, oe aso leaga, Ua seu malo le tautai o le vasa, Atonu lava e toe i ai se isi faiga. se silafia mea uma. Alu ia oe, o e aso leaga, ua seu malo le tau, tai o le vasa, atonu lava e toe i ai se isi faiga. Tele auala a le fili, wana le petia. Lo'u alofa faamaoni ma le loto taumafai e tiga le tele, e tiga le tele tala a tagata ae le mafai talu lo'u alofa na o le Atua na te silafia mea uma. Alu ia oe, o e aso leaga, ua seu malo le tau, tai o le vasa, atonu lava e toe i ai se isi faiga. La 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 la. 15 minute tonu na tala o le itula e 10, tala itula e 10 taualuga le polokalame o le Atoa Taeao, tapena mai le polokalame o Ina i Lau Tina, toe faafofoga ai le taeao nei, aemaise foi le itula e 11, toe faafofoga le polokalame o Upufai o Malo. 12 tatou talafou, faasolo atu i le aoauli i tatou faafiafiaga. Tala itula e 1 tatou kolosi i Samoa, e le tautua mai Samoa le susuga ia Tasesa Lam Sam, sipai ali itula e 3 i le aoauli nei. Ou faalogologo atu lava ma le manaia o le pese lea na ou faalogologo atu i upu o le pese. Ei. Aso leaga. Ia, ae fai mai le isi laina nai, e tiga le tele o tala tagata, ae le mafai talu lo'u alofa. Ei. Ia, ua taui uma e le alofa ia tiga ma faigata. Mea lea lea na tu ai le tama taua i le va. Tu ai, tu ai le va, e tu ona le alofa i whanau. Ia, e sao lelei. Mea na le tu le tama tatou i le va. Ia, ona o i, le taui ai le alofa mea uma. Ia, moni lelei. Ia, manaia, manaia nai pesepesega nei faatalofa atu ai i tatou atunuu i le foi le tapuaiga a nai o tatou matua. Ia. La lava e tapuai matamata nonofo mai maota ma laoa. Ia, ma talotalo, ma tatalo ina ia manuia le fegasoloai o tatou, aemaise foi le tatou leitio. Moni. Te faafetai ai lava, Mary, Malie. i le paia le aufaigaluega totofi a le Atua, pei foi ona faalogologo i le taeao. Ia. Ia, e le mafai lava ona misi ai le faamanuia mo tatou nei Moni lelei. le au faasalalau. O le ala foi lena lea e alai ona maua le malosi. Ia, aemaise foi ia le susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega. Lea lava e maua le malosi ona o le tatalo a le aufaigaluega. Ia, aua lava le tautua faifaipea i totonu o le tatou atunuu. Ia, aua e pei o le leitio lea e pisapisa, pisapisa atu lava. Ia, ae manatua, o lea ua tele ia vaega ia ua i ai i luga le tatou leitio. Ia, pei o nai vaega na lea e foi lele manatua ai le tapuaiga atonu o la ua uma le taumafagatia o taeao. Ia, la foi ua amata na tapena ia le foi lele le latou taumafataga o le aoauli. Ia, faapena foi le afiafi. Ia, aua tatou ai i Samoa, e pei na le lua aiga. E paka ai le faalifu i le taeao. Ia. Ia, ona alu lava lea lea e taataa ia le aso atoa, ia faatoa toe. Toe taumafa i le afiafi, a. Faatoa toe taumafa i le afiafi, a. Vai vai. Ia, o faiga na lea na taola mai ita i Samoa. Ia, ae te o tala atu nei vaitaimi. Ae, sole. O breakfast, lunch, ua breakfast, lunch, ua alu a. Afternoon tea, ua i tama foi faavaiga foi le le va o le lunch ma le dinner, a. E ese le suiga la ua i ai le tatou atunuu i Samoa ua le o... Ou te iloa la e maua i tua i nuu la i tua, aemaise lava matou i tua atu i le atu lea i Falealupo, Asau a la Falealupo. La la e maua ai lava le... Ia, ai le mafai ona aveesea, aua pei o le soifuaga ma le olaga, leaga o matou i tua i o, e malosi tele i le mea lea o le galulue. E malie, moni lelei. Galulue i laueleele, ia aemaise foi o tai sami. Aua na ou le i nei foi, ia o le mea foi lena e maua faapenei o, faapenei o tai faapea ni talo o lou maumauga. Ia, uma mai ma. Pei o talo ia na, o atu e talanoa mai ia, ia le tatou tama lea i lalo talo foi, oh, ka Sao, sorry. E se, la, la, vai, vai video ngā mai. Ia, ia. La ta te vaai le ola lau usiusi o le talo. So Manaia. Ia, e pei ua toe foi e ta tala i le polokalame lea o le RSE. Ia, ia ua tatau ona vavae ae avatu nisi o e. Ae te iloa, o le manaia foi o le latou silafia, le ua experience i nei le faiga o faatoaga i nei. Ia, e o atu foi la. La, la e o atu loa i Samoa. Ai, pe ia se tamai Samoa le vaai a tama ia ua i ai nei i le latou silasila lea la i ai i Samoa. Ma latou maua ai loa lea o metotia e fai. Mai mau pea le faapea le ola i Samoa le apu. Ia. A, ana ola i Samoa ou te fai atu. Ia, e le toe tausuea ni tagata e faia le toga apu i Samoa, lea ua matua maua lelei le. Ia. Ia, ae pei o le tulaga lena lea ua ua i ai le suiga o le soifuaga i lenei vaitau. Ah. Moni lelei isi le laei. E i ai le tala lea i taaloga i lenei taeao. Ou te le iloa i le i le World Rugby ma ma Uni Rugby a Welese ma pei a o i nā i fea. Ma Egelani. Egelani. Po o le a le mafuaaga ua latou polokaina ai le avanoa e faasea atu ai pe a ma le 800 ia tagata lakapi faapolofesa faapea tagata e le i taaalo faapolofesa. Polofesa, ah. Fai latou tagi i le World Rugby, aemaise Uni Lakapi Enialagi ma Uelese, ona o aafiaga o le ulu tulou, yeah. ia i manuaga o le ulu, i taimi o taaloga lakapi. Ia ae, ae pei o le ua, pei ua, ua, ua alo le, le World Rugby ma le Uni Enialagi faapena foi Uelese. Ia, i, i le ata o le laau i le mataupu lenei, a o le tasi lenei mataupu ogaoga tele ma, ia ua tele ia nai tama taaalo mai, matau atu matutua, ia ua yeah. maumau le soifua ona e, e le i iloa i le taimi o le taaloga ma, a, ia e iloa ifo mulimuli, le i ai aafiaga o mea o head knocks, o vaega foi o le concussion, le ua faamalosia nei Tulafono o lakapi i le taimi lenei. Ia, ou te le o maua lelei, sa ona ou faitau foi anapo i le vaega lena, a o le o maua lelei, pe aisea mea e alai ni tetee iuni ia e lua, a, lakapi a Wales ma Egelani. Ia, a o le mataupu lava ia o le mataupu tau i le, le World Rugby, le mataupu e tatau o, aua o au ia, e i ai lou masalosaloga i, i tulaga lea, ua tele tele le, le faamai lea vaeane, ia lea e tau faapapalagi ai, o le vaega lea lea e tau faapapalagi o le concussion a. Lea e, e, e lavea ai le, le ulu ma, ma ave i tua e ave, e ave pe 10, pe 10 minute e ave e fai le test ma pe gafatia ona toe sau i totonu o le taaloga. Ia, ae ia te au, ua ou nofonofo lava ma faapea, o aso la, e seasea ona, a, ia ai foi ona o le le i, o le le i leva, ai o le le i oo i ai o le, o le lagona foi lea o le lakapi a le lalolagi e saili ai i le, i le, i le taamilosaga. Ae ua ou tau masalosalo faapea, alu po o le suiga, o le tele o suiga o Tulafono. Ia. Tulafono o le taaloga. Ha, lea ua ala ai ona mafua ona, ona, ia, e ta te popole lava i lota vaai atu e tamoe tamoe lava se tama o le faueti, foi lele sulu i lalo le ulu foi lea vaeane le faafofoga. Ia faapea, sole, o le vaega lea lea leai na mafua. Ia alu atu lava la e tau i le ponaivi o le vae o le isi tagata, ia pe fetoai foi ia o laulu. O laulu ma le isi, ia. Ia o i ina lea e tupu ai nei le faafitauli. Ia ae sao, o lo po, po o le mea foi, o le taufefefe i ni faatupega o, a, a, o taui e toe, taui, o taui e, e mafai ona avatu i tagata, pe afai e, e foi lele aloaia ma faamaonia ia, ia tulaga o, o lo o taumafai ai e faaleo atu le, a. E pei o le, ia, aua e pei o le mafuaaga lena lea e matau atu, o lea e avatu e loia le itutagi ma, ma faasea nei e 800 ma ona tupu. O lea e aumai le latou mau sa soli e le Faalapotopotoga Lakapi o latou tiute i le le vaaia ma puipuia lelei o i latou mai tulaga ogaoga peitai e finau le lakapi a le lalolagi e le o sona lea tiute ma yeah. o manuaga foi o ni tulaga lamatia e tutupu lava i le lakapi ma le taaloga. Ia, na amata le mataupu lenei i le 2022, ia ae na tolopo, toe faatuai, toe tolopo. E. Ia ona ua tuai ona oo atu faamaumauga ia e moomia e le Faamasinoga. Ia a lea matau atu, o lea ua le gata o le iuni lakapi lea ua faaulu tagi, a lea ua i ai ni alii sa taalo muamua i le lakapi liki, ia a lea ua faaulu foi latou tagi i le faamasinoga. Ia e faasaga la i le World Rugby, aemaise la iuni lakapi a Igalani ma Uelese. Ia la tatou mataitu. Ia o le taimi nei e matau nei taaloga a le All Blacks ia ma taaloga foi ia le Super Rugby lea faatoa uma atu nei. Ia e i ai lava tulaga faapena. Ia ae faafetai e vave lava ona valaau mai le fomai le le on field doctor. Ave i tua le tagata lea e fai lana HIA siaki ma faapena. Ia a o tua atu o tagata nei na taaalo polofesa ia lea ua maea na. E te iloa o lumanai le taaloga a Niu Sila ma a le All Blacks ma Falani. Falani Italia, Italia le taalo lona lua. Ia, lona lua, ia. Le o lumanai au faitau ai se tusitusiga a le tuaa o Stiti, Wallace Stiti. Wallace, yes. Ia, o si ona tina. Matua foi o le itupa lea o tina e ese le auau i a latou fanau tama. Ah. Na ou vaavaai ai la i se popolega na faaalia e le faletua. O la e fai mai le faletua, e le i ono saogalemu ia Stiti e taalo i se taaloga, ona o le aafiaga o lona ulu i pei ona lea na lavea i taaloga. Ah. Ia e pei o le taimi lea na vaitaimi o le Super Rugby. Ah. Ia, ae a tatou vaai nei la i ina ua tupu nei la, vaai la i le taaloga lea na taalo ai ia le alo lea o le tatou atunuu ma Italia. Ia. Na na tatou vaai ai i le tele o, e le masani ona faapea le taalo a le tama. Ah. E le gata i le polo pau, ia o fesasia'i solo le faiga o lana taalo, ia ma tele ai ni vaega. Pei o le uiga lena na ala ai ona le, na le maua se avanoa i le taaloga mulimuli lea na fai mai Ialani. Moni, moni. Ia ona o le tulaga lena, aua na ou iloaina sa i ai lava se tuga na oo i ai le lavea o le alo lea o le tatou atunuu i le lavea o le ulu i taaloga ia Super Rugby. Ia pei o faafitauli la na, faafitauli la na lea ua, lea ua agiga mai o i Europa. Ah, ia, ou te iloa e a faalautele tele mataupu na e ono oo mai ai nei ia tatou. Yeah. Ia, ona aafia ai lea, ia, o lona uiga, e tatau ona mataitu iuni lakapi i le vaaiga o tama a oo loa ina faaletonu pei ona e taua, fai mai loa, e le mafai toe alu tama lea i totonu, ae malolo mo taaloga e lua. Ia. Ah, ia, ona toe maua lelei lea o le malosi. Manaia. O taimi o tou taaalo e leai ni ia mea a. Leai ni mea. Ia. Ah, na fai mai a pue, a pue. Matua. Ia, wai. O taimi ia ta faalogo atu nei i vaega le i luma o le sikalamu. Ah. Ia, pe fai le malosi. Ia, lea ua tatou, lea ua tatou vaai atu nei. O lea ua kole le lafoli le sauni. Ia. Ah, ia, engage. Ah, alu i totonu. Ah. Ia, a o aso la, tole gaga me'i ai tua, fai mai, soso mai le titi tua. Fai mai ting ting, ting ting. Ia o ting ting langa, o le unai. O le faiga le e ku mai e sugu'i aku le, ah. Mea o le malo vale i nā aso le lakapi. Ah. Ia, lea ua pei o i inā lea na mafua mai ai ona fai tulafono ia. Ia lea la ua oo le lafali ua matuai 100% le vaaiga i le lafali o le taaloga. Ia aemaise foi Tafua ma le TMO. Ah. Taua tele. Taua. Leitioa e le gata o le taaloga lea o le lakapi ma le liki, aemaise foi ia i tulaga fusuaga e faagata ma fusuaga. Ioe. Ia lea e saunoa ai ia Toletaai David Tua. E ala mai le taeao, ia nofo sipela le suafa i luga inoa. Ia. Faitau le tasi agai i le 10. E pei e faapena e pei e toleni ai le mafaufau foi lea se vaai po o manatua pe i ai se mea o faaletonu ma aua o taimi e tasoa mai i tulaga o taaloga e aafia ai lava le ae tusa e amata foi lele pei e le o i ai lava se mea o tupu. Ia ae ona matua, vaai atu, e matau atu e i ai aafiaga e ono tulai mai ai. Ia, aua aemaise lava la ituaiga fagatama na i le fusuaga lena lea sa taalo ai ia Toletaai. Ia, o le fusuaga ia e tui faatasi le ulu. E alu atu lava le tui ma alu atu atoa ai lava le, ia, o lena e tele ai ina afaina ia ulu o i latou o lea e taaalo ai, ia i le fusuaga faapolofesa. Ia ma ua le o le vaega lena ua vaai atu pe le na tau maua ai si numera tasi foi lele i le lalolagi na vaitau o Muhammad Ali. Ia lea na alu alu lava ua tau afaina atu lona. A o le mea tonu lava lena na uma loa lau fusuaga lona lua. Ia taofi loa au e lou tama, fai mai aua ne i e toe alu i le maea. Ia ou fai atu loa, aisea? Fai mai, ou te vaai atu, na e lelei le vave o ou lima. A o si ona lave na, o la e fai lava ma lavea lou ulu. Ia na ala ai ona tuu lau fusuaga lena, se manu o lau taaloga lea e oo mai i le taimi lenei o lea ua ou retire ai. A no uso ia i, ia, e fai mai, e, 10 fusuaga, 10 fai. 10 fusuaga. Aua, e i ai le mea fusu ua ou manatua, sa, i aso la, ua ta talanoa. Sa fai le mea fusu a foi lele a Upolu ma Savaii, sa fai i fale o Saina i Saleufi. I. O lau galuega lana sa fai. O au sa laupaga. O au e, o te alu atu loa mai loa e, e le toeaina le President i le taimi lena. Leitioa lou siufofoga i. O au la ou te laua ia, ia paga. A, amata atu lava i lalo i le, i le featherweight, o le bantamweight, e alu atu agai i luga, e oo i le heavyweight. A, a lea la ou te manatua ai tama fusu la ia, e tama lea o, o, o Don. A, ia ma le tagata e suafa ia Fulu, o Tasi. A, ia o tagata na sa matua lelei. E le o tasi lea tatou, a, tama lea tatou tu le va ae le fusu. A, ia tele o latou sa fusu ia ma le tama la lea le uso la lea o Lupetau. Oh. Tama e pei a o Ilalio. A, pei a o Leti, o Leti, a, Leti i inga, le tama o Leti. Tama o Leti laitiiti lea. Tama la na sa fusu super heavy tama i taimi na. So. Ia, o lau tama, a le mea la na, na ou fatu ai le isi tala, a, e i la taimi e lau fai mai, ua le sau le paga a le tagata lea. A o le taimi, aua e, e ala ona ou lau paga, aua foi o lau te tologi, au te le faamoemoe ou te fusu. A o le taimi la na lau mea fai mai, e leai se paga fai mai, ia a la e se i tau faatumu ai le avanoa, ou fai atu, o au, ia, oso loa i tonu, oso loa malo i kogo kongikongi loa. A, ia, mou, mou, mou taalo ia. Pei se mea malie foi lele i taimi o le taimi o le malo vale vaeane le faafofoga a le atunuu i lena taimi. A, ae uma ifo le isi fusuaga faapea le mata. A, ua lavea le mata. O le mea sili lea e talanoa mai ua oo tonu. Ua ai se talanoa e le i oo i totonu o totonu o le malae. Mea na le no no talatalanoa atu langa le sa ou solisoli i totonu o le maea. A, Moni. Na la fai mai loa lau toeaina mai, aua. Ia. Aua lava ne i e toe alu i totonu, te vaai ne i te i ua fai leaga e malolosi tele au tui. Ia ae vaivai lou tino. Au tai sili la ei, au tai tātou mafutaga na lei aso e mai se polokalame ata taeao. Ia la fatu la itu. Tau loka mai tātou polokalame ma le atunuu. Ia, faafetai atu lenei itula i le tatou atunuu. Faafogafoga tapuai mai foi a feoi o le talalelei, ia aemaise foi o tamā ma tinā matutua o lo o avanoa mai foi i maota ma laoa, ia aua lava le polokalame o le ata o le taeao, ia aemaise foi o tatou tala fou e logologo puialii ai pea le tatou atunuu. Afai foi ua lape pe sala foi le gagana i lenei foi taeao i le tautua ai maua ma le susuga i le faifeau po o le alii faasalalau ia Murray, ia lafo i nuu le aina so matou faaletonu. Ia, a o le a faaauau pea le tatou polokalame i lenei aso, aua le tautuaina o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Mo le nei taimi i le ata o le taeao, ia faasoifua ia. Awe. soifua, malo le lagi e mama. Talitonu ua tou maua se taeao fou manuia i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia tofia ma le soifua maloloina lelei i tina matutua uma, ia ma alo ma fanau faasino i ai le polokalame, ia e le gata i lea o le tapuaiga a tama matutua i totonu o tatou aiga. Ia viia le Atua i lo outou soifua faaloaloa, soifua maloloina, ia ua aulia ma le manuia ai ia le aso soifua lenei aso. Ia, ae o le a fagatonu le malama, vilitonu le ifi a maina. Ia, o le a tuutuuloloa foi le tatou polokalame, ia ona o le naunau i le taimi. Ia, o le autu o lenei aso, faaautuina ai le tatou polokalame, o le alofa, o le alofa, o le alofa tulituliloa o le Atua, ia atoa foi ma le alofa o le tagata i le isi tagata. Ia, ona ou piki maia lea o le tala ia Sina ma lana tuna, ia e fai ma, ma tala faasoa i si o mai si o tatou atunuu ma ona talatuu, ia ma faaauauina ai pea le tatou polokalame. Ia, ae a o le i faia le tatou talatalanoaga, ia, pei lava ona ou taua i se tasi o tatou polokalame, e faamalumalu le Atua i le faatinoina o tatou tiute ma auaunaga ma so o se faiva. Ia ao foi la ona aua ne i faagaloina le alofa o le Atua. Ia, tatou tatalo. Faafetai le Atua mo lenei taeao fou ma le matagofie ua e foaina foi mo i matou uma lava ua mafai ona matou aulia manuia lenei taeao i lou alofa ma lou tausiola. Faafetai maua foi e nai tina ma tama matutua faapea foi so o se tasi ia le aso fiafia o le faataunuuina o lou alofa mo le tuluina o tausaga o le soifua ma le ola ua maua e i latou le maloloina le tino, le mafaufau ma le agaga, faaauauina ai pea galuega lelei uma o lo o latou galulue ma auauna ai. Ia matui le mulipapaga o feagai lenei atunuu o alo foi ma fanau ma tama ma tina i tiute ma faiva eseese aemaise aoaoga. Ia alofa mai lenei polokalame, matou te faanaunau ia te oe o lou faamalumalu mai, mafai ona matou faamatala auiliiliina se taua o nei tala mo i matou, atoa foi ma sa matou faasoa mai lau Afioga Paia e uiga i lou alofa tulituliloa faaauau mo i matou uma i aso uma o lo matou ola. Ia le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, tumau lou viiga e faamau. Amene. Ia, o le tatou tala o le a faamatalaina atu, ia, o le tala ia Sina ma lana tuna. Ou te iloa ma ou talitonu, tele o tatou, ia, ua loa foi lenei tala, ua lauiloa foi. Ia, ae ou te talitonu foi, e eseese foi ia faamaumauga ma talitonuga mai lenei tala. Aua o nisi tusitusiga e faapea, o le tala lenei na afua mai i uta i gauta o Vaivase po o Moataa. Ia, a o le tusitusiga lea ua ou mauaina mai foi i se tasi foi o tusitala, ia, o Vaipuna, pei o Vaipuna lava i le Vaimauga, ia o lo o faamatalaina ai lea tala. Ia, e tofa loloto le atunuu, eseese foi ia finagalo ma lagona ma silafia, ia ae na o se faaila atu foi o lenei tala e toe faamanatu ai pea sona taua, ona o le feau molioo o lo o aliali mai lenei tala, o le alofa. O le alofa. O le alofa le faatuaoia. O Sina ma lana tuna, sa nonofo i Vaipuna i le Vaimauga, Seulugaalii ma le la tama teine o Sina lona igoa. Ona alu lea o le teine e taele i le vai, tulou, ia pe na alu foi le teine e penapena i le vai, pe faamalu i le vai, ae sau ai ma le tama, tamai tuna lava laitiiti, pe se tuna faatoa fanau mai. Ona tausi lea e le teine le tuna i le ipu popo lapoa, ia matuu i totonu o lona fale. Ua vaavaai foi i ai le tamā ma le tinā, Ia ona alolofa lea i ai i le fafagafaoina e le tamaitai o Sina o lea tuna. Ua tupu le tuna po o le i'a ua le ofi foi i le ipu. Ona tuu lea e le teine le tuna i le tanoa, ia ma tausi faaauau ai lava, ia pei foi o sana mea fiafia le alu e talatalanoa i ai, ma ataata ai, pei o sana fagafao. Ua taua nei o le tanoa a le i'a. Ia o i lea e pei ona ou fai atu ai, o lea e faamauina e lea tusitala o Vaipuna i le Vaimauga. Ia o Vaipuna pei o tai Matautu. Ia a o lea ou te vaai atu i le igoa o lo o faaaoga i tanoa a le i'a, lona uiga o uta, a, o uta ane o Vaivase po o Magiagi foi, a, ia po o Moataa foi, aua o le vaega uma lea e aafia uma lava i lenei tala, i le itu lea o le Vaimauga. Ona maua ai lea o le igoa lea, tanoa a le i'a, a, lea e faaigoa ai se tasi o, o vai i ina, a, ia, i uta i le, i le nuu lea o Magiagi, a, po o Vaivase. Ia, na foi faaigoa ai nisi o autaaalo a lea foi alaalafaga, a, tanoa a le i'a. Ia, ua tupu lava le, le tuna, ua le ofi foi i totonu o le tanoa lea. Na toe ave loa lea ma toe tuu i le vai, auā ua le lava lava le space ia po o se avanoa e taamilomilo ma taataa ai le i'a lea i totonu o le tanoa. Ua ave la e le teine tuu i le vai ina ia tele sona saolotoga ia ma tafili saunoa ai e pue ai ana meaai ua aunoa ma se toe fafagaina, ia ua tafili saunoa ia le tamaoaiga o le vai ia e ola ai ma malosi ai ma fiafia ai ma manuia ai. O se mea sili lava lea iā Sina, o le alu e taele ma taalo ma lana i'a i le vai. Ae peitai, o le isi aso na alu atu ai Sina e taele pe penapena, ae ua sui mai uiga o le mea ola. Ua foliga o se amio a se tagata. Ia aua foi ua tupu le tuna, ua tele le i'a. Ua tele foi lona atamai ona o le tele o le siosiomaga la ua ola ai. O le tele o le siosiomaga e ola ai se tagata po o se meaola, o le tele foi lena o lona silafia po o lona ola i mea o lo o ola ae ai, ma tupu ai, ma tausi ai lona soifua ma lona ola. Ona fefe loa lea o le tuna, o le teine. Ua fefe lava le teine o Sina, ua vaai atu i foliga ma uiga o lana i'a na tausi, ia ua sui mai ia te ia. O le fefe la o le teine, ma sau ai fai i ona matua, e sili pe a fasi mate lea i'a. Ua ou te le toe mana'o ai, ua oo ina taufe'ai, ae le mafai ona matua, ona matua, e le mafai, ae le mafai ona matua ua alolofa i le mea ola. Ua le mafai ona matua auā ua alolofa i ona ma, i le mea ola, po o le i'a. Ua alu aso, sau foi aso, ua fefe tele le teine e alu i le vai ona o le i'a. Ona sola ai lea o le teine ma aau i Savaii. Ona afe muamua lea i Taga i le ava magalo ma nofo ai i le aiga o Faiumu. Ua atoa le vaiaso, ona o lea o Sina ma le fanau teine a Faiumu. O i le togavao e faitau. Ua foi mai, ona malōlō lea i le auala, ua lata i tai, a o autafa ane o le vaivai faataufusi. O se mea na faateia ai Sina. Ua vaai atu, o tilotilo mai mata o le tuna i le vaivai lea e malōlō ai. Ona oso loa lea ma le fefe le teine ua faataiō. Auoi! O lea foi ua oo mai le mea ola. Ua oo mai i Savaii nei. Ua tamoe le teine i tai ma tagi le fefe tele. Alu atu lava oso loa i le sami ma aau i le isi itu o Savaii. Ma taunuu ai loa i le nuu o Safune i le pitonuu o Matavai. E manatua la outou Matavai lea e i ai le vai foi lea i Safune lea na faaigoa i le mea na tupu i ina, ia se i tulituliloa le tala. Ona oo foi lea i le isi aso, ua foi mai foi Sina mai le faigatau a teine na latou o aua le faapusa. Ona alu foi lea o le latou taelega i le vai. Ua oo i le vai, ona taeele lea ma le fiafia ma taaalo e pei lava ona masani ai. Peitai, na matua faateia foi le teine o Sina i le maulu atu i le mata o le vai, ae o lo o pupula malosi mai ai mata o le tuna lava lenei na ia faafagafaoina ma ua tele. Ona faapea loa lea o le tala a Sina, pupula mai mata o le alelo. O i ina la, tulou le gagana, ae upu tuusao lava o le tala tuu. Ona o le ita tele o Sina i le tuna, i le taumulimuli ia te ia, ua ia faapea ai, pupula mai mata o le alelo. Ona faaigoa ai foi lea o lea vai, o le mata o le alelo. O le mafuaaga lena na faaigoa ai e le nuu lea lo latou vai, ona ua faamatala e Sina i tagata o le nuu le mafuaaga na sola mai ai ma taunuu mai Matavai. A lea foi ua oo mai lava i i faapea e maua ai sona olataga, a lea foi ua ia toe vaai ai le tuna lava lea, ia ma le afuaaga lea ua ia faia ai lea saunoaga po o lea upu, ia ma faailoga ai loa i le nuu le mea lea na tupu iā Sina ma le tuna, po o le tala a Sina na fai i le tuna, ma faailoga ai loa ma faaigoa ai le vai. Ua toe sola mai le teine i Vaimauga ina ua ia tuua Matavai ma nofo ai lona aiga i Vaimauga, a ua le mafai lona fefe tele lava e tupu pea lona alofa i lana i'a, lona fefe i lana i'a. Ia, a o se alofa foi o le i'a inā tele, sa tausi alofa Sina, peitai, ia, lea ua uma le alofa o Sina i le fefe ma le palaai, a o lo o faaauau pea le alofa o le i'a i lona matai o Sina. Ia, o lea na talosaga ai loa le aumaga ina ia mafai ona latou pue le tuna ma faatamaia o ka afuaga o le alofa ma le taunuuga o le alofa o le a oo i ai. Ia, Ua alolofa tele le teine iā Suna, iā Sina. Ua alolofa tele le nuu iā Sina, ona o latou taumafai loa lea e tali le manaoga o le tamaitai. O le isi aso i le taeao, na usu ai loa Sina e tafao agai i le auala savali o lo latou nuu i uta, i le maumaga. Ua maouta lava le savaliga a le teine. O se mea na matua faateia ai o ia i le vaai atu o lo o sosolo mai le tuna i luga o le auala. Ua uma le vai, ua uma le vaivai, ia a ua sosolo mai luga o le auala i le paumatu. O le a se mea ua tupu ia Sina ua atili ai lona fefe? Ua ua vaai atu, ua sau faatagata i luga o le eleele matutu ia le i'a ona o le fia mafuta pea iā Sina. Ua ʻeʻe Sina, ua alu le atoa ma taualaau solo i tagata. Alolofa mai, alolofa mai, alolofa e fasi mate le tuna ua taufeai. Ua ou fiu e sola o lo o mulimuli mai pea. Alofa mai, fasi mate lenei tuna. Ua laga ane nei tagata ma fetogi i maa. Sasa si i'a i le laau. A o sosolo pea iā Sina o le naunautaiina lava o le tuna. Pe tigaina lava, a ia oo lava lana sosolo iā Sina ua fia oo atu lava i aao alofa o Sina na tausi mai ai ia o laitiiti. Peitai o le fefe tele o Sina, ua ia le mafai ai ona ia tu e faatali le sau o le i'a. Ua oo ina vaivai le i'a e tuli Sina, aua o lo o sasa pea ma fetogi i maa ma laau mamafa i tagata o le nuu. Ua amata ona gase ifo le tuna, ona tu lea o Sina ma vaavaai mai, peitai, ua faateia Sina ina ua faapea mai le tagi auē faamomoi loto a le tuna ia te ia. Ua faalogo foi i ai tagata i le alaga a le i'a. Sina, Sina, o le a ou mate. Ae a ou pē, ona ave lea o lou ulu e tanu. Tanu i le mea o lo o e nofo ai. A ola ai se laau, ia teuteu lelei, tapue ma fui ia ola, ina ia fua mai i sona fua matagofie e te fiafia i ai. A fua mai, ona e inu ai lea. O le taimi e te inu ai, tā te feasogi ai, ma tā faamavae ai. Ae o lou ata vaaia o lo o i le fua o lenā laau, o le faaauauina na o lou alofa ma le tā, ma le tā mafutaga faaauau, ona o lou alofa faamoemoe ia te oe, lou matai. O lou gutu lenā, o ou mata nā, ma lou isu lenā, e i le fua o lenā laau. O ou loimata suamalie nā Sina, e te inu ai, e te laulelei ma e maona. Ma lou aano i totonu o lenā fua o le laau ua e tapueina ma teuteuina, a e taumafa ai, ma e ai ai aso uma, e te maona ai lava ma e laulelei ai. O le tagi auē lenā a le tuna iā Sina. E faailoa atu e iā Sina lona alofa taumulimuli, faamaoni, fia mafuta pea ma ia seia oo ina oti Sina. Ua le gata ina la mafuta faaletino e ala i lana tausiga alofa ia te ia, atoa foi ma le taumulimuli atu o le tuna iā Sina i so o se vaipanoa o motu o Samoa o sola agai ai Sina. A ua lava lava le la mafutaga faaauau e ala i le fua o le laau ua ia ofoina atu ai lona alofa mo Sina e faaauau ai le la mafutaga. Ma taumafa ai pea Sina ma vaaia ona foliga, ma inu malie ai, ma faafetai ae ai le Atua, ua alu ia, ua alu malie i le tausiga a Sina. Ua sola Sina ona ua fefe i le tuna. Ae ou te talitonu, e le o mavae le alofa o Sina i le tuna, ina ua faaauauina le la mafutaga e ala i le fua o lenei laau. Ma o le laau la o lo o i ai nei i le tele o atunuu o le Pasefika, aemaise totonu o Samoa na pogai mai ai lenei tala, o le niu ma lona fua. A tatou vaavaai ai i fua o le niu, ina ua mafai ona aveese uma foliga i fafo o mea sa saga ai o foliga vaaia na o le togavao ma le siosiomaga o le vai na ola ai le tuna, faapea foi solaaga a Sina e lanumeamata faasoloatoa. O le a le uiga o le lanumeamata? O le ola. O le lanu o le ola. Lona uiga o le mafutaga e le gata sa fetausiai le alofa a o ola. A o le mafutaga faaauau e faailoa ai, e faamaoni pea le ola, o le ola o le tuna ua tuuina atu atoatoa e ola ai Sina. O le niu ma lona aano, o le niu ma lona suavai. A taumafa ai Sina, e malie, e maona, e laulelei, o lana kisi lava lea e faamavae atu ai ia Sina. A o le faafeiloai foi lea a Sina e manatua ai pea si ana fagafao o le tuna. Oka se matagofie o lenei tala, ae faauiga faalolotoina faaletalalelei aemaise foi le siosiomaga o lo o tatou ola ai. I le va feagai ai o i tatou matua ma fanau, oka se loloto se aoaoga ua aumai e lenei tala ia i tatou. Le alofa tulituliloa o le tuna ia Sina. Atoa foi ma le alofa faamaoni o Sina sa ia tausi ai lenei tuna. Peitai, e i ai o tatou vaivaiga faaletagata. A oo ina tatou fefefe ma tatou palaai, ua tatou le mautonu, ona galo lea ia i tatou le alofa. O le na alofa faamaoni ia i tatou. Faapena foi siosiomaga o lo o tatou ola ai totonu o tatou aiga, le va feagai o matua ma fanau. E i ai le taimi sa tapue mai ai o tatou matua lo tatou ola tuputupu ae, mai lo tatou tama meamea o tatou pepe pei o le tuna, ma tatou leiloloa, leiloloa faaleagaga aua e le i fafagaina i tatou ma aoaoina i tatou i le sitepu muamua o le ola aoaoina o i tatou. Vagana meaalofa a le Atua na tupu ma ola ai le tagata, ua mafai e le tagata ona minoi, ua mafai e le tagata ona totolo, ua mafai e le tagata ona aa, ua mafai e le tagata ona faaleo se upu, ua mafai e le tagata ona kopi pe imitate se gaoioiga, se vaaiga, se faalogona o ia faalogo i ai. O meaalofa na a le Atua o le sili le alofa, o le pogai ai le ola ma le alofa. A o le mafutaga lea e tau faailaila atu, le loloto o le alofa ua aumaia i lenei tala. E moni o le tala tuu, a o le feau taua o lo o molitai mai i o le alofa. Lea ua ou te faatauaina muamua ai le alofa faaleaiga. O le tele o fanau i aso nei, sa tausi, fafaga, faasusu tulou, a le sua susu o le tinā tulou, fafaga ma maua ai le mafanafana o le mafutaga, ua taumafai tinā ma tamā e sue mai le apasusu e fafaga ai ona o le alofa. E le faapea na le sua loa susu o le tinā, o meaalofa a le Atua mo le tinā e faaauau ai le alofa tausi i totonu o le aiga e ave ai o ia ma ola o aiga. Ona alu loa lea foai se isi tagata pe tiai i le falemai, pe tiai i togavao po o fea lava. E pei o le tele o nai fanau tatou faalogo i ai, e se a vaivai le alofa. A o le alofa faamaoni o le tinā faamaoni ma le tamā faamaoni, po o le uso faamaoni foi ma se uncle faamaoni sa tausia se tamaitiiti mai le pepe, po o le a le mativa, le lava le faasoa i meaai ma le tamaoaiga. E tausia le aiga, fai mea o le lotu, pe utu ai le taavale, po o le pasese e alu i le pasi i le galuega. E sefe lava le tupe ae savali. E mafai foi ona faaaitalafu i le faleoloa le apasusu ina ia tausi lava i le alofa, ia tupu tapue fafaga ia ola. Seia oo lava ina avatu i le faleaoga i le ola aoaoina. Tiga le taugata o le pili, tiga foi le avatu e le talia i le aoga ona e laitiiti tausaga pe mai, disable, ona o nei aso ua i ai aoga faapitoa mo nai tamaiti faapena. O aso ia, a le mafai ona talia e le aoga, toe ave lava i le fale, fai le galuega a matua e aoao ma tausi. Taugata pili aoga, taugata ofu aoga, a sau ma nisi polokalame faaleaoga, e taumafai lava tama ma tina e fai ona o le a? Alofa, alofa. A leai se penisini, leaga le taavale, po o le a le mamao, e savavali lava e momoli ona o le a? Alofa. Tulituliloa le alofa, le alofa tulituliloa faaauau, pei ona faia e le tuna iā Sina, pei foi ona faia e Sina i le tuna. Ua oo nei ina matutua alo ma fanau, ua maua faailoga, ua maua tomai faapitoa i mataupu sa aoaoina ai latou i latou matai faiaoga, ua maua galuega lelei. O le a le mea ua tulai mai? Amuia ni fanau ma ni matua o lo o mafanafana pea le mafutaga lea. Tapue mai le amataga i le alofa, faaauau le alofa, faatini mea uma le alofa faaauau auaunaga ma le tausiga o matua ma le tausiga o le va fealoai ma aiga galua. Atoa foi ma le alofa i le Atua e faatino ai le ola auauna i mea uma lava i totonu o le Ekalesia ma lotu ma tapuaiga o auauna ma galulue ai. Le alofa faaauau lea. Ae se i tatou vaai la i le isi pito ia Sina i totonu lava o le mafutaga lea faamatua ma fanau. Ina ua matutua, ua i ai matua ua pei o Sina, ua fefefe, ua uma le alofa, ua faaauau, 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 ua pei ua amata ona ese foi uiga o alo ma fanau. Ou te faauiga tonu lava le tala lea ia Sina ma le Tuna e uiga i mafutaga faaleaiga, ma matua ma fanau. E i ai fanau ua tutupu ae ua maua le poto atamai, lelei totogi, lelei galuega, ua maua faailoga, ia ua tautaua foi. Ua amata ona latou ua latou le amanaiaina o latou matua. Ua leai se usitai, ua leai se faaaloalo, ua faamaualuluga, ua faalala le aiatatau i le negative side, ae le o le positive side. Ua tauau lea ina fai mai matua, a ua ese o latou lagona ma manatu. O isi ua oo lava latou tā i a latou matua. O isi ua palauvale. O isi ua fulitua seva, teva. Tuu le aiga, tuu matua ae teva. Sola. Sola ese. Manao i le ola saoloto. Ua le toe fia vaai i le uluai alofa. Ona o le a? Ua fefe le faatonuga, ua fefe le fautuaga, ua manao e ola lava ia. Ua alu lava faasulusulu ia i le mea e gata ai lona alu, le mea e maua ai lona saolotoga, maua ai lona fiafia, lona filemu ma lona saogalemu. Peitai, e tulituliloa lava le alofa matua, e ui ina fefe matua, ua faafefefefe foi matua ia, aisea? Ua tauau ina matautia uiga tu ma aga a alo ma fanau pei o tu ma aga na faailoa e le tuna i le taimi mulimuli na fefe ai Sina. Peitai, tiga na sola, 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 sola Sina. Ae le uma le alofa. Tiga foi la na, na sosola fanau, a la e mu ai lava i totonu le agaga o le Atua e alofa i matua. Ae ua le mafai le naunau e alu e fai le lotu. A lea foi e tulituliloa atu foi lava e matua, ina ia ina ia maua pea le mafutaga vavalalata ma fanau e ui ina faalogotata ma ese, taumulimuli lava le tatalo a matua, ona o le alofa, le alofa. Le alofa la lea lea e taumafai atu nei ina ia toe faafoisia, ina ia toe maua se mafutaga vavalalata, ia toe lagona e le fanau le sola ese ma le lē fia faalogo i apoapoaiga ma fautuaga a matua mo lona soifua agai i le lumanai manuia. Le alofa e tulituliloa pea. A lea na toe foi lava Sina e tu e faatali le alu atu o le tuna. O lo o sola Sina ae alofa lava i le tuna. Pei o lona palaai ma lona fefe ma le lē fia vaai i tu ma aga a le tuna, na ala ai na sola. E faapena foi lou faauigaina o tatou alo ma fanau. Ua matutua faapea ua latou iloa mea tele, ua latou popoto atu i lou matua, ona latou faauiga sese loa laia lea. A, o le alofa o matua e ala i le faatonu, timai, fautua, lapatai. Ua le fia faalogo faapea, oh, I'm old enough, I have my own right. A, ia lagona faapena. Peitai, tulituliloa lava. E i ai matua e o atu le tuliloa e o asiasi. Po o fea la e taumafai e sue o asi mea la e nofo ai. Fea atunuu o la e taumafai lava e o pea e asi. Taumafai e vili telefoni e sue. Nisi matua, le gafatia le tamaoaiga tau tupe, tulituliloa i le tatalo. Le tatalo lena na mafai ai ona tu le tamaitiiti, toe vaai mai i tua, toe mafaufau pe i ai se mea o faaletonu i le va o ia ma le na uluai alofa na ia iloa ifo ai le lalolagi ma le siosiomaga ola ai ma tausi ia te ia. O le tu lea a le tamaitiiti na ia iloa ai na te lagona ai lona salamo ina ua vili atu i ai le tagata o lo o tausia le tamā po o le tinā, sis, son, cousins, tuagane, la ua i le falemai lou tinā po o lou tamā ua vaivai ae te le i foi mai lava. Tiga na tulituliloa atu oe i talosaga. Ma aganapogi, tatalo, taumafai e vili atu oe o taimi ua tali, taimi ua e le fia tali mai pe a vili atu se tupe po o se mea e manao ai. Ae tulituliloa lava oe i talosaga. O le mana o talosaga, tino ai le alofa. E mafai ona toe gagau mai le loto o le tagata, tu ma toe tepa i tua, toe manatua le mafutaga mavalalata, mafanafana, fetausiai i le alofa. Lagona ai loa ua tatau ona tu ma vaai i tua, mai ai loa atu ai le salamo ma foliga alofa faamaoni o le o lo o tulituliloa atu ia te ia ona o le alofa. Vaevaai toe upu o le tuna, leai se eseesega ma le toe upu o le tinā po o le tamā po o grandparents o le a mavae ai i se tasi o fanau na sola, alu fia tausaga, le i toe feiloai, ae faatoa tu ma toe vaai mai ina ua vili atu i ai. Tago mai le telefoni, talanoa mai i lou tamā, ua vaivai, lelei pe a e maua mai, lelei pe a e maua mai. Ia, o lou faauigaina lena na tala. O le tago i le telefoni, tagi atu, faatofa atu, mavae atu. E ui lava na e sola ona ua e fefe ia te au, i lau sasa, i lau faatonu, i lou taumafai e tapue atili lou, lou olaga ona ua e matua, ua i ai faafitauli ma faaosoosoga ma mea ua luitauina ai lou mafaufau, ua amata ai ona e le amanaia lo ma leo ma se malofa fautuaina ai oe. Ae o lau upu lea ou te mavae atu ai ia te oe. Upu ia tamā e masani ona fai po o tinā i latou fanau la a oo i ai le valaau paia a le Atua, e le i toe maua se mafutaga. Ia e manatua le Atua. Po o le a lou poto ma lou tamā, lou atamai, ou te alofa faamaoni ia te oe, pe ona ou tausi mai ia te oe, a ia e manatua le Atua. Ia e foi i le Atua, ma taumafai e toe foi mai e asi lou tinā, ma tausi lou tinā, ma atiae lo tatou aiga. Ona e maua lea o le tele o faamanuiaga o lo o e naunau i ai, i lo le mea na ua e loto i ai. Oka se taua o le tala iā Sina ma le Tuna. Pe a tatou tuutuu i le loto mafai ona tatou faamatalaina ma faauigaina i le va feagai o tatou matua ma fanau. Ia lea le aoga e vili atu ai, a ua le maua lava po o fea la ua i ai. A o le tagata e tuliloa e le Atua i talosaga ma le tagata la e alu lava a la e i ai sina sulu o le alofa i matua e ala i lona mafuta i le Atua, e mafai ona tu ma tepa i tua ma toe faapea ane, Oi le Alii e, oi lou Atua e, faamagalo mai au. Ua aumai lou matupalapala i lou tamā ma lou tinā. Afai ou te maua atu, faafetai. Afai e leai, a lea ua ou inu i faamanuiaga e pei ona inu i ai Sina i le faamanuiaga a le Tuna. Atonu e tatou te faauiga eseese, tofu lava le tagata ma lona faauigaina o le ulavale a le Tuna, po o uiga faatafai foi o le Tuna pe a tatou faauigaina i se isi itu faale-soifuaga faa uo ua mamae ma oo lava ina in love, aua o le isi faauigaga lena o lo o faauigaina ai e tagata le alofa o le tuna ma ana amio ua faatafai ia Sina. A o isi foi faauigaga, pau lava o isi foi uiga o, o, o tamaiti po o tagata foi po o le tuna, e mimita loa faapena, pe faatafai, ae mama lava ona uiga. A lea ua faaalia e le tuna, o ou foliga na, ta mavae ai. E te inu malie ai, e te taumafa ma e laulelei ai, ma e vaavaai pea i ou foliga na e tausi mai ai iaʻu a o e laitiiti, seia oo ina ua e inoino ia te au, ae e tumau pea lou alofa faamaoni ia te oe i ou foliga na. A i ai sina ou alofa o totoe ia te au, faaaoga le niu lena. O lou inu i ai, o lou vaai i ai, o a'u lava lena. Le aofia e, e le o foliga alofa ea na o le Atua ia i tatou. E le o, o, o lona uluai alofa lena na ia faia ai tatou. I lona Faatusi Paia ma lona manava ola ma ia tuu ia i tatou lona poto e mamā ina ia tatou ola manuia ai. Peitai, o lo tatou sola ese ma le Atua, ina ua tatou le usitai ma tatou le faalogo, na tatou agasala ai. Ma ua i ai le va po o le auala laupapa, po o le vanu le va o tatou i lena taimi. Ae ina ua liutino tagata le Atua, e toe foi mai mo le faaolaina o le tagata agasala ua sola ese mai ia ma ua pau atu le vavanu o le loloto o le agasala. Na toe mafai ai ona toe fai le auala laupapa lea e vaai le isi itu o le vanu ma le isi itu o le vanu ma tatou savavali atu ai i le faaolataga ona o lona alofa. Ana se Atua e le faamaoni le alofa. Ana se Atua e le tulituliloa lona alofa ia i tatou e ui ina tatou amio leaga, tatou solasola ese mai ia te ia ma lona alofa. E tuu lava tatou tatou te o pea ma tatou pauu i le vanu lea ua vaai tatou ona o le agasala. O le vanu o lo o i ai se oli i lalo na ona pauu atu lava pepese fiafia Satani ma ana au e faatauga i lou ola i aso uma lava. Peitai, le alofa tulituliloa o le Atua ua atagia mai lenei tala, e fai foi ma tapue ala ma faasino ala ma taiala i tatou mafutaga faamatua ma fanau aemaise ma outou fanau le va feagai ma matua. Ia e manatua lou uluai pogai mai i le lalolagi. Ia e manatua lou uluai aso i le lalolagi. Ia e manatua lou uluai alofa i le lalolagi ma le tapueina e matua o lou soifua, ina ia e matua ae ua e iloa le Atua, ma e manatua ai galuega mamana a le Atua i ou matua na afua ai oe, ma le faaolataga ua faia e le Atua ina ua e tuputupu ae ma e fulitua i matua ma e agasala, ma toe aumai oe e le Atua i le mafutaga vavalalata e ala le faaolataga ua ia saunia mo i matou. Ua mafai ai ona fau le auala laupapa i le va o le vanu ma le vanu, ae tatou savavali atu ai mai le lalolagi tuai agai le lalolagi fou po o le lagi fou ua ia saunia mo i tatou. Lea pei ona mavae atu ai o tatou tuaa ia te outou, ia po o tatou foi agai i a tatou fanau agai i le lumanai, manatua le Atua. Ia e manatua le Atua i ou ala uma. O le alofa lena e faaauau. A mavae atu taimi o matua ma grandparents, o lo o tapuaia faiva ma tiute ma aoaoga, a ua matuu atu lo matupalapala po o sou igaga tō e te sapi ai i aso uma o lou feagai ma aoaoga ma galuega, seia oo ina fau ae lou aiga ma fua mai lena niu na totō e ou matua, ona e iloa lea faamanuiaga a le Atua lea ua faatino i i, e te inu malie ai i lau fanau ua foai e le Atua ia te oe. Mai fea? Faamanuiaga o le alofa tulituliloa o matua, o le alofa faaauau tulituliloa o le Atua, ina ia inu malie le tagata na ia faia. Taumafa maona ma laulelei le tagata na ia faia, ma toe foi atu, toe maua le mafutaga fiafia faatasi ma le Atua o le uluai alofa mo so o se tagata soifua, e pei ona mafuta ai Sina ma lana tuna ina ua mate le tuna, ae inu malie Sina ma maona ma laulelei, ma viia ai le Atua i le alofa faamaoni o lana tuna ia te ia. A ua fai lea ma tala lelei iā Sina ma lana tuna, iā Samoa, mai ona talatuu ma ana aoaoga ma faamaonia ai le alofa faia pea o le Atua i lona fafagaina o i tatou i aso uma, mai fua o lona laueleele o le sami, ma lona tamaoaiga i le siosiomaga i le ea, o lo o tatou ola malosi ai ma manavaina le okesene fou i aso uma, ma faafoia'i le viiga ia te Ia, atoa ma le faaatoatoaina lo tatou ola tatalo, faatuatua, anapogi, o i le malumalu o le Atua, e vivii ma tapuai faatasi ai ma le au faatuatua, ma saga faaaupegaina ai pea lo tatou ola faatuatua ia tupu ma ola ma tapueina ai e ala i viiga o le Atua o tatalo, faitauina o Lana Afioga Paia ma le laugaina o Lana upu mo i tatou uma lava, ina ia tatou oo atu ai i Lona Malo e faavavau. A o auupega na ua ia ofaina mai pe tuuina mai mo i tatou, tatou te tau ai le taua faaleagaga i taimi uma e feagai ai tatou ma faafitauli, fita ma faigata ma soua o le olaga o lo o tatou ola ai. Ia manuia lava lau faafofogaaga i lenei aso. Agalelei le Atua, tapueina o tatou ola, so o se vaega o le ola aoaoina, tu ma aganuu, talatuu, atua foi o ni motugaafa ma ni faasoa mai so o se vaega o lo tatou ola aoaoina, ua ia finagalo tatou te maua ai le ola fou ma lona malamalama e faamau. Pese i le alofa tulutulu o le Atua. O lenei pese na ou pesepese ama ua aoaoina mai a o ou nofo aoga i le hostel i Vaipouli. Aoaoina ai matou e le tina e Fuluiole. O le pese le EFKS, ou te le iloa po o le a le fuainumera ae faapea. Ua tele le alofa o lena afio mai i lenei lalolagi ia ola i tatou malie lava pule tatou te faafetai. Ua tele le alofa o le faaola mai. E toe afio ifo e ola i tatou e fautua atu pea ma maua i loto fou malie lava pule tatou te faafetai. Ua tele le alofa o le faaola mai. Le Atua e lo matou Tama Paia e, Oe lava o le pogai o le poto ma le malamalama. Matou te vaivai lava ma matou valelea, ae matou te faamoemoe ia te Oe o le faiaoga o faiaoga, auā o Oe lava na e faia i matou ma e tuuina ia i matou le personality ia matou iloa ona faaaoga tatau, molimau ai lou finagalo, ma aoaoina ai le tele o tupulaga faiai o matou aiga ma si o matou atunuu, ma e foi mafai ona oo i ai le faasoa e viia ai Oe lo matou Atua, ona o lou Suafa Iesu. Amene. E toe wha. taumafai. Ia, ma e fiafia lava foi i lenei vaega o le taeao, matou te toe faatalofa ma faafeiloai atu i le mamalu maualuga o le au faafofoga, ia, mo le tatou atunuu taputapuai i lenei foi vaega o le aso, i le tautua lenei o le siufofoga o le laumua i le polokalame ua faaigoaina o Upufai o Malo. Ma ua te talatalanoa atu ai foi ma le Susuga ia Murray Faivalu, ia e tusa ai o nisi o mataupu o lo o faapea ona tulai mai i lea taimi ma lea taimi i totonu o Niu Sila nei, ia ae tainane foi le Pasefika ma le lalolagi, i mataupu lava tau i upufai o Malo e aafia ai ia lo tatou soifuaga i lea aso ma lea aso. Ia, o le mea lea, ia, matou te faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i le mamalu uma, ia, o lo o maua le avanoa i lenei foi aso malulu iā tatou i le laumua i Wellington nei, ia, ae tainane o isi foi aai uma o Niu Sila o lo o oo atu i ai le malosi o lenei auaunaga, ae faapena ai foi ma le mamalu uma, ia, o lo o faapea ona faafofoga tapuai mai i isi tafa e fia o le lalolagi. Talofa Murray, malo lava le soifua laulelei, ia aemaise foi malo le usu i le taeao, ia aua le amatalia o le tatou auaunaga, ia mai lava i le taeao seia oo mai i lenei itula o le aso. Talofa lava. Ia, taeao manuia i lau Afioga Lauano, faafetai i le Atua ua maua foi lenei avanoa ta te toe feiloai ai, ia aua foi le polokalame Upufai o Malo. Ia manatu e manuia lau Afioga aemaise foi lena itu i Upper Hutt i lenei aso. Malo faafetai, ioe, o tulaga masani lava foi o le malulu i le matou nei pitonuu, ia o lo o laofie e le o timu, ia ae o lo o faapena ona ia faamalumalu foi ma cloudy, ia ma e talosia, ia o le a tumau ai pea ia le tulaga toamalie o lo o i ai i lenei vaega o le aso. Ia ae o lenei faaopoopoga o le upufai o Malo, ia, e pei lava foi ona silasila i faasalalauga, e le gata i le TV a o leitio foi ia ma luga o fesootaiga televavave, tele foi le mau mea taua o lo o tatou maitauina i lenei vaiaso, mai lava i le faaiuga o le vaiaso seia oo mai i le aso, i tulaga tau i faaiuga fai, ia ma mataupu o lo o faapea ona faatulai mai, ia e afaina ai lo tatou soifuaga masani. Ia, ma e tatau lava ona tatou manatunatu loloto foi i ai i ia mataupu, ia, aua e taua, ia, mo lo tatou soifuaga i aso uma. Ua manatu Murray e lelei le ta amata ia faamolemole i le mataupu o lo o laualuga i le tulaga foi nei o mea o sailiiliga i manatu ma lagona o le au palota po o opinion polls, ia o lo o lata mai nei e pei ona silasila i le faasalalauga foi ma lipoti ua tuuina mai aloaia ai ia le taunuuga o le sailiiliga lea sa faafoe pei o le Reid Research Company lea sa faafoeina le poll lea talu ai nei pei ona faailoa mai. Ia, ma o le manatu o le polokalame, ia e taua lo tatou silafia, o lea ua tatou i ai i lenei taimi taua o le tausaga, o le tausaga palota lenei, ia ua le o toe tele ni nai masina, ia ona tatou taunuu atu lea i le aso 7 o Novema. Ia ae lelei lava le fai ma faamanatu atu mo le silafia o lau tapuaiga, ia le tulaga lea aupito lata mai o sailiiliga nei, mea o poll, opinion polls, e tele lava ina sao lelei foi e atagia ai ia le tulaga o lo o i ai le finagalo o le atunuu, ia po o le mamalu o le au palota. E masani lava ona tai 1000 ia le aofai o tagata e fesiligia ai i lea taimi ma lea taimi, e kamupani eseese uma ia o lo o faafoeina ia ituaiga o sailiiliga. Ia ae foi lenei e pei ona ou taua e tele lava ina sao, e moi e le matuai sao atoatoa, ae o se vaega tele lava e mafai ona tatou faapea, ia e tele lava ina fetaui ia pe talafeagai ia le taunuuga ia po o le assessment e aumai i ia sailiiliga. Ia aua la le silafia, ia e fuafua i ai ia manatu ma lagona i le taimi e fai ai a tatou palota i le palota tele. Ia, e pei o la'u matau atu Mari i lenei taimi, ia o lea ua aumai le pei o le poll lea lata mai nei, o lea e maualuga pea le patia le Labour, o lo o tulai mai latou i le 34% o latou o lo o lagolagoina e tusa ai o latou sa fesiligia i lenei foi sailiiliga. E soo atu i ai ia le isi pati autū pei ona silafia o le National, lea e 28.7% ia le latou tulaga lagolagoina i le sailiiliga lenei. Ona tulaga tolu atu lea i ai o le patia le New Zealand First, tasi lenei o pati ua matauina ia le faatupulaia pea o le lagolagoina po o le toatele o tagata e ave i ai le latou lagolago o le New Zealand First, lea e 11.5% i le poll lea lata mai nei. Sosoo atu i ai le patia o le Greens e 10.3%, ia ona pito atu lea i ai o le ACT New Zealand e 7.8%, ia ona tulai mai ai loa lea o le pati fou lea e taua foi i le tatou polokalame talu ai, ia ma nisi polokalame e le i mamao atu nei, ua matauina ia le saosaoa o le faatupulaia foi o le tulaga fiafia i ai o tagata e lagolago ia pe ave i ai lo latou lagolago. O le pati lea e taua o le Opportunity Party, TOP, The Opportunity Party, e 4.7% ia le tulaga lagolago pei ona aliali mai i le poll lea anapo po o ananafi. E sosoo atu i le Opportunity, e moi la e le o i totonu o le Palemene, ia a lea pei ona matau mai 4.7% ia le tulaga lagolagoina o le Opportunity Party e le mamalu o le au palota sa fesiligia. E sosoo atu i ai le Patia Maoli e 2.3%, ae o le tuufaatasiga o le lagolago mo isi pati pei ona silafia. E tele isi pati po o vaega faaupufai o lo o lesitalaina i totonu o Niu Sila, ia, ae o lo o aofia uma lava ia ma e o lo o aloaia, ia ma e ono mafai foi ona tauvā i le palota ia Novema. O le lagolagoina la o isi pati uma na pe a tuufaatasi, tulai mai latou i le 0.8%. O lona uiga o le fua lena o tagata e 1000 ia sa aofia i le sailiiliga lenei a le Reid Research. Ia, ma atonu e pei ona matau atu Murray i la'u faitau atu i ai, ua sosoo nei pe o le faafā ai lea o suesuega faapenei o lo o matauina le paū pea i lalo o le pati lea a le National o lo o taitaia le tatou faigamalo i le taimi lenei. Ia, ma e le gata ina faapena ona paū i le tulaga o sailiiliga nei, ia, ae ua faapena ona toe fesiligia ai foi e le au faasalalau, aemaise le au matau laulu o mataupu tau upufai o Malo, ia le tulaga talafeagai o lo latou taitai o le alii Palemia lea o lo o i ai nei ia Tuisinave ma Ulumotootua Christopher Luxon, ia e tusa ai o lana faafoeina o le taitaiga o lea pati i totonu o le faigamalo. Pei o o fesili na lea ua matau atu i lenei taimi, ia ua tele lava ina faatulai mai, ua fesiligia ai ia le taitaiga a le alii Palemia o lana pati. O le taimi nei, pei ona faafofoga foi ai o lo o fai malologa, ia po o lo o livi agai i Hawaii ia Palemia. Ia, ae pei ona matau atu i tusitusiga, ia ailoga o lelei se malologa pe afai o lea ua toe silasila ane foi i le poll lea pei ona faailoa mai anapo, ia ma lenei foi aso, ia o lo o ua paū atili i lalo. Ma o le faaupuga lea e aumai e faapea, o se paū aupito maoae lea o le tulaga lagolagoina o le National talu ona tulai mai ia Christopher Luxon i le tofi taitai, ia po o le tofi o lo o Palemia ai nei o le pati lea a le National. Ia, ma e faapena foi ona feagai le Labour latou ma faafesili mai nisi foi o le au palota i le tulaga o lona taitai ia Chris Hipkins, Ia ae pei e aliali mai, ia o lo o tutumau lava le faafaletui a le Patia le Labour e lagolago i lo latou taitai. Ae ua i ai nai sailiiliga foi ma nai faaupuga ia ua matau atu i ai Murray, ia e tusa ai foi o nisi o le Patia le National, ia o lo o faapena ona faatusatusa agai ia Luxon i le tulaga o le tofi taitai o le latou pati. Ia, ma o ia mea uma pei ona matou talanoa atu, ia e taua lava lo tatou silafia lelei, ia aemaise o lea tatou te tapena ma sauniuni, ia mo le tatou faiga palota i le aso 7 o le masina o Novema. Ia pei o le aoaotetelega lena i la'u matau atu Murray i ai i le taunuuga o le poll e pei ona tatou talanoa nei i ai. Malie. Faafetai lau Afioga Lauano i lenei taimi o le taeao, faafetai i le matagofie lau taulaulauina foi o le tulaga ua i ai ia le sailiiliga lea mai le aso ananafi le RNZ Reid Research. Ia aua o le tasi lenei o sailiiliga e faatuatuaina ia i tulaga foi ia o Vaega Faaupufai aemaise foi le tauvavali mai ai o se ata ia o le faiga filifiliga ma le mea o lo o i ai le finagalo o le atunuu e pei foi ona mai tatou tala fou i lenei aso. E maoae le taumafai mai e le Vaega Faaupufai lea le Opportunity Party i le latou 4.7% e pei ona e taua. Ia, e le o toe mamao ia ona latou usia lea o le 5%. Afai la ia e ono sao mai i le Palemene i le maea ai o le aso 7 o Novema, ia ua eseese foi ni tulaga e ono tulai mai ia i le faatulagaina o Vaega Faaupufai, ia aemaise se Malo e ono tuu mai i le foe ia i le maea ai o le faiga palota i le aso 7 o Novema. E matau lau Afioga Lauano pei ona e saunoa foi, le pau ai maualalo o le lagolago a tagata i le Vaega Faaupufai a le National o lo o taitaia le faigamalo. Ma o se tulaga foi lea e tatou te mataituina foi lea, e tele ni faipule o le backbench a le National e ono le toe sao mai, a o lea na sao mai i le 2023. Ia ou te iloa o se popolega lea po o le tele o faipule fou ia na sao mai i le paeaiga lenei, le le toe ono toe oo mai. Faapena foi nisi o Minisita ma faipule sinia o le National, pe afai o le ata lea o le latou party vote, po o le palota mo le latou Vaega Faaupufai, pe afai e sao faamaumauga nei mo le aso 7 o Novema, ia, e maoae le mea e ono tulai mai. Le Vaega Faaupufai a le Labour matau ua siitia le tulaga o le laulagolago. Ae paga lea e le o mafai lava ona ausia le 61 o nofoa, ia, e ono moomia e faatuina ai se faigamalo i le maea o le aso 7 o Novema. Ae moni ai le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai ia Chris Hipkins. It's such a close election, lona uiga o se palota e vavalalata fuainumera ma le mea ono tulai mai ai. Ia, ma e taua uma lava palota i le matau atu. Ia, o fea lava tatou te vaai i so o se itu tulaga tau polokiki, ia, e i ai lava vaega e ono mafai ona tulai mai, ia, e sui ai le tele o faamaumauga aemaise foi ia finagalo o le atunuu i le aso 7 o Novema lau Afioga Lauano. Ioe, sao lelei lava Murray, pei o le, o le, o le tulaga lena, o le, o le a foi, o le mea lea e tatou te, ua tatou mautinoa i le matau atu i ai, ia lea ua faaiuiu le nofoaiga lenei e 3 tausaga, e pei e foliga mai e ono e ono sui le faigamalo pe afai o le aluga lea o le tulaga o le lē fiafia o tagata i le patia le National o lo o taitai i le Malo Soofaatasi lea e tu nei i le foe. I la'u la matau i ai i nai masina ia totoe, o le mea lena e ono tupu, ia ma e pei o la'u matau foi o le mea lena lea e matua malosi le talaiga foi ma faasalalauga o lo o fai e le patia le Labour ma le Itu Agai atoa ina ia sui loa le faigamalo, aua ne i toe tulai mai ia le faigamalo lea o lo o i ai nei pe a uma le palota i le aso 7 o Novema. Ia, e a foi lenei, e faamasino lava le faafofoga mai a le tatou atunuu i le tulaga o le pati ma le Malo o lo o ave i ai ia la latou lagolago. Ae e pei e ogaoga tele faafitauli ua tatou mafatia uma ai i lenei 3 tausaga o le a uma i le faaletonu aemaise lava le taugata o le tau o le soifuaga, ia ma le anoano lava o le mau faaletonu i le vaea ai o tagata faigaluega, ia ma faapena, ia ona aliaʻi mai ai le mau vevesi ia ma le mau le mautonu e pei ona i ai toatele o i latou ua tuua Niu Sila ae agai atu i Ausetalia. Ia ona o le leai o ni galuega ua tutuli e le Malo i se faaupuga faafaigofie, faamuta a latou galuega. Ia ona o fuafuaga po o polisi a le coalition lea o lo o i ai nei. Ia ae pei lava foi ona silafia Murray, e seasea ona i faigamalo a tatou i Niu Sila, e seasea ona tasi ia se pulega Malo, ia po o se faigamalo. E lona uiga, e seasea ona 3 tausaga o se Malo ona sui lea. O le pei o le trend ae masani ai, a laitiiti lava o le 2 ia nofoaiga a se faigamalo, ia ona faatoa sui laia lea, aua o le taimi lena ua fiu foi le au palota ma ua le fiafia i faaiuga fai e pei lava ona tatou matauina i faigamalo ua alu. Ia ae o le mea lea ua tau vavala mai nei, e pei e faafoliga mai e tasi lava le term o le coalition lea i ai nei i la'u lea ia matau, ia tailo i ai, ae tofu lava tatou ma le lagona i nei mataupu. Ia ae o la'u lava ia molimau Murray, e ua matua ila le atunuu i le mau mea le fetaui lea e alili mai ia ma faaiuga fai. Ia ae sili ona matautia o le matua'i maualuga o le tau o le soifuaga, ia i mea uma lava, taatia ia le penisini ma le suauu, ae a silasila i ai i supamaketi ma faleoloa i le taimi nei, oi, e matautia lava le maualuga ua oo i ai le tau o oloa i totonu o Niu Sila i lenei lava vaitaimi o le soifuaga. E pei o se matau atu lena i ai. O la'u matau i le Opportunity Party lea ua 4.7%. Ia e ono, e pei o foi ona ta talanoa i ai i le polokalame talu ai Murray, e ono sui tulaga le Opportunity i le role foi lenei po o le matafaioi o latou o le a filifilia po o ai le faigamalo e tulai mai. O pe o le kingmaker i le isi palota lea e sosoo ai, pe afai e saofaga i totonu o le Palemene, e ono maua e latou ia le tulaga lena ua leva ona feagai ai foi ma faatino e le taitai o le New Zealand First ia Vavasa Manaia. E pei foi o ia e a foi o lana lagolago, po o ai lava le itu e pei o le National po o le Labour, ia o le pati lena e taitai i le faigamalo ma le faigamalo fou e tulai mai. Ia talu nei ona fai tatou faiga nei o faiga sui fefiloi ai faipule e filifilia i le palota ma faipule o le lisi a pati po o le MMP. Ia ae o lea ou te matau atu i le taeao nei se tusitusiga foi mai i le taitai o le pati fou lea a le Opportunity Party, o le tamaitai talavou lenei o Kiley Wong, 38 tausaga o le soifua. O lea ua ia faaalia faapea, e mafai lava ona tu i le ogatotonu le latou Vaega Faaupufai pe a saofaga i le Palemene, pe afai lena e le mafai ona latou galulue faatasi i se faigamalo ma le National, ia po o le Labour foi, ia ona see ane loa la lea e tu i le ogatotonu ia o le Maota pe afai o le a saofaga i totonu o le Palemene i le palota lea o lo o loma nei. Ia, ma e tatou te le mailoa lena tulaga, Murray, o lea ua uma ona faailoa mai e le National e le fia galulue faatasi ma le Opportunity ona o lo latou manatu e leai lava se eseesega o le Opportunity ma le itu tauagavale o le Maota po o le Itu Agai po o polisi foi a le Labour ma le Itu Agai. Ia, o lona uiga, a faapea e o atu latou te galulue, o lona uiga e i ai faafitauli ona e matele ia le Opportunity i lagona foi ia ma polisi a le isi itu o le Maota. Pei o le manatu aloaia lena mai le pati a le National, ae e ui ina faapea mai, ia ae peitai afai lava o le a le tulaga i ai, e ono mafai i se taimi, ae mo le taimi nei, ia e le o fia galulue faatasi le National ma le TOP po o le Opportunity Party. Faapena foi la i le Labour latou, pei ona saunoa le taitai ia Chris Hipkins, ia ona o le tulaga e le i matua'i maoti mai ia ni faiga faavae ma ni manatu o le pati lenei o le Opportunity. Ia a lea na matau atu i le taeao nei se finagalo faaalia foi o le Sui Taitai ia Carmel Sepuloni, ia e faapea e ono mafai lava foi ona galulue faatasi ia pe a uma ia le palota, ae mo lenei taimi ma le tapenaga o faiga faatosina o le palota e le o mafai ona latou o galulue faatasi i se taumafaiga e saofaga pe fesoasoani atu ai i le Opportunity Party. E pei o le o le a foi o se ata lena ia i la'u matau Murray i le tulaga e ono oo i ai ma tulai mai ia pe afai e sao mai i totonu o le Palemene le pati lea o le Opportunity. Mo le lelei lau Afioga Lauano, o le tulaga lena o lea e matau atu foi i le sailiiliga lea, pe a ma le 30% i latou e ono fai mai e, la, e lalago, lagoina e le Opportunity Party ia le itu lea o le Labour. Ia, a lea pei ona e taua foi, ia, e ono lagolagoina foi e le Labour pe afai e e i se tulaga faapea i le maea ai o le aso 7 o Novema e moomia se isi Vaega Faaupufai, ia, e faatuina le Faigamalo Soofaatasi. Ua o le mautinoa lena i fuainumera ia lau Afioga Lauanu, e o Malo Soofaatasi e le o i ai se Vaega Faaupufai e ono mafai ona latou ausia se majority na o latou e faaaoga ala le tulaga o le MOP, ia, e faasoa ai ma isi Vaega Faaupufai e pei ona masani ai. Ia, a o le taua tele o le mataupu lenei o tatou i ai, o lea ua toe 115 aso, ia, o tatou ulia lea o le aso o le faiga palota o lenei foi tausaga. Ia, e pei o lena, o le tulaga lena, lea e a foi e tatau lava ona fai ma tatou silasila pea i ai. Ae o se tasi o vaega taua atonu ou te lagona foi e lelei ona faafofoga i ai ma talatalanoa foi i ai i lenei faaopoopoga o le polokalame, e pei o mataupu ia i totonu o lo tatou itulagi o le Pasefika. Ua taua soo foi e tatou talafou, ia aemaise nisi o tatou polokalame, ia le faataitaiga o le mea tau malosi foi lenei a le Malo Saina lea sa faia i le lua vaiaso talu ai. Ia, e ui ina o se mea faataitai foi nei po o se test, ia ae sa iloga lava ona lagalaga i ai ia finagalo o taitai o Malo o le Pasefika. A lea la e pei foi ona taua ia le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila ia Vaovasamanaia Winston Peters, ia faapea le Alii Palemia, Christopher Luxon, ia ma taitai o isi Malo o faaalia i ai le le fiafia, ia ona o se faataitaiga tulaga ese lea faataitaiga e pei foi ona taua i le tatou polokalame talu ai. Ae pei la o le mea taua mo le silafia, o lea ua avea ia le faataitaiga a Saina ma mea ua faailoa mai ai e le Palemia ma le Faigamalo a tatou lea o lo o tu nei i le foe i Niu Sila. Ae faapea o lea ua faatonu ia officials po o Matagaluega a le Va i Fafo ia ma isi Matagaluega tau le puipuiga e tatau ona sailiili i faiga ma se auala vave e talafeagai e mafai ona avea ai ia Niu Sila ma sui auai o le mea o le o se feagaiga mo le filemu o le Pasefika. O le o le o la foi o le o le o le maliega po o le feagaiga lea na sainia i le aso tonu lava lea na fai ai le faataitaiga a Saina i le va o Ausetalia ma le Malo o Fiti lea e taua o le Pacific Alliance. La lea la ua fia ofi atu i ai tatou i Niu Sila nei e avea ma sui auai. Ia, ma e atonu o se tulaga taua ma lelei lea, aua e pei ona matau atu foi i lagona popole o le alii Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Niu Sila i le faataitaiga a Saina, afai e le faaalia e tatou i le Pasefika iā Saina ia le tulaga le fetaui o lo o i ai ma le le fiafia i le faia o ia ituaiga o gaoioiga i totonu o le Vasa Pasefika. O lona uiga, o le a faapea Saina ia o la e lelei latou, e leai se mea o i ai, e leai se isi o le Pasefika e afaina, ia pe popole atu i ai i a latou faataitaiga. Ia, ae pei ona matau mai foi i nisi o polokalame sa faaalia ai le tulaga ogaoga o lea ituaiga o meatau, e pei ona faataitai e Saina fana mai lona vaa maulu i o latou gataifale, ia ae palasi mai lava toeitiiti oo atu i Samoa le mamao. Ia o lona uiga, o se, o se, o se tulaga fuafua gata tele, aua o lona uiga ua i ai ia Saina ia le malosiaga po o le mafai e mafai ona latou fanaina mai ai se pulu alu mamao i so o se mea lava o le Pasefika, ia po o le lalolagi foi e fua i le mamao lea na lele mai ai i le ea ia si a latou meatau lea. Ae o le matau atu la i le tulai mai o le matua tetee i ai o le Pasefika, ae faapea Niu Sila ma Ausetalia, e atonu mo tatou o se tulaga taua lea ma lelei, ia e tatau ona folasia ai ia le tulaga o le lagona o lo o i ai taitai o tatou i Niu Sila nei, ia aemaise Malo le Pasefika, ia e uiga i ni faataitaiga po o le oo mai o ni meatau malolosi matautia, ia faapena ona laumatia ai le soifua, ia ma le soifuaga lelei e pei ona tatou masani ai i lenei vaega o le lalolagi, Murray. Mo lelei lau Afioga Lauvalo, taua tele le vaega lea ua oo ai foi le faatalitaliaga i lenei foi taeao i le polokalame. O le maoae o le tulaga lea na tulai mai i le Aso Gafua lena, sainia le feagaiga lea i le va o Fiti ma le Malo o Ausetalia. Tusa o le feagaiga lea lau Afioga Laualo o lo o i ai faaupuga faapea, a te i ua afaina Ausetalia po o Fiti, ia e mafai ona fesoasoani i le isi vaegaau po o military a ia atunuu e lua e lagolago ai le isi. A o le matau atu o lea ua faafetaia mai foi e le Malo o Ausetalia le finagalo o Niu Sila e ono manao foi e auai atu ai. O le tali atu lea aua e o Samoa e leai ni a tatou fitafita lau Afioga Laualo e pei o le itu lea e pei na o le tatou Matagaluega o Leoleo. Ia, a pei o Toga ma Fiti, ia, lea e i ai foi a latou vaegaau, ia, faaopoopo atu ai ma Niu Sila ma Ausetalia. Ae e tele foi le sao o le tatou atunuu latou ia i le tatou leoleo i tulaga foi o peacekeeping missions foi ia e matau atu i le Malo Aufaatasi ma faapena. Ae o le ata foi lea e pei ona moni lau saunoaga o le i ai o se vaega i lenei faaitulagi o le Pasefika e faamanatu atu ai i Malo tetele ia, leai o lea e i ai ia, ia Malo o lo o tatou i ai i totonu o le tatou alliance i le faaitulagi lenei o lo o tatou i ai. Ia aua ne i soona omai, ia pei o le mea la lea na tatou vaavaai i le Aso Gafua, ia o le o le faataitaiga o a latou mea tau alumamao foi ia i le tatou Vasa Pasefika. Ia, o se tulaga lelei lea i le matau atu pe afai e ono saofia atu foi Niu Sila ia, faaopoopo atu ai ia lana vaegaau ma faapena, ia o le puipuiga, ia mausali pea le tatou ia faaitulagi i le puipuiga aemaise ia le tali atu ai i aafiaga o le Malo o Saina ma isi atunuu faapea. Ioe, e moni lelei lava atonu e le i po o le tausaga ua mavae, lea sa tulai mai ai foi ia se vevesi ma se le fiafia o nisi o taitai o le Pasefika i le Malo o le Atu Solomona. Manatua foi, sa i ai le feagaiga a Solomona ma Saina na fai, a, e faapea o le a tatala ai le auinane Saina o lana military i totonu o Solomona. A, tasi lenei atunuu o le Pasefika e masani ona tulai mai ai vevesi i le va o latou lava tagata ona eseese foi ituaiga tagata o Solomona latou e pei lava ona silafia ma tatou molimauina faafitauli ua aliali mai ai. Ia, ma o le mafuaaga lena lea sa ave i ai ia leoleo mai i isi Malo o le Pasefika, lea foi sa aafia tele ai Ausetalia ma Niu Sila. Ia, ma sa tele lava foi ina ave i ai o tatou leoleo e galulue ai i le tausiga o le filemu, ia ona o le feeseeseaiga lava i le va o tagata o Solomona lava latou, a, ese i ituaiga o tagata. Ia, ona fai ai lea o le feagaiga lena a Saina ma Solomona, ia na matua iloga lava ona tetee malosi i ai Niu Sila ma Ausetalia aemaise le Pasefika. Ia ona o le popole foi la lenei i le tulaga o le avifo fitafita po o ni meatau, po o ni vaatau, po o le a lava, a le Malo Saina e faamautu i totonu o le Atu Solomona. A pei o le tulaga lena sa popole tele i ai, e ma faapena ona tele ai le mau fesootaiga foi ma talanoaga, ia e faaalia ai le lē fiafia o Malo o le Pasefika iā Solomona aemaise o Saina, ia i le tulaga e pei ona i ai le la maliega lenā. Ia o lea la e tauave mai ai lava la seia oo mai i le taimi lenei, ia le tulaga le fiafia o tatou i le Pasefika, e pei o le mau a tatou Samoa, ia aemaise foi Niu Sila ma isi Malo uma, e le tatau ona oo mai se tulaga vevesi faamiliteri i totonu o lenei itulagi o le Pasefika. Mea foi lea e taua o le militarization o lenei vasa, ia po o lenei vaega o le lalolagi. Ia pei o le agaga lena o taitai o Malo o le Pasefika, ia o lea e tau teetee atu ai Saina. Ia ae o le faafitauli lava, Murray, e pei lava ona silafia foi malu o lau faafofoga, e leai lava se Malo o le Pasefika e le o i ai se aitalafu iā Saina. Ia ona o le tulaga vaivai lava o le tatou tamaoaiga ma le lē tagolima, ia ae e a foi lenei e faigofie tele ma attractive ia fesoasoani, e le ni fesoasoani polokalame a Saina o mo mea o mea faaunegatupe po o loans, ae e faigofie tele. E i ai le a foi, e i ai le joke ia po o se tala foi le faafiamalie e faapea o isi atunuu pei o Ausetalia ma Niu Sila, ia a talosaga mai ia tatou i le Pasefika, ia e tele lava le mau feuiuiaiga, ia ma le a ma le a ma le a. Ae a talosaga loa tatou iā Saina, na pau lava le fesili mai a le Malo o Saina pe fia e manao ai. I le eseesega, e faigofie la ona maua, ae e matua telē lava ia aafiaga ma ogaoga ia aafiaga pe afai e faaletonu ona toe totogi tupe a Saina. Lea ua tatou molimauina i nisi atunuu i fafo, ia le pulea faamalosi ai loa e Saina o galuega tetele sa fau i le fia miliona piliona tālā o faaunegatupe nei, e pei o ni malae vaalele, ia atoa ai foi ma ni uafu ma isi ituaiga o galuega tetele faapena i isi atunuu, ia lea ua pule ai Saina, ona o tuutuuga ia ua le mafai ona toe totogi ia aitalafu sa aumai ai i se tulaga faigofie mo le faatinoina o ia galuega. E pei o le o lau matau o le faafitauli lena mo tatou. Lea foi la na lavea ai Solomona latou aua fau foi e Saina ia le malae taalo o Solomona lea na fai ai taaloga a le Pasefika talu ai. Ia o ai la se isi o le a le ioe gofie pe a fai mai Saina matou te fia o atu e avatu leoleo e fesoasoani atu iā outou. Ia e pei o le uiga o le tala, ia e lelei lava ia le tatau ona matua manino ma silafia lelei e le mamalu o e foi e autovaa i tofiga taitai o tatou i le Pasefika ia ia tulaga le manuia. Ia e pei ona matauina i lenei taimi, ia o lea ua manaia i le vaavaai atu, ia o lo o tutu faatasi, ia e tau teetee atu ia le faiga o ituaiga o mea o faaiteiteiga nei o mea o mea taumalosi, ia e faaaoga ai ia lo tatou vasa Pasefika. O le mea matautia, ia, o le fesili, aisea e ala ona faataitai mai fua i le Pasefika, ae le fai a latou faataitaiga i o latou laufanua pe afai o lena? Ia, ae paga lea, ua na o tatou o se atunuu laitiiti ma se ma ni atunuu laiti i totonu o se vasa tele, ia, i lenei itu o le kelope, ia, e pei ona tatou alaala, ia, ma nofia i ai. Ia, ae manatu, ia, se i vavae foe, ia, ona toe faaauau atu ai lea o le tatou polokalame. Time. e faafofoga mai i le polokalame o mataupu tau i upufai o Malo. Se auaunaga a le siufofoga o le Laumua, ia faapea ona faasoa atu ai foi ma talatalanoa i nisi o mataupu tau i upufai o Malo, aemaise o faaiuga fai a faigamalo a tatou i Niu Sila nei. Ia ae le gata i lea o nisi foi o mataupu e faapena ona aafia ai tatou i le Vasa Pasefika, ia po o le lalolagi tele foi o lo o tatou soifua ai. O le taua o fonotaga nei faaitulagi ia pe faa-le-va o Malo, ia pei ona faafofoga mai i se finagalo o le Malo o Niu Sila, fia avea ma vaega ia pe fia avea ma sui auai o le faalapotopotoga i le feagaiga lea ua taua o le Pacific Alliance, ia lea ua aafia ai ia Fiti ma Ausetalia, pei ua amatamea laua, a o lea ua fia avea Niu Sila ma sui auai o lea faalapotopotoga. Lea foi e lagolagoina malosi e se tasi o Malo tele i totonu o le Pasefika, o le Malo lea o Papua New Guinea. Pei ona taua Murray, e moni lelei lava o tatou e leai se tatou military po o se tatou fitafita e pei o isi atunuu ia, aemaise o Fiti, Papua New Guinea, o ai foi lenei o Tonga, ia faapea foi ma le Atu Solomona, e i ai a latou fitafita. Ia, a o tatou, e na o si ofisa lava o leoleo o lo o faapena ona feagai ma le tulaga tau le puipuiga. Ae ui lava ina leai se fitafita a Samoa, ia ae o lo o tele lava ina aafia i galuega ma auaunaga faaleva o Malo, ua oo lava foi i totonu o Malo Aufaatasi, o lo o ave ai ia leoleo mai Samoa mo galuega tau i le puipuiga o le saogalemu i isi atunuu i fafo, pei o Afelika, ia ma isi atunuu mamao, o sui o le Matagaluega a Leoleo o lo o ave ai. Ia, e pei o tulaga na, ia ma o lo o aafia pea i le matau atu ia le tatou atunuu i tulaga o mataupu faa-military ma le atinae o auaunaga tau le puipuiga i lo tatou itulagi i le Pasefika, ia faapea foi isi tulaga faa-le-va o Malo. O le a foi o le fono a le Pacific Forum po o Taitai o Malo o le Pasefika i le tausaga lenei, o lea faamoemoe e faia i le atunuu po o atumotu foi nei o Palau. O Palau, pei lava ona silafia, ua tutoatasi ae ua tele tausaga o i lalo o pulega a le Malo tele o Amerika, ae ua fai lona ia Malo tumaoti i le taimi nei, ia la lea foi ua i totonu o le fono lenei a Malo po o Taitai o Malo o le Pasefika, le Pacific Islands Forum. Ia, ma o le tausaga nei la, o le latou fonotaga faaletausaga e amata i le aso 30 o Aokuso e oo i le aso 4 o le masina o Setema. Ia, ma e masani lava ona faatasi uma ai ia taitai o le Pasefika, ia aemaise foi taitai o le Malo Niu Sila, ae faapea ai ma le Malo o Ausetalia. E pei o sui auai ia e i ai i totonu o le fonotaga. Ae o isi atunuu tetele uma o le lalolagi e taua o paaga a le Forum, e auai foi o latou sui, ae le auai la i le fonotaga, ae auai i talanoaga pe a uma ia le Forum, pia po o le tauaofiaga lea e faapitoa na o taitai o Malo o le Pasefika. Ia, ma o i ina le e a foi e faatalanoaina ai le tele o mataupu e moomia ai le lagolago ma le fesoasoani mai e Malo tetele i ai Amerika ma Saina ma Lusia, ia faapea ma isi Falani o lo o i ai i totonu o le Pasefika, ia o latou territory. Ia e feiloai ai ma taitai o atumotu o le Pasefika ma talatalanoa i ni mataupu e mafai ona galulue felagolagomai i ai. Le la ua faailoa mai o le Forum i lenei tausaga e talimalo ai ia atumotu ia o Palau. Ae o le tausaga a sau 2027 o le a talimalo ai loa Niu Sila i le fono lenei e taitai o le Pasefika. Lea e matau atu foi i tusitusiga, ia, ma faaaliga e pei ona faailoa mai, e tusa ma le $20 miliona tala na pasia e le Faigamalo Soofaatasi o lo o i ai nei e Niu Sila i le Tala o le Tupe o le tausaga lenei, ia, aua le faamoemoe o le taligamalo lea a Niu Sila i le fonotaga a Taitai o le Pasefika i le tausaga a sau pe a aulia. Ia, atonu o le a tatou maua lava foi ia le auiliiliga o ia fuafuaga a le Faigamalo, ia, pe a tau lalata atu i ai, aua atonu o se taimi taua lea, ia, mo i tatou uma, ia, ma isi Pasefika i totonu o Niu Sila, ia, e faapena ona feiloai ai foi ma taitai, ia, pe afai o le a taunuu lea faamoemoe i le tausaga a sau, 2027, tali malo ai tatou i Niu Sila nei i le fonotaga a taitai o le Pasefika, le Pacific Islands Forum. Pei ona silafia o Niu Sila lea na faavaeina ai le fonotaga lenei. Le uluai fono lava a le Forum o lea sa faia i Wellington. Ia, ma o lona uiga e taua tele ia le sao o Niu Sila i totonu o le fonotaga ma le mafutaga lenei o taitai o atunuu motu o le Pasefika. Matau atu foi Murray i lenei taeao sa valaauina e le Malo Niu Sila ia le amepasa o le Malo Iran i totonu o Wellington mo se feiloaiga faanatinati. E, o le agaga ua faailoa atu i ai le matua le fiafia o le Malo Niu Sila i le tulaga ua toe aliali mai ai le vevesi ma le taua i totonu o Iran i le taimi nei. O lea ua uma ona faailoa atu i ai e le Malo Niu Sila ia tulaga le fiafia i le toe vevesi o le taua, ae tatau ona toe foi e faia talanoaga ma Amerika ina ia vave ona taofi ma faauma ia vevesi, ia ma le afaina atu ai o tatou i le tulaga o le taugata ai o le suauu ma le penisini e aumai ai i lea vaega o le kelope. E pei o se tala aupito lata mai lena i lau matau atu i le aso Murray, i le tulaga pei ona amia ai e le Malo o Niu Sila i Wellington ia le amepasa o le Malo Iran e faailoa atu i ai le le fiafia tele o tatou po o le Malo Niu Sila i le toe vevesi ai o le taua, ae fautuaina e tatau ona faanatinati ona toe foi e amata talanoaga aloaia i le taofia ma le faamutaina o lea taua, aemaise a ia le vevesi lea i le vainuu o le Hormuz. E pei ona eseese lava le mau lipoti ua tatou matauina i le tulaga faaletonu lea ua toe aliali mai, a o le mea mautinoa lava Murray, o lea ua toe vevela le taua i Iran ona o le Strait lea of Hormuz e pei ona matauina i lenei taimi. Mo le lelei lau Afioga Lauano, taua tele le vaega lea ua oo i foi le faatalatalanoaga i lenei taeao. O le matau lena i le matau atu i le taua i le taimi lenei i sasae tutotonu aemaise foi ia le i ai foi o Amerika latou ia o le toe gapa ai o le taua i le taimi lenei. Ia, ae o le matau atu foi lea, e le i mausali se feagaiga foi lea mo le filemu na o faatalatalanoaga. Ae pei o lo o faatutuaai lava le Malo o Amerika latou ia i tulaga o mea tau ia faaniukilia e le mananao e i ai se vaega faapea. Ia, ae ese foi tulaga pei o tau lafoga, o vaega foi o tariffs ma vaega foi lea e mananao Israel, ia Iran e tatau ona faatupeina ai ia le toe atinaeina o le latou atunuu. Ia ona o le latou mau e le i amata e latou le taua. Ia ae o pei o tulaga ia o lea e matau atu i le taimi lenei ia ma le toe foi ai i luga o le taugata o le suauu latou ia na mai tatou talafou i le aso Lua, i le aso ananafi faapea foi le aso Gafua. O vaega ia e ao ona mataitu i le taimi lenei, pei ua toe amata foi blockade ia Amerika, lau Afioga Lauano i le taimi lenei i ogasami o le Strait of Hormuz. Ia, ma e pei ua toe foi ai i le tulaga ua le mautinoa la po o le a le tulaga i sualaupulega ma vaega faapea. Ia, lea pei le i atoa ni se lua vaiaso pe a, ia, ua toe foi foi la tatou i le tulaga lea, ia, o soalaupulega aemaise foi ia i le va o Malo ia e lua. E moi lelei lava, e pei e sao lelei lava, manatua foi lea sa i ai le mea o le ceasefire, o le Ceasefire, ia. O le pāpā fana, a, Ia, a o lea la ua toe malepe nei le, i le mea lea, ia, ma ua tatou molimauina lava i faasalalauga ua tatou maua, ia, e o lea ua toe foi lava i le tau. Ia, e pei o le mea lea e ofo ai, o le leva ona tui e Isaraelu ma, ma Amerika o Iran. Ia, a o la e mafai ona tali mai Iran i tulaga faamiliteri e pei ona i ai. O lona uiga, o la e tele lava mea tau ma auupega a Iran e le i mafai ona faaleagaina e Isaraelu ma Amerika. Ae o le tulaga pei ona ou taua le feeseeseai o le, o le mau lipoti ia e aliali mai, sao lelei e pei o le, o le mataupu lava o lo o faatuai ai, ia o le, o le manao lava o Amerika e aua ne i ai se, se meatau niukilia a le Malo o Iran e mafai ona fau, ia ma isi vaega e pei o e tele foi vaega la e manao Iran ia e faatino e Amerika, ia ae o lo o musu Amerika e fai. A o lau matau atu i le i mea o o le mea lea ua tupu nei i le i le vainuu o le Hormuz, e a foi o lea sa manao Iran e totogi ia se lafoga mo vaa oloa uma po o vaa suauu uma e uia le vainuu, a, e oo i le $2 miliona i le vaa e tasi i le matau atu i ai, a, ona faatoa faataga lea o lena vaa e sau. A, lea la e i ai le latou faaaliga lena ua toe tapuni ia le vainuu se i vagana ua alu ese Amerika ma toe foi i le tulaga filemu. Ae o le mea sa i ai, ia ma le talitonuga o le lalolagi, e a foi lenei e tatau ona saoloto le feoaiga o vaa e leai se tariff po o se lafoga e totogia e se vaa oloa e uia le vainuu lea, ina ia taugofie ai le tulaga o oloa felauai. Ia, o le mea la lea ua tupu, e le gata e faaaliali mai ia le manao o Iran latou e fai se lafoga mo vaa oloa ma vaa suauu e ui mai i le vainuu ona o le talitonuga o Iran o le vainuu e i lalo o le pulega a Iran. Ia, ae o le talitonuga o le lalolagi lautele, o le vainuu e tatau ona saoloto mo le lalolagi atoa feoai ai o latou vaa i felauaiga o oloa. A o le mea la lea ua tupu, e le gata ina manao Iran e fai le lafoga o vaa oloa ma vaa suauu e faaaogaina pe uia ia le vainuu o Hormuz, a lea la ua manao ia Amerika, o le a fai foi la le latou lafoga mo vaa oloa uma ma vaa suauu e ui mai i le vainuu lea, e 20% ia le lafoga i luga o le tau o uta a vaa oloa po o vaa suauu, ia, ma e sili mamao atu i le $2 miliona i le vaa e tasi. Ia, pei o lau matau Mario lea e aumai le faaupuga a Amerika faapea e fesoasoani le tupe lea po o le lafoga lea i le tau o vaa, e totogi ai le tau o le leoleoina e vaa tau ma manuao a Amerika faapea ona vaalele tau o le vainuu lea i Hormuz. E pei o le tulaga la lena ua faigata tele ai ma lona uiga e fai lava si lavelave o le mau faaletonu ia ma vevesi, ia ailoga e tatou te talosia e i ai se taimi e vave ona muta ai vevesi nei ma fetauaiga i le va o itu e lua, ia po o ai e pule ai i le vainuu lea, ia aemaise lava le tulaga o le toe faatagaina o le feoaiga masani o vaa oloa ma vaa suauu, ia lea e tatau ona fesoasoani mo tatou, ia ae afai o le a fai le lafoga lea, ia e mautinoa lava o le tau lea e i ai nei le tatou penisini, ia le iloa po o le a faalua i le faatoluina i nai masina o lumanai nei pe afai o le tulaga lea o le a oo i ai le tatou lalolagi, ia aemaise le vevesi i lea vaega o le kelope Murray. Mo lelei lau Afioga Lauano, ia o le tulaga foi lea o le tatou mataitu atu lelei a taimi o le tausaga, ia le fegasoloaiga ai o mea o lo o tutupu i sae tutotonu i le lalolagi, ia aemaise foi ia tulaga o lo o i ai le taua. Ia e le o galo ia tatou le taua a Rusia ma Ukraine o lo o faagasolo pea i le taimi lenei. E le oo mai lava i le taimi lenei e le o maua se faaiuga po o le a se mea ua oo mai ai foi lena taua. Ae o vaega nei o lo o tutupu i le lalolagi aemaise ia lena foi faaitulagi, ma e taua mo i tatou o lo o nonofo ma aumau ai E nei tatou manatu e leai ma se aafiaga mo i tatou. Ia, lea ua tatou mautinoa i tulaga o aafiaga i tulaga o le taugata o le suauu. Ia, ua tatou molimauina le taugata i lenei vaitau. Ia, a o tulaga lena, ia ona o aafiaga o lenei taua o lo o faagasolo mai i Sasae Tutotonu, le aafiaga foi o Amerika latou ia le tau o le suauu, ia ma vaega faapea, ia e ao ona tatou mataitu pea i le agai i luma, ia e talosia ia, ia po o le a le isi tulaga o le a tulai mai ai, ia o le a tatou mataitu pea lea vaega lau Afioga Lauano. O le tulaga lena e mo'i lelei lava, e le na o le pau lea o se taua, ae pei e ua ala ona tatou talanoa soo i ai ona o aafiaga i lo tatou soifuaga i aso taitasi i Niu Sila nei, ia i le tau o le soifuaga, i le tau o so o se mea lava e mafua uma mai lava, ia ona o le taugata o le suauu ma le penisini o lo o tatou aumai ai i nuu na, i aemaise le va i nuu lea e pei ona taua o Hormuz i Iran. Matau atu i lenei vaiaso ua toe taliu le uto i le faigamalaga a le Taitai o le Malo o Samoa, Afioga i le Palemia, e pei ona sa malaga asiasi ai i le atu Tokelau, e pei ona ou matau atu i ai Mari, ia tatou masalo ua silasila foi mamalu o le tatou atunuu i ata ia ma faasalalauga mai Tokelau o le faigamalaga aloaia a le Palemia o Samoa ia Tumoto Tokelau, ia lea sa talimalo ai ia Tokelau i le motu o Nukunonu. Ia ma e matauina o se tulaga taua tele foi i le va fealoaloai, aemaise le va feagai ai o le tatou atunuu ia ma atumotu o Tokelau i matu o Samoa e pei ona silafia. Ia ma e la'u matau Mari, ia o se pei o se valaau mai le atu Tokelau i sauniga foi nei e faailoga ai le atoaga o le 100 tausaga o le mafutaga a Tumotu o Tokelau ia ma le Malo tele o Niu Sila. Pei o le agaga lea o le sauniga foi ia ma faafiafiaga sa feagai ai ma atu Tokelau o le 100 tausaga o le latou mafutaga ma Niu Sila. La lea na valaauina ai le Taitai o Samoa, Afioga i le Palemia ia Laaulialemalietoa, ia ma le aumalaga toatele mai le tatou atunuu e pei ona molimauina i faasalalauga, ia sa auai, ia e patipatia faatasi ma le atu Tokelau ia i ia aso taua ia mo latou ia e pei ona feagai ai i le vaiaso ua mavae ia ma le vaiaso nei. Ia ma e tele ia ni itu taua i le matau atu i ai Mare, e le gata ua saga faatauaina ai ia le tatou le va feagai o Samoa ma le atu Tokelau, ia ae faapena foi ona saga faamalosia ai sootaga aua e pei lava ona silafia tele ia sootaga vavalalata o Samoa ma Tokelau i o tatou tagata. Ia ua i ai foi ia tatou atunuu ua faapea ona nofo mau ai ia ma faipaolo i ai i le atu Tokelau, ia faapena foi ia Tokelau i totonu o Samoa latou, ma o se sootaga ia e o loo faatauaina i le toatele. Ia lea pei ona atagia o lona lua ai lea o taitai o le Malo o Samoa ua mafai ona asia Tokelau e auai i sauniga faamanatu nei o le va o le feagai ai o Tokelau ia ma atumotu ma Niu Sila ia ma atumotu o Tokelau. O lona lua ai la lea o taitai o le tatou atunuu i le Afioga i le Palemia o loo tu nei i le foe, ia ae pei sa muamua mai i ai ia le Susuga ia Tuilaepa a o avea foi ma Palemia o le tatou atunuu i tausaga ua mavae. Ia ma e lea na matau atu foi Mari, sa i ai se faasilasilaga foi a le Afioga i le Palemia i nisi o polokalame po o ni galuega e ono galulue felagolagomai ai ma le atu Tokelau. Moni lelei lau Afioga Lauano, pei o le tulaga la lea matau atu i Tokelau aemaise foi le faamanatuina o le 100 tausaga o le mafutaga ia po o le sootaga vavalalata a le Malo o Niu Sila ma Tokelau. Ia ua ne i galo ia i tatou o Tokelau o se Malo o lo o i lalo o le vaavaaiga a Niu Sila, around country. ia, tupe Niu Sila, faatupe Niu Sila, tele o vaega, ia, o la e mafai lava ona pulea e latou nisi o latou mataupu faalotoifale, ia, a o tele o faaiuga e i ai le administrator po o se tasi o tofia atu i Niu Sila, ia, e faafoeina mataupu i le va la lea o le Malo a Sa, a Tokelau ma le Malo o Niu Sila. Matau le Fofoga Lauano e moni lelei pei e i ai vaega ia ua folafola e le Palemia, ia, mo Tokelau o le uafu, ia, aemaise foi se vaa, ia, a mataitu pea tulaga ia i le folafolaga lea, aemaise foi, ia, ai o ni felafolafoaiga foi i le va o le ulu o Tokelau, ia, aemaise foi le Palemia. Ia, matau atu foi, ia, o lea ua faamautu le latou faigapaaga po o le sootaga e ala i se tusitusiga po o se Memorandum of Understanding, ia, aua nisi o vaega le agai i luma. Ia, aua o le motu lea o Tokelau lau Afioga Lauano, ia, e ui atu i Samoa, ia, ona faatoa mafai lea ona agai ai, ia, i Tokelau. Ia, aemaise lava la i ni vaega foi lea o malaga atu tagata Tokelau, ia, ona faagasolo mai lea o latou malaga agai i Tokelau po o le 2 aso i le 3 aso, ia, o le faigamalaga i luga o le vasa. Mo'i lelei lava, e taua le vaega lea, lea foi e faafofoga le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise o Tokelau, ia e pei o Niu Sila, ia o lo o tele lava ina vaaia ia atumotu o Tokelau i mea i tulaga uma lava, mea tau tupe ma tulaga faapena. Ae o Samoa, o lo o i ai le Ofisa o le Malo o Tokelau e faafoe ai ana galuega uma i fesootaiga ma le lalolagi i fafo. O lo o talu ai nei ia ona toe tolo pe o lo o taofia ia se galuega sa i ai le faamoemoe e fai se malae vaalele o Tokelau e Niu Sila. Ia, ae peitai, pei lava o le tausaga talu ai lea na i ai le faaiuga o le a taofia ia ona faapea e le talafeagai ina ua uma se sailiiliga. Ia, ae moni lelei, o mea nei e tatau ona faatino e Niu Sila, fai lelei se uafu mo Tokelau, ia pe fai mo so latou malae vaalele. Ia, ae anyway, ia matau atu, ia atonu o le a avea foi ma mea saga mautu ai le va o Tokelau ma Samoa. Ae talu ai ona o le ta taimi Mari, ua manatu, o le a faapau mai i lenei faaopoopoga o le tatou polokalame. Ia, ae faafetai atu le fesoasoani mai, faafetai atu foi i le mamalu o le tatou atunuu, ae matou faatofa ma faasoifua atu i lenei itula o le aso. Soifua ia. Toe faatalofa atu i le faaopoopoga o Tala Fou mai le siufofoga o le laumua. E 14 ni faigamalaga mai le malae vaalele a Aukilani sa le mafai ona faataunuuina ma le isi lima na faatuai ona o le tetele o le puao i le taeao analeila. Na saunoa le sooupu o le malae vaalele a Aukilani e lua ni malaga na toe faafoi e le i mafai ona tulau eleele. E 19 nisi malaga na fuafua e taunuu i Aukilani sa le mafai ona faataunuuina. E le i aafia malaga faava o Malo. O le Aso Gafua, e fa faigamalaga na tolu po ma le isi 17 na faatuai ona o le malosi o le puaoa. Na aafia foi faigamalaga i le vaiaso talu ai ona o le mafuaaga lava lea e tasi. Ua faaalia i lipoti e faapea o le afa o tamaiti aoga na sue le suega taua a le NCEA i le mataupu o le numera I le masina o Me i le tausaga nei, sa pasi a latou suega. E 52% na pasi, peitai, ua maualalo ifo nai lo le 57% i le suega lava lea i le tausaga talu ai. Na faaalia e le Pulega mo Faailoga o Aoaoga a Niu Sila po o le NZQA, e 82,900 tamaiti aoga pe tasi mai le tolu suega na faia i luga o le initaneti i le masina o Me. Ma o ia suega taitasi, sa oo atu i le tai 60,000 tamaiti na sue ai. E 61% tamaiti na pasi i le suega o le faitau tusi, E tutusa ma le tausaga talu ai, ae mo le tusitusi, e 57% ua siitia mai le 55% i le taimi lava lea i le tausaga talu ai. O suega ia, o auala autū ia mo tamaiti e tatau ona ausia ai tuutuuga faatulagaina mo suega o le NCEA i le faitau tusi, tusitusi, ma le numera. O tamaiti ia e lē pasi, e tatau ona toe taumafai i suega i le masina o Setema, pe afai foi e i ai lava i le aoga i le tausaga fou. Na faailoa i faamaumauga a le NZQA, o tamaiti mai nuu po o vaega o le atunuu e lē lava le tamaoaiga e pito sili ona maualalo le numera o i latou e pasi i suega ia Me. E na o le kuata o tamaiti sa pasi i le numera ma luga laitiiti atu o le 1/3 na pasi i le faitau tusi ma le tusitusi. Tamaiti Europa po o papalagi, e 72% na pasi i le faitau tusi, 66% le pasi i le tusitusi, ma le 60% na pasi i le numera. Asia, e 58% tamaiti na pasi i le faitau tusi, 55% i le tusitusi, ma le 61% i le numera. Māori, e 49% tamaiti na pasi i le faitau tusi, 46% le tusitusi ma le 36% i le numera, a o Pasefika, e 41% na pasi i le faitau tusi, 43% na pasi i le tusitusi ma le 27% na pasi i le numera. Ua faamaonia le auaunaga o tala fou a le Staff Digital le ono faamalōlō galuega a tagata e toavalu, ona o suiga ua faia i le toe faatulagaga o galuega a le itu e tusia ma tapenaina tala tusitusia i luga o upega tafailagi. O se tasi lea o faalapotopotoga ua faailo le faamalōlō o galuega a lau tusitala i totonu o Niu Sila i nai tausaga ua mavae atu. Na faaalia e Cavan Ellis, o se tasi na taiulu le faiga o tala fou i le nusipepa o le New Zealand Herald. O se faaiuga telē le faamalōlō o ni galuega a ni tagata se toavalu mai se aufaigaluega toaitiiti e faaaogaina faiga faatekonolosi mo fesootaiga i tala fou. Ua toe faamalosi atili fautuaga a Niu Sila mo faigamalaga i atunuu i Sasae tutotonu, pei ona folasia ai se lapataiga a le Matagaluega o le Va i Fafo e faatatau lea i fetauaiga a militeli a le United States e faapea ma Iran, lea atagia mai le ono faateteleina i nai aso o lumanai. I luga o le upega tafailagi a le Matagaluega o lo o faaalia ai le tumau pea ona le iloa o le tulaga e oo i ai osofaiga a militeli a ia Malo i nisi o nofoaga eseese i Sasae tutotonu. Afai e faateteleina ona afaina le puipuiga, e le taumate o le a tapunia feoaiga vaalele. O le lapataiga mo tagata Niu Sila, afai e malaga e ui atu i Sasae Tutotonu, e ono poloka a latou malaga i ia vaega o le lalolagi mo sina taimi. Ua i le vaega 3 po o le Level 3 le lapataiga mo Niu Sila mo ni malaga uma e le tāua tele, faamoemoe mo Bahrain, Ioritana, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia ma le United Arab Emirates. Ua faailoa foi se fautuaga le lala o le European Union Aviation Safety Agency mo kamupani vaalele ina ia taumamao mai le uia o vaega e feoai ai vaalele i le vai Fagaloa seia toe i ai se isi faaaliga po o le aso 29 o Iulai. O le siitia o le tau o le soifuaga aemaise lava le alu i luga o pili o faatauga o oloa e tausi ai aiga, ua faamaonia ai le tele o le auala ua poloka ai ni tupe faasao a tagata Niu Sila e tusa ai ma se lipoti a le Faletupe o le Kiwibank. O le tolu lenei o tausaga o faia le lipoti o le Kiwibank State of Savings Index, ma e matuā suesue ai amioga a tagata Niu Sila e faatatau i tupe teu ma tupe faasao. Na faatinoina lea iloiloga i le atunuu e le Talbot Mills Research, ae o lo o faaalia ai foi e tumau pea le tele o luitau i le tau faasaoga o tupe. Ui i lea, o lo o tumau foi le mausali o gaioiga a tagata Niu Sila e fuafua lelei ai a latou paketi ma le teuga o tupe. Ua maua i lea lipoti a le Kiwibank, e 44% o tagata Niu Sila e masani ona faasao a latou tupe faatusatusa i le 43% i le tausaga talu ai. Na faaalia e le Pule Sili o le Kiwibank, Steve Jurkovich, ua faaalia i lenei suesuega e ui lava i le feagai pea o tagata ma tulaga faigata i tupe peitai, o lo o faaauau pea ona faatulaga lelei e tagata Niu Sila a latou paketi, faasao ma saili ni auala e faalelei ai a latou tulaga tau tupe e ala i le faaitiitia o tupe faaalu ae faaaoga ni metotia fou e faasao ai tupe. 61% tagata na o latou faaalia e le mafai ona faasao ni a latou tupe talu ai e faamuamua lava lo latou ola ae le gata i lea ua le a'ua'u le faasoa. ae na faaalia e le 74% o tagata o le taugata o le soifuaga o le luitau pito sili lea ona tele ua faigata ai ona faasao ni a latou tupe. 40% na o latou faaalia e faapea, ua fai ni a latou aitalafu e totogi uma ai mea e moomia ina ia mafai ona ola mai lea aso i lea aso. 19% ua liliu atu e faaaoga auaunaga e pei o le buy now pay later po o le faatau nei ae totogi mulimuli, ma le 12% o tagata e fai a latou aitalafu i tagata o latou aiga po o latou uō. 12% na o latou taua sa latou faaaogaina le AI po le poto faafoliga o masini e maua ai fautuaga i auala e faasao ai tupe, ma na taua e le 64% e faapea e i ai lo latou manatu sa fesoasoani tele le AI i lea tulaga mo i latou. Na toe foi falemai i le itumalo Waikato e faaaoga pepa ma pene ina ua faaletonu a latou auaunaga faatekonolosi i le aso ananafi. Na amata lea faaletonu i le lata i le 11 i le taeao. Na faaalia e Stephanie Doe o le soifua maloloina i Waikato o lo o faaauau pea ona mataitu lea faaletonu, peitai sa mafai ona toe faaleleia i le aso lava ananafi. E i ai nisi o siaki po o appointments na toe tolopo. Ona o lea faaletonu ma sa faafesootaina sao i le falemai i latou na aafia ai. O falemai na aafia e aofia i Waikato, Thames, Te Kuiti, Tokoroa ma Taumarunui. Na faaalia e le Palemia Tuisinave ma Ulumotootua Christopher Luxon e leai se tofiga Minisita o Stuart Nash pe afai ae manumalo lana vaega i le faiga palota pei ona ia faaalia i luga o upega o fesootaiga i le po anapō. Talu ai tala feaveai e faapea ua faamavae a Nash o se sui tauva mo le New Zealand First. Na faitioina Nash e faipule i le Palemene i le Aso Lulu ina ua ia saunoa e faapea e pai ē le faipule o le National i Napier ona e 9 masina e le faigaluega ae maua pea lona totogi. Peitai, e 6 masina na malōlō ai le tamaitai faipule o Katie Neiman mai le Palemene ina ua fanau lana pepe. Na faaalia e Luxon, tusa pe moni pe le moni foi lipoti o le faamavaega a Stuart Nash o se sui tauva mo le New Zealand First, peitai ua ia faamanino e leai sona tofi minisita i lalo o lana faigamalo. Ae na faaalia le taitai o le New Zealand First, Vaovasamanaia Winston Peters i luga o upega o fesootaiga i le po anapō, ua o latou taliaina le talosaga a Nash e faamavae ai o se sui tauva i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le New Zealand First. Muamua atu ona saunoa ai Nash e lē faatoese i ana tala na fai. Na saunoa le faipule o le Act, Laura McClure, le e ana le pili e taua le Deep Fake Bill, o le uluai sitepu lea e uunaina ai faipule ina ia manatunatu i le faalautelega o Tulafono talafeagai faapea nisi aoaoga ma Tulafono e faapitoa mo le Artificial Intelligence po o le AI. O le Deep Fake o ni ata, o videos po o ni leo tau faasese ua gaosia e le poto faafoliga o masini komepiuta po o le AI ma faafoliga mai ai o ni mea moni peitai e le moni. Na pasia lea pili lona faitauga muamua i le masina o Me ma na lagolagoina e vaega uma. O le a faalautele ai foi le uiga faaletulafono o se ata le talafeagai e pueina ma tuu i ai nisi ata po o ni videos ua sui e le AI e aunoa ma le maliega o se tagata o lo o i ai i le ata. Na saunoa le tamaitai faipule i le aso ananafi i luma o le Komiti Faa-Palemene o se luitau tele mo leoleo le faia o se moliaga i lalo o le Tulafono o lo o i ai nei e faasaga i se tagata e na te faia se ata ma faaaoga i ai se faiga faapea ona faasalalau lea ona e tatau i leoleo ona folasia se faamaoniga e iloa ai o le ata na faamoemoe e faamanualia ai se isi tagata. Na saunoa McClure, ua molimauina le vave ma le saosaoa tele o le tekonolosi o le AI, po o le poto faafoliga o masini i nei tausaga ua tuanai atu, ma ua tele lava ina faaaoga e gaosi ma fai ni ata mataga ma ogaoga tele ona lafo solo lea mo ni mafuaaga le talafeagai. Ua faaalia i se suesuega tele i le lalolagi le soona faaaoga tele e fomai i Niu Sila o le tele o fualaau e tape ai siama po o antibiotics, ma e ono faatuputupulaia ai le tele o superbugs po o ni siama tetele. Na faaalia e Jess Barnfather o Invercargill e moomia lava le faiga o ni suiga. O Barnfather e faitau masina o faataotolia ina ua aafia i le MRSA. O se aafiaga e le gafatia e fualaau antibiotics ona tape, e pei o le penicillin. Na aafia le tina i lea siama i le taimi o faia sona taotoga i le falemai Dunedin i le tausaga e 2020. E fa vaiaso na taofia ai le tina i le falemai ma masina e ono na taoto ai i lona aiga. Na faaalia i le suesuega pei ona taua, o le tele o le faaaogaaga o antibiotics, o le tele foi lea o avanoa e le mafai ai fualaau ona tape i siama. Na faaalia i lea sailiiliga pei ona lomia i le Lancet, ua sili ona tele le faaaoga e fomai i le lalolagi o ia fualaau nai lo le tulaga moomia I totonu lava ia o Niu Sila, e tatau ona 14.3 doses e faaaoga i le aso mo tagata e tai 1000. Peitai, na maua i le sailiiliga e 24.1 doses. Na saunoa Doctor Steve Ritchie o le Falemai o Aukilani, sa faatino ni galuega a le soifua maloloina e faaitiitia ai le faaaogaga o antibiotics ma ua molimauina ua faaitiitia, peitai, o lo o telegese lava ma e tele galuega e tatau ona faia i ai. I taaloga, ua saini le alo o Jerry Collins i le aulakapi a le Exeter Chiefs i Peretania mo le taamilosaga o le 2026 i le 2027. O lea kalapu i totonu o Devon, o Honey Kerslake, 18 tausaga le matua, le alo o le alii logologoa o le Olopeleki. E faapea faatoa maea ana aoaoga a le Kolisi a Exeter ma o le a faatasi atu i le kalapu i le taimi o le taumafanafana a Peretania tele. Sa taalo le tamaitai o Honey i le au a le Kolisi a Exeter, lea na manumalo i le siamupini o le taamilosaga e taua o le Ace Curls League i Twickenham i le tausaga talu ai. Jerry Collins na maliliu ma lona toalua i se faalavelave tau taavale i le tausaga e 2015. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua. Faatalofa atu lenei aso tofi lo tatou atunuu i le isi faaopoopoga o tala mai Samoa, o se mai le faafofoga. O le umia e alo ma tama fanau o le atunuu o tofiga maualuluga ma faauluuluga o pisinisi ma kamupani faapena foi faalapotopotoga faava-o-Malo i atunuu i fafo. O se laasaga taua tele lea mo taumafaiga ma le agai i luma o alo o le atunuu. Pei foi ona ua faalauiloa faalauaitele ai le faasee ane o le isi foi alo o Samoa e faauluulu i ai le faletupe o le PSP i Samoa nei, lea foi sa seei ai le isi foi alo o Samoa ia Taituuga Marianne Lameko Vaai. O le tamaitai ia Jennifer Ula Fruin, o se tasi o sui sinia o le faletupe o le PSP i le atunuu, na ia muai faafetaia le lagolagosua a lona aiga, aemaise si ona tuaa ua faiilagi le folauga, le tama ia Tunumafono ae Faalata Ula, ma le tina ia Maria Walter Ula, faatasi ai ma si ona tina ua faiilagi le folauga ia Jennifer Marion Lincoln Ula. Faapea foi lea sa faauluulu i ai le faletupe ia Taituuga i lona foi finau, lea ua faasee atu ai le faletupe autu o le PSP i Papua New Guinea e tauaveina tofiga maualuluga o lea foi pisinisi. O Jennifer ua 20 tausaga o galue ai i le faletupe i tulaga faataitai, e aofia ai ma lona 10 tausaga o le tomai i tulaga tau teugatupe, ma le 10 tausaga i le auaunaga tau inisiua. O se tasi foi o sui o laulauāfonu a nisi o komiti a le Malo, faapea foi ma le Pasefika. O lo o tuliloa e autala fou se tasi o mataupu e tulai mai i le afioaga o Leauvaa, o se tama na faaoolima i ai nisi o le afioaga lava, ma e sa taofia ai le maota gasegase Ulumotootua. Na faailoa e le paaga faamoemoeina e autala fou, sa i ai lava teuteuga na faia i tua, ae sa le i mamafa tele i mafaufau o aiga le faalavelave na tulai mai. Peitai ua toe laga le mataupu lenei ma oo ane le Matagaluega o Leoleo, ina ua maliu le sa taofia le maota gasegase Ulumotootua i nai aso mulimuli ane. O le a tuliloa e autala fou lea mataupu. Ua faamaonia mai e le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataualesa Samuelu Afamasaga, e le i oo atu se mataupu na fesiligia e le autusitala o se tagata faigaluega i le vaega o nogatupe a le NPF, o lo o masalomia i lona toesea lea o se seleni e silia ma le $100,000. A o nisi lava o suesuega faalotoifale a le Faalapotopotoga o le NPF, o lo o maua ai ni teugatupe se tolu o lo o vaevae i ai le seleni e pei ona taua. Ma e i ai foi le sootaga o le o lo o masalomia ia i latou e ana teugatupe ia e tolu, na vaevae atu i ai le $70,000, o le $20,000 ae $30,000 i le isi. O se mataupu o lo o faaauau i ai suesuega faalotoifale a le Faalapotopotoga, a o faagasolo ai le latou galuega faaokika mo le sueina o tusi o lenei tausaga. Ua faagasolo nei le laasaga mulimuli a le Ofisa o Faiga Palota i le silia ma le 6,000 i latou ia ua faamauina i le lisi, na resitala ae le i palota, ma i latou foi sa tatau ona palota ua agavaa ae le i palota foi i le faiga palota tele ua mavae atu. O i latou ia silia ma le 6,000, ua tuu i ai le avanoa e susu ane ai i le ofisa seia faailoa mafuaaga na le palota ai, ma ono toe faia ai ia se fesuiaiga pe afai o lo o talafeagai i ni tulaga le maalofia na afua ai ona le faatinoina le latou palota. Ae pe afai ae le susu ane i latou mo le valaauga mulimuli lenei, o le a tuuina atu loa i ai le faasalaga tupe e pei ona ua uma ona aiaia e $100 mo le tagata na resitala ae le i palota, ae $2,000 mo le tagata e le i resitala ae toe le palota foi. Ae pe afai ae le faatinoina foi lea tulaga, o le a faasee atu loa o latou suafa i lalo o le Tulafono e faia ai lo latou faaiuga. Ua faasalalauina faalauaitele mai e le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, o le malaga atu a le Afioga i le Taitai o lo tatou atunuu e feiloai atu i tama fanau a Samoa o lo o galulue i galuega faavaitaimi, e le gata e faamalosiau ae apoapoai atu foi ia i latou i tulaga uma e puipuia ai le igoa tauleleia o Samoa i kamupani o lo o galulue ai ma atunuu i fafo. A o faasalalauga a le Leitio Faava-o-Malo a Niu Sila, ua faailoa ai se finagalo faaalia o le Afioga i le Taitai o lo tatou atunuu, o le a faaitiitia avanoa mo i latou i lalo o le polokalame lenei mai i le 6,000 i le 3,000 i le tausaga. Ma o se suiga o le a amatalia ia Fepuari o le tausaga fou. Na maua foi le avanoa e feiloai atu ai i pule o ia faatoaga o lo o galulue ai tama fanau a le atunuu, ma o latou faaalia ai i le Taitai o lo tatou atunuu le lelei ona faatino e alo ma fanau a Samoa galuega, ma o lo o faamalieina ai latou ma faaauau ai pea lo latou moomia o nisi mai lo tatou atunuu e galulue i o latou faatoaga. O tala fou ia, manuia tele lenei aso Samoa, faasoifua ia. O le faasinomaga ma le toe faamanatu mai o au aganuu Samoa na e soifua mai ai. O le pulega o aiga ua i le taitaiga le matai, a o le au tautua e gafa mai ma le suavai. Ae ua le sala le gagana le Tusi Paia, o ai lava se fia sili ia auauna muamua e faaeaina ai o le pologa ma le fai fatuaiga. Aua o le ala le pule e ui atu i le tautua. O le tofa ma le utaga puipuia i o afioaga i le vai fale ma fafo e tausi e lana faaaloalo. O se alofi ua tulai mai o foulauga. O le nuu o tamaitai ma le ulu a le aumaga. Ae ua le sala le gagana le Tusi Paia. O ai lava se fia sili ia auauna muamua. E faaeaina ai o le pologa a le faifatuaiga. Aua o le ala le pule e ui atu i le tautua. Aua o le ala le pule e ui atu i le tautua. Manumalo i se pepa talaoloa mo au faatau i le Pack and Save po o le New World. Pe utu fua foi lau taavale le pamu o le PP. O faamanuiaga nei pe a e manumalo mai sese'i a le Digicel i aso Faraile taitasi. A lafo sau top up $30 pe sili atu e maua lou avanoa i le se'i. E faapena foi pe a lafo sau seleni e $300 Niu Sila pe sili atu i Samoa i le MyCash a le Digicel e faaaoga i ai le ClickX. E 5 faailoga ta'i $100 shopping vouchers ma le 5 petrol vouchers ta'i $100 o le a se'iina i aso Faraile taitasi. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Sekia Digicel. 27 minuti ua tea le itula e 12 lenei aoauli o le aso Tofi ua tatou lia mai le aso 23 o lenei masina o Iulai i le tausaga 2026. Manatu ia ua tatou i vaiaiga ma taumafataga o le aoauli. Faamalo atu ia i latou foi o lea ua malolo mai galuega o le aso, ia malo le tau, malo le faatoatoa. Ia o lea ua vaai atu i le matou live fafo ane, ia o lo o vaai atu foi le isi itu, ia o lo o paolo mai ma auoa. Faaalualu faa malomalo mai faaolo mai mauga i lenei vaega o le tatou polokalame lenei aoauli ia i le tatou tuatusi 51 Mungavin Avenue. Tou faasilela ei Simona Simona Tafa sa matou atu le tatou polokalame i lenei aso tofi ia i le taeao ia le ua agai atu foi i Maota Malaoa i aiga foi malo le onosai malo foi le tautua atunuu i lenei aso. Ia a lea la tatou mafuta se paia le itula e tasi tali itula e tasi ona tatou kolosi atu lea i Samoa i le tautua ma le auaunaga a le susuga ia Tasesa Lam Sam ia ma le tautua masani ia Stofi ia o vaiaso taitasi mai Lalovaea le tatou ofisa i Samoa i Apia. Ia mo lenei taimi faagasolo atu tatou musika ma faafiafiaga sui fefiloi o lenei aso. Ia la tatou see atu i le pese lenei ma le faafiafiaga mai le afioga ia Suao. Ia le ala i taga moa Felice Mikaele faa-Samoa mai lea ou te faa-Samoa atu. Ah. A o le faa-Samoa a lau faigaluega lena, ah, faa-Samoa i ai. Ia o lona uiga, faa-Samoa i ai. A tatou lava ia e tatou te talatalanoa ma tatou faasoa, a ou talanoa atu faa-Samoa, faamolemole, faa-Samoa mai. Manuia ia vaiaiga ma taumafataga o le aoauli le paia o le tatou atunuu. Faafiafiaga sui fefeloni tautua mo le siufofoga o le Laumua. Faafofoga mai se i fai atu lau tala. Na o ni manatu e avatu faafautuaga. Teumau pe i lou fatu, le tagaga le i mou atu. Faa-Samoa mai lea ou te faa-Samoa atu. Faa-Samoa mai lea. Atua, pei e le masani. Samoa, te i tautuana lau palota i lou sui tauva. Aua e te seetia i le malu o le tai, ae mulimuli ane ua e pologa ai. Lea la ua toe sauniuni foi si o tatou e palota o tofi. Afai sa e le faamaoni, fai mai o tamaiti e te le toe sogi. O nisi sui tauva e malie o uiga, faalala mai o taua e aiga. Usu mai lau fai ia o ngā fai, maua ai le kū ma le maasiasi. Tu'u atu i komiti a le sui tauva, o le ala mama lena o le vaa. Aua e te popole, o oe o le faipule, ae mulimuli ane e manao i se tupe. Samoa, te i tautuana lau palota i lou sui tauva. Aua e te seetia i le malu o le tai, ae mulimuli ane ua e pologa ai. O nisi foi aiga ua vale fogavaa, ua lagolago le uo ae tiai sootaga. Uma o le palota ua le manuia, sola loa le uo ae tiai na o ia. O nisi sui tauva e faaoso e tagata, tiga ona iloa leai sona agavaa. E mafua ona alu e faalaveavae, uma o le palota mativa masaesae. O au folafolaga uma foi sa fai, fiu e faatalitali oi ua leai. Ae galo iā oe na o le 5 tausaga e te toe lima ai, ua liliu o tagata. Samoa, se i tautuana lau palota i lou sui tauva. Aua e te seetia i le malu o le tai, ae mulimuli ane ua e pologa ai. Na o se fautuaga i nisi o afioaga, fai folafolaga faafefe ai tagata. A le palota ia mafaufau, e faatulai ese o oe ma lau fanau. A o se faamanatu o nā folafolaga, e soli tulafono o nā faamatalaga. Faifai malie pea o nai tagata, e liliu gofie pe a malamalama. A o se toe fafagu mo oe Samoa, o lau lava e kisi na o oe e iloa. Aua la e te popole, e leai o se isi, vagana le silafaga Faafiafiaga o lenei taimi o le aoauli tautuana lau palota, ia, o le pese o le pese fatu mo Samoa ma lana faiga filifiliga. Ia, a lea ua tatou i le taimi o le faiga filifiliga a tatou i Aotearoa Niu Sila, lea o toe mamao le aso 7 o Novema, ia ua ne i galo lau palota i le Vaega Faaupufai o le sui tauva le te finagalo, ia, e fai mou sui, ia, i totonu o le Palemene, ia, a le Malo o Niu Sila, ia, i lenei foi ia tausaga 2026 i le aso 7 o Novema, ia ua ne i galo resitala lou tagata pe afai e te le i resitala, 18 agai i luga, mafai ona e agavaa e palota, ia, aemaise foi la, ia aua ne i galo, vaai au faamaumauga po o le mea ua siitia le tou tatusi ua tou agai i se isi nofoaga, e lelei pea le faamautu ia o a outou faamaumauga. Ia, luelue mai i tatou faatuga musika sui fifilo nei a wouli. Tautua le siufoga laumua. Pacific Love Band ma le faafiafiaga. Hey, saili i vanu So'u fiafia auā ua na o au Le loloto o moana e tele ae ou te alu E su'e iā oe le pele Pei o le oso aʻe o le lā Susulu mai i le pogisa Ua na o oe teine Uma ai o'u mafatiaga Ua na o oe baby Sui ai o'u lagona Na o oe i lofa atu le faamoemoe E tumau i lo'u nei loto e E leai se tasi e sili Tumau pea oe lou honey Lou lalelei Ou te tiu ai i le vasa nei Fai oe mo sei Ua na o oe baby Say fai mai nei Ta'u mai mo ita o se tala lelei Hey. Oh na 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 Oh na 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 Oh na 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 Oh na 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 E manatua pea le taimi muamua na ou vaai iā oe lou dia Leai se faaluaina o moomooga Lasi mo oe lea O tiga ma faigata e tumau pea lou alofa Oh baby Oh Te le o vaai o loi mata Uma ai o'u mafatiaga Ua na o oe. tasi e sili. Tumau pea oe lou honey. Lola lelei. Ou te tiu ai i le vasa nei. Fai oe mo sei. Ua na o oe baby. Say fai mai nei. Ta'u mai mo ita o se tala lelei. Hey. I know you love me, I know you'll be the only one. Know what I know now, I know that love is love. E na o ʻoe o te ta'u kino atu tia. E le mafai e se tasi ona aveesea. La'u pele o ʻoe o lo'u alofa lea. Ta'u mai a fusi mai a te a'u yeah. Lola lelei. Ou te tiu ai i le vasa nei. Fai oe mo sei. Ua na o oe baby. Say fai mai nei. Ta'u mai mo ita o se tala lelei. Hey. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Aue lilo mai a vai. Just, just, so. Aue lilo mai a vai, lilo mai a vai, sauni e folau. Lulu lou fulu a paau, ma faauli oli o lau laau. Pasisina sa lilo mai a vale vale vaia, sa falele taua. O palauli tamale o amea. Ia, Samoa e le atunuu e pele loloto ma le agaga lenei a uli manatu ua oo mai le taimi tatou te lululima ma tatou faatofa ai le tautua le siufofoga o le laumua le Samoa Capital Radio mo lenei aso tofi. Ia, momoli le agaga faafetai ma le faamalo i tatou o paaga, ia, mo le tatou mafutaga lenei aso. Faafetai ia le tatou tautua, ia, ma le tatou evaeva ma tatou totoe ma tatou faasoa, ia, i lenei aso i le tatou polokalame, ia, o le tautua le siufofoga o le laumua, ia, i Wellington. Le tofa ia Silia Laei, Simona Matsemo Tafa, aemaise foi ia, o le susuga i le aoao, ina matou galulue i lenei aso, momoli le agaga faafetai ma le faamalo i le tatou atunuu. Faamagalo mai se tautua, ia, ua le aoao i lenei aso, se upu, se talo, se gagana ua le tautamalii. Faamagalo mai se tatou auaunaga ma se faaletonu, ia, i lenei aso tofi. Taena tou feiloai ma le susuga i le aoao i le Fui Fiso, e manuia tele lenei vaega o le aso ma le tatou tautua. Ia manu tuinini foi fuafuaga o le totoe o lenei aso tofi. Manuia tele lenei aso soifua, ma ia manuia. Ma vaega a Tavita ma Ionatana, tauluga atu ai le tatou polokalame.